víst að tala við mikrofóninn. Ég á það til að fara dálítið frá honum. Ég heiti Hlynur Ármannsson og ég virðist vera góð með nafnið Nýi Jói, en Hlynur heiti ég henni samt. Og já, aftur aðeins fá að beita á mig fyrir það. Það er ekki rétt, Jói. Nei, ég að minka. En þarna, já, bara velkomnir og þið sjáu dagskrána þarna. Ég byrjaði hérna með smá svona inngang, síðan tekur Ólafur við og síðan sjáum við svona hvernig þetta fer. Það breytist aðeins, við þurftum að breyta aðeins fyrirlesturum handa hjá Náttúruverndarstofnun, svona bara fyrir lesurum en sama efni. Og já, bara vonaði hafi gagn og gaman af, sem maður sagði. Og þá ætla ég nú bara að byrja á mínu. Hlynur. Er þetta Þóri? Og Hlynur. ég sem sagt, þá ætla ég að fara svona bara aðeins yfir, já, svona að fara bara aðeins yfir sem sagt, samskipti veiðimanna og Náttúruverndarstofnunar og svona aðeins hvernig þetta fer alltaf saman fram. Þetta er nú að fyrsta, þegar rosalega margir eru dálítið villtir í hvað í ósköpunum, hvað er í dag. Það eru rosalega margir sem halda ennþá að við séum Umhverfisstofnun, en það var sem sagt, bara fyrra, þá var sem sagt skipt upp Umhverfisstofnun yfir í Umhverfis- og Orkustofnun og Náttúruverndarstofnun. Þannig að hreindýramálin þau sem sagt lentu inn í Náttúruverndarstofnun með ýmsu öðru. Hlynur, heyrir í mér. Eru við þá núna komin í Hlynur. með Vatnajökulsþjóðgarði og Snæfellsþjóðgarði og verndun. En þetta er töluvert ruglandi, sko, Náttúrufræðistofnun, Náttúrustofa, Náttúruverndar, Náttúruminja, það er mjög skiljanlegt að menn rugli þessu dálítið saman. Sérstaklega heyrði ég bara ætli því ekki bara fyrra dag, þá held ég að þeir hafa sagt að Náttúrufræðistofnun og Náttúruminjastofnun eigi að fara að sameinast, þannig að þá verður líklega enn einn stofnunin, náttúru eitthvað. Þannig að það er bara mjög skiljanlegt að menn lendi í svona smá ruglingi með þetta. Við erum sem sagt flutt úr Fellabænum og við erum komin í þá svona húsi sem að margir kalla þá Vonalandshúsin, en sem sagt þetta er Tjarnabraut 39A á þetta víst að vera, ekki B. Það er legið dálítið á svona fyrsta sem maður klikkar á, það er slökk á símanum. En já, við erum sem sagt þá í þessu húsi þarna, miðjuhúsinu. Við séum það Austurbrú er þarna við hliðina á okkur. Er þetta eitthvað tæknimál annars staðar? Gæti verið. Fínar. Já, það er verið. Ég er réttir að þú. Já, hérna kemur við tæknimaður rest. Hæ. Það er eitthvað að sjá þetta. Já, þið sjáu bara kameruna. Sjáðu þérna. All right. Þetta er betra. Ok, ekki, hún er rætt sér. Ok, bye. Þú verður bara á símanum. Takk fyrir maður. Já. Herri, já. En það er sem sagt, við erum komin þá í þetta hús þarna og það er þá ég og Jói. Jói verður nú mér
til halds og traust alveg fram í október þegar hann kemst formlega á aldurinn. Þannig að ég fæ að svona vinda úr honum það sem hann veit og veit ekki. Og sjá bara þarna eru svona okkar upplýsingar. Jæja. Og hér. Af hverju erum við að hafa þetta þarna uppi? Já. Ok, við verðum að bara hafa þetta. Já, ef hún kemur hérna inn. Þess að Náttúruverndarstofnun, við sjáum hérna svona hvernig hún er uppbyggð og hreindýramálin lenda hérna á stjórnunar- og verndarsviðinu og ég sjá að veiðistjórnin kemur þarna inn í stjórnunar- og verndaráætlun líka, við förum aðeins yfir það líka. Nei, þetta verður bara uppi. Þetta fyrir náttúrulega í þetta stort. Já. Ég held bara að það. Þannig að við verðum bara að þola þetta sé þarna upp. Já, þannig að við sjáum, þetta er sem stofnun sem er dreifð dálítið víða. Við erum með þá öll þessi svona, landvörslusvæði innan stofnunum líka sem að lenda undir landvörslusviði en sem sagt hreindýramálin og veiðistjórnin kemur þarna undir stjórnunar- og verndarsvið. Helstu hlutverk þá svona með hreindýraveiðunum að við sjáum þá að innheimta greiðslurnar fyrir veiðileyfin, útdeila þeim líka. Þurfum náttúrulega þá þessi skotpróf, skotvopnaleyfi, veiðikort, þarf að fara yfir þetta allt saman. Eftirlitið, við förum aðeins yfir það. Við erum jafnvel að fara aðeins yfir í að landverðirni kom inn í eftirliti hjá okkur einhverju leyti. Þetta sem við erum að gera núna, menntun leiðsögumanna, það er náttúrulega bæði það og síðan þessi svona svæðaprófin. Jói hefur svona mest verið með það á sinni könnu. Síðan er þetta utanumhald og upplýsingagjöf á veiðitímanum sem að, fer að detta á núna sem er náttúrulega stór partur af þessu. Og síðan að lokum þegar að veiðitíminn er nú búinn að þá förum við dálítið í þessa arðsútreikninga og útborgun, það er sem sagt að koma peningunum til landeiganda. Þetta þarna er sem sagt svona, ég get sagt að þetta sé svona aðal vefsíðan okkar, náttúra.is og þarna má finna svona til dæmis hreindýrafréttirnar sem að Jói hefur haft umsjón með síðustu árin. Þannig að þær finnast þarna undir. Það er líka undir náttúra.is er listin yfir leiðsögumenn sem eru þá starfandi og eru virkir. Það er til einhver gamall listi sem er ennþá einhvers staðar hjá gömlu umhverfisstofnun en hann er í raun og veru ekki uppfærður. Þannig að þarna kemur í raun og veru listin sem er svona uppfærður. Og síðan eru svona ýmsar aðrar upplýsingar sem getur komið þarna fram. Eftirlitið, við erum náttúrulega með á eftirlitsmann á vegum stofnunina og hann hefur eftirlit á veiðisvæðum, einhverju leyti fer hann inn í verkefnastöðurnar líka og svona lögin segja að leiðsögumanni og veiðimanni ber að framvísa tilskildu leyfum og sína eftirlitsmanni felld dýr og skilja hann eftir því og leiðsögumanni ber að fara að öllu á tilmælum eftirlitsmanna. Það hefur 99% af tilvikum gengur þetta bara mjög vel. Það hefur vissulega komið upp á svona hnökrar í samstarfi eftirlitsmanna og leiðsögumanna sem að bara
bara svona leiðindi stundum, eins og það neita að stoppa þegar verið að biðja menn að stoppa og svona hefur alveg komið í vissum tilvikum fyrir bara eiginlega svona dónaskapur. Þannig að við verðum bara að passa okkur að það náttúrulega bara allir að vinna sína vinnu, líka eftirlitsmaðurinn, og þetta gengur alltaf bara best þegar allir eru bara að reyna að vinna saman. Þannig að við höfum alltaf hugsað þessi svo að eftirlitið, það ekki markmiði eftirlitsins að vera að ná mönnum við eitthvað ólöglegt eða annað slíkt. Heldur þetta meira það að sannreyna að allt sé í lagi. Þannig að við erum ekki, þetta ekki löggu og bóaleikur, þetta meira bara svona aðhald til þess að menn viti að það sé verið að fylgjast með þessu og það sé bara öll skjöl og allt í lagi. Þannig að í þessu svo öðru þá bara þessi gagnkvæma virðing sem nauðsynleg, bara til þess að allt gangi upp. Ég vein ábendingu? Já. Já. Þessi að koma þetta fram? Já. Ríkið stillir þessu svona upp, sko. Svo gera þeir beinlínis ólöglega hluti. Bara vísvitandi. Það þýðir ekki að blikka einhvern mann upp á þjóðvegi nr. 1 og hann að stoppa hann sem heimlist þarf að gera. Nei, en kannski... Þessu fíflagangur er þetta, þetta er dettur Íslendinga ríkinu að stilla þessu svona upp. Já. En það nú kannski já, menn við Þetta er opinber stofnun. Já. Og þeir hægja ykkur alveg gjörsamlega eins og vitleysingar. En væntanlega nú ekki verið að blikka mann einhvers staðar upp á... Blikka mann? Það er margbúið að blikka mig á 80-90 km hraða og þegar ég er að leiðum til Þrándarstaðar. Já, og er það ekki Maður þurfti kant að stoppa fyrir einhverjum hundgömlum landbrós eða einhverjum hvítum hælus. Já. Og svo segir hún núna að það er bara dónaskapur að stoppa ekki. Þetta er bara ekki rétt á þér. Þetta er alveg rangt. Sko, við getum náttúrulega, sko, við viljum ekki fara að taka lögreglun inn í málum að fara að stoppa í raun og veru bara ef það er lögregla eða annað slíkt. Ég verður bara að gera það að stoppa bílana því, stoppið ekki svona. Já, það er kannski eitthvað sem það þarf að fara í, ég veit það ekki. En þetta við erum náttúrulega bara með einn mann í einu bíl sem að þarf að sjá þetta og ég held að hann sé ekkert þessi öfundsvert verk alltaf að gera það. En það var eitthvað að vera til yfir höfuð, en lögreglumaður yfir lögreglumanni, til þess að lögreglumaðurinn... Lögreglan hefur ekki bara... Við erum búin að vera hérna svo að þetta fór úr höndunum og bendum í okkur leiðsögumenn. Þá var það verið að segja hvort þá okkur ekki treystandi. Það er eftirlitsmaður ofan á eftirlitsmaður. Sko, lögreglan... Endalaust alltaf þessu hjá ríkinu. Við erum bara að dæla upp peningum. Lögreglan... Já, býttu það aðeins. Já, það voru að leyfa öðrum að koma stað. Lögreglan hefur ekki verið að fylgjast mjög vel með þessu. Það er bara málið. Og ef þið hefðum sett þetta bara alveg yfir í hendur lögreglan, þá hefði ekkert verið gert. Þetta er bara svo nálgun sem hefur verið tekin eða verið með hennar eftirlitsmann. Hvort að þetta er endilega rétt á nálgunni, það er bara allt annað mál. Já, ég veit það. Og leiðsögumenn eru misjafnir eins og annað fólk. Þið treystu okkur ekki, segðu það bara. Það jú, við treystum alveg... Þessi kom eftirlitsmann ofan á eftirlitsmann. Ég held að megi nú leysa þetta einfaldlega. Já, það getur vel verið. Og auðvitað... Má ég grípa inn í þetta strákar? Já. Reynið nú að vera alltaf kurteis við hann til. Þannig að hann verði ekki mótfallin ykkur svona á fyrsta degi. Og Benni, róðaði nú bara á það. Ég segi bara eins og er. Já, þú er alveg eitthvað til því smáls í þessu. Og við skulum bara samþykkja það. En það sem hann er bara að segja, við erum að segja það sem lögin segja okkur að gera. Við erum með lögum það að eigum að sinna eftirlit með hittir alveg sama þó að það sem við leiðsögum sem að sinna sínum starfi faglega á flestum sviðum og svona hefur þetta verið gert. Ég veit alveg að það hefur verið gagnrýnt að hvernig er verið að reyna að ná sambandi við leiðsögumenn og flestum tilfellum gengur það vel, en það er alveg rétt að það er kannski ekki lagaleg heimild að stoppa menn hvað sem er. Nú þið fáið það samt sko, og ég get alveg skilið það að stundum við sér Benni ekkert hvað bílar sem er að blikka og allt það sko, þannig að það geta komið upp svona atvik sem eru orka tvímælis og allt það, en
þetta er aðferðin sem við höfum og þið vitið það. Það er einhver á ferðin á merktum bíl og hann er að reyna að ná tali af ykkur og þetta hefur gengið svona snurðurlaust að mestu leyti. Það er einstakar sinnum lent í ykkur og svona þrassi og leitum. En við reynum að lágmarka það eins og við getum og svo getum náttúrulega bara, svo get allir sem eru ósáttir við störf ríkisins og hvernig þau eru framkvæmd og ef ég hef ekki heyrt það í hópi leiðsögumanna að þeir telji það, hafa með sér komið frá leiðsögumannafélaginu að þeir hafa viljað auka eftirlit. En þá þurfum við líka kannski að vera sammála það hvernig það eftirlit á að vera. Þannig að það er ekki verið, það er algjörlega misskilningur hjá Benna að þetta sé bara af því að við treystum ekki leiðsögumönnum til að vinna sína vinnu. En þið skulum það ekki gleyma því að í þeim lögum sem stendur leiðsögumenn að það stendur að leiðsögumenn skuli fara að öllu eftir lögum. Og þetta gerir þið það bara en það tekur ekki af okkur þá skyldu sem stendur í lögunum að við eigum að hafa eftirlit með heildaröðu. Og það er sko vel að þetta sé dálítið ruglingur í því að einu sinni voru allir sem voru með kúna upp á fjöllum hétu eftirlitsmenn. En gáði því þið heiti ekki lengur eftirlitsmenn. Þetta breyttist áður ég fór að vinna sem voru 20 ár síðan. Þannig að þess vegna hefur verið eftirlit í gangi sem við þurfum að setja upp. Við getum ekki sleppt því. Sem ríkisstofnun getum ekki sleppt því. Svo getum við alveg deilt það hvernig þetta er að vera. Og ég ætla að vona í framtíðinni ef það verður einhverja breytingar á þessu. Þá kemur félagið ykkar inn í það með okkur að hafa þetta eins og það best er. Við erum ekki að láta þessu lokið. Og ég aðeins komment á þetta. Já. Þarna stendur eftirlit á veiðisvæðum og eftirlit við verkunarstöðum. Já, sem sagt, ég er ekki að segja að eftirlit sé þar það hefur verið sem sagt sett þannig af eftirlitsmaður hefur verið að fara í verkunarstöðvar. Ég er ekki að segja að það sé endilega þar sem á að gera eða annað slíkt, en það hefur vissulega verið þannig uppsett að þar er auðveldast að komast oft að mönnum með dýr, stundum jafnvel þegar menn hafa ekki stoppað fyrir eftirlitsmanni og þegar hann einhvern tíðan hefur að þurft að keyra í raun og veru alla leið að verkunarstöð. Ég veit alveg hvaða hnökrar hafa komið þar upp og þess vegna er ég ekkert ég er bara að segja að þarna hefur eftirliti átt sér stað á einhverju leyti. Ég er ekki að tala sem sagt Svo ég fá að klára í síðasta sumar og sumarið þar að þá var bara þessi ágæti eftirlitsmaður, hann var bara staðsettur á planinu fyrir utan hjá mér. Ég veit. Fyrsta sem hann kerti var það að leiðu menn kom í hús að það var að taka þá og haki einhverja skýrslu. Ég finnst þetta einhvern veginn ekki vera rétti staðurinn fyrir eftirlitsmannin til að vera á. Þegar menn koma með þetta í hús þá eru menn með hlutina á hreinu sko. Og ég er alveg sammála, en eins og ég segi sko, ég bara, ég er alveg, eins og ég segi, ég er sammála, ég bara seti þetta upp af því að þetta er eins og það hefur verið sem sagt týrkað, en hvort að það sé alveg rétt. Já. Ég hjá því sem að Reimar sagði núna, þegar menn koma í hús, þá eru menn með hlutin á hreinu. Ég er örugglega 99,9% alveg örugglega. Þegar menn eru ekki með hlutin á hreinu, þá er það ekki komin í hús. Nei, ég er alveg sammála. Þetta er alveg drepleiðilegt. Já. En þá, já, ok. Þetta er algjörlega drepleiðilegt þegar er hangið á hlaðinu hjá manni allan djöfulisdaginn. Og ég lendi nú í því fyrra að vera saknaðar veiðiþjófna tvisvar sinnum af þessum ágætis leiðsögumanni eða eftirlitsmanni eins og þau líka kallar. Og ég er alveg harðákveðinn í því, hann verður ekki að hlaða mér mér í sumar. Nei, ég veit allt það. Það veist það með. Það er bara einn stöld þetta. Ég er búinn að fá athugasemdir við þetta á okkar borð og ég setti það í fyrra. Ég talaði við um eftirlitsmann, hann hafi hlustað á mig eitthvað. Við munum taka þetta upp aftur með þeim eftirlitsmanni sem verður í sumar og ég tek undir þetta hjá ykkur. Þetta er ekki það sem er lagt fram við þennan eftirlitsmann. Nú við kannski hugsanlega fáum við eitthvað, getum við eitthvað breytt verklagsreglur og þetta verður alltaf tekið fyrir. Ég er sammála ykkur báðum og svo er náttúrulega algjörlega á hreinu að það þarf að fara yfir þá sem tekur að sér eftirlitið
það að fara yfir með honum hvernig hann á að haga sér í þessu eins og með allt annað að auðvitað á hann aldrei að saka menn eitthvað sem er ekki hægt að sanna, það þá bara eitthvað sem orð gegn orði. Þannig að það held ég að við komum að hafa farið yfir strikið og þetta skulum við bara allt taka vel til skoðunar fyrir tímabilið. Ég held það sé bara akkurat sem við þurfum að gera. Það er mín skoðun að það, ef þið fáið ekki hæfan mann í þetta sem ratar með svæðin, þá verður þið bara að sinna þessu sjálf. Og kannski ekki rauð meira við núna. Það er alveg möguleiki. Herri, það er gott að fá skoðanaskipti. Herri, hoppum aðeins hérna. Herri, tilkynningar. Tilkynna sig af og á veiðum. Það hefur stundum verið bara af hverju viljum við þetta. Og við erum náttúrulega, við viljum vita hvað er í gangi á veiðislóð, hversu margir eru á veiðislóðum og öðru slíku. Við viljum fá svona yfirsýn. Þetta er líka einhverju leyti er þetta öryggismál. Það er svo sem mjög gott að það séu fleiri en færri sem vita hvar menn eru. Það er bara þannig. Þó að við séum komið með rosalega góð tæki og annað slíkt, þá geta hluti gerst. Þannig að það er ekkert verra að vera búin að láta vita hvar menn eru á hvaða veiðislóð og annað slíkt. Ég fer yfir þetta, sko í dag þá verður þetta og verður áfram, sem sagt þetta verður mest í gegnum SMS, einstaklingsnum tölvupóst, kemur fyrir símtal, sem sagt hafið á samband við, hafið haft samband við Jóa hingað til, við verðum svona saman með þetta í sumar á einhverju leyti. Við förum yfir þetta í bara sér fyrirlestri með þetta hreindýra veiði app sem er svona hugmynd að því hvernig þetta verður framtíðar. Þetta er svona þróunarverkefni sem við erum að fara með á stað, og ég skýri það bara betur á eftir, en það er svona hugmyndin að það taki dálítið við af þessu SMS-i og öllu þessu dóti sem er bæði tímafrekt og kostar mannskap og annað slíkt. Það sem að mætti bæta stundum, það náttúrulega kemur fyrir að menn gleyma að tilkynna sig á veiðar. Það getur verið bara alls konar ástæði fyrir því. Það getur verið að skoða og síðan fara að veiða og annað slíkt, eða þá að eins og stundum kemur nú fyrir að menn er að tilkynna sig mjög seint á veiðar. Gleyma að tilkynna sig af veiðum, þetta er líka mjög bagalegt, ég veit að, og svona að gleyma að tilkynna þá að dýr sé fallið og annað slíkt. Þetta getur verið bagalegt líka fyrir þá verkefnastöðuna, skilst mér, að þeir eru ofta að bíða og vita ekki alveg hvernig það kemur. Þetta eru tilmæli í dag, hvort þetta verður eitthvað meiri, ég veit það ekki, en eins og ég segi, hreindýrappið á vonandi til framtíðar að taka á þessu, en eins og ég segi, við förum betur yfir það seinna. Má ég benda hérna á eitt í samt þetta? Já. Það er rosalega þægilegt að vita kvöldið áður hverjir ætla að fara á veiði. Já. Það væri rosalega þægilegt ef veiðimenn sem ætla sér að fara á veiða þeir fylgir sér kvöldið áður en það skráða veiði. Já, það væri... Svo mætir maður bara sveiði þá þessi bara líka 10 menn sem eru ekki skráður á kvöldi mættir á svæðið og maður verður bara að fara eitthvað annað. Þetta gæti verið til dæmis eitthvað sem að væri hægt að setja í þetta hreindýraveiðaapp, sko, eins og við setjum það núna upp og þá er það að þú skráið á veiðar, en kannski mætti hafa það þá þannig að þú skráir þig daginn áður að þú ætlir bara til að fá einhver yfirsýn fyrir ykkur. Hreindýraappið sem við förum yfir seinna, það er hugsað fyrir ykkur að miklu leyti til að gera ykkur lífið líka auðveldara. Þannig að ég er alveg sammála þessu að þetta er líka spurning að svona dreifa dálítið álaginu og þar sem séu ekki allir að hrúast á sama staðinu. Bara aðeins í þessu samtíð, sko, ég veit að þetta allt saman þurfa á rétti leið með að breyta þessi með tækninni og ég er saman á því sem að Jakob var að segja með það og það er gott að vita hverjir að fara á hvert svæði.
veitum kannski ekki alveg þó að við verðum með það, við veitum kannski ekki nákvæmlega í hvað kjörvikum þetta er að fara eða eitthvað slíkt en þetta hefur náttúrulega gegnum árin sko skilað okkur heilmiklu að menn viti hver af öðrum og menn vita geta þá hringt í þá sem eru skráðir eins og auðvitað er best að geta hringt í þá sem eru komnir bara eitt snemma því menn eru jú að fara snemma á stað og stundum klikkar sendingina því menn eru kannski komnir úr sambandi og ýmislegt svona og það verður örugglega líka með þetta app að með að það er ekki alltaf sem ég get kannski verið í sambandi en það er samt að aukast og þannig að þetta verður örugglega mjög gott þegar verður búið að þróa þetta allt saman og ég held eins og þó að löggjafinn hafi ekki eins og sett þetta inn á sín tíma að væri gott að vita hver væri þá hefur bara búið að sýna okkur í allavega þessi 20 ár sem ég hef búin að vera í þessu hvað þetta hefur skilað okkur miklu og þetta hefur líka verið öryggisatriði það hefur verið hringt í mig þegar viðkomandi hefur bara reynilega ekki verið búin að hafa samband heim til sín og engin veit hvað er að gerast og það hefur mér sér bara hjálpað til við atvik sem að hafa kannski hefur þurft að grípa eitthvað inn í þannig að þetta verður örugglega fínt þegar þetta verður allt búið að gerast saman og ég trúi því að hér sé ekki nokkur einasti maður í salnum sem að vill leggja þetta af að tilkynnist til veiða og af veiðu. Herri já, þetta er nú eitthvað sem þið bara vitið bara þegar áðurinn er lagtur á stað að allt sé eins og það á að vera. Við þurfum ekkert að fara svo sem sérstaklega yfir það. Þetta er búið, passa þessi blessu hækilmerki, þau séu nú sest strax á felli stað, það vill stundum gleymast. Fyrir okkur þá er rosalega gott að þið vandi blessaði veiðiskýrslunar. Þið viti ekki hvað við þurfum að leggja á okkur stundu til að lesa út úr sumum skriftum sko. Þá kem ég aftur á þessar hreindýraveiðiappi sem við verðum vonandi til þess að við þurfum ekki að gera það. En allt sem þið skrifið og annars lítið að reyna að vanda það eins og hægt er. Þannig að skrift sem er bara góð. Vanda líka bara gögnin. Við erum að nota þessi gögn eru mikilvæg. Þannig að þetta er ekki bara eitthvað sem fer í einhverja hít og skiptir engu máli. Náttúrustofan er til dæmis að nota þessu gögn mikið í fellipunktunum og annað slíkt þannig að þetta er virkilega mikilvægt fyrir okkur að fá þetta rétt. GPS-innheitin séu þá á réttu formati. Það er ótrúlegt magn af hreindýrum sem skotið út í sjó á Íslandi. Þið hafa ekkert farið þangað? Nei. En sem sagt ef þið eru með vitlaust format á GPS-num þá lenda punktarnir bara einhvers staðar og það er ótrúlega vinna sem fer í það að vinna það tilbaka á réttan stað, fá það semst á rétt staðsetning. Veiðistað, jörð og sveitafélag, þetta er gríðarlega mikilvægt að því að ef að punkturinn er vitlaus þá getum við strax fundið þá jafnvel hvað er að í punktinum ef við vitum hvar þið eru að skjóta eitt örnefni getur bjarga á. Þess bara sagt ok, við erum í þessum dal við þetta fjall þá vitum við náttúrulega mikið meira heldur en ekki. En eftir ekki að tala gömlu sveitafélög? Nei, en þið megið sleppa þessu sveitafélaga. Já, hvort þið, já. Ég meina það er kannski bara 3 sveitafélög að vera? Já, ég veit það. Þannig að, jú. Sko, þið megið skrifa þeim nýja og þið megið skrifa þeim gömlu, sko. Þetta er bara til þess að við getum fundið okkur nokkurn veginn hvar þið eruð. Það er bara munar ótrúlega. Við getum bara bjargað okkur upp á það að geta sett punktar á rétta stað. Og ég er spennt á. Já. Það er að leiðsögumenn noti örnefna sem Landmælinga Íslands, þetta nefnir örnefn. Já. Það er megnið af örnefnum á Austurlandi komið inn á þetta kort. Þannig að ég segir örnefnum sem Landmælinga Íslands, en það er ótrúlega fáir sem nota það. Þannig að, já, það er mjög gott. Skrifa mældar og kannaðar upplýsingar, ekki giskanir, þannig að ekki giska til þess að þetta sýnist mér að vera 110 kg torfur. Hann er ekki 110 kg nema hann hafi verið mældur 110 kg. Þannig að ég veit
sko fyrir okkur skiptir þetta ekki rosalega máli á Náttúruverndarstofnun en ég veit að, og Dáni kemur betur inn á þetta, að þetta hefur rosalega mikil þess að gildi fyrir þau að fá réttar upplýsingar þá í þessu sem mælt, þá bæði þyngdir og bakvita og annað slíkt. Þannig að, já, það, sko Náttúrustofan notar þessar aldur, þyngd, staðsetningar og allt það. Fyrir okkur þá þetta líka gríðarlega mikilvægt til þess að við getum komið þessum arðgreiðslum út á rétta staði, því að þeir felligjöldin fara á vissar jarðir og annað slíkt og þá þarf náttúrulega punktarnir að lenda á þeim jörðum sem þetta er skotið á. Þannig að þetta skiptir máli bara í öllu kerfinu. Þannig að langt best að gera þetta líka strax, ekki alltaf tékka á þessu bara þegar þú ert komið heima því að það var svolítið vindur eða rigning eða eitthvað. Þess að bara reyna að koma þessu af sig fyrst. Ég veit að hlutir gleymast með til sem að fer lengra. Þetta við munum halda áfram bara með pappirsformið eins og Þið sjáu kannski þarna að við erum að ósk Náttúrustofu þá var bætt aðeins við kortið í ár að við erum komið með þarna rétt kyn skotið. Þeim það hafa komið milkir tarfar og ýmislegt svona sem hefur komið sem að og það vita allir að það geta komið slys og menn eru með beljuleyfi og skjóta veitingám talvega og það er ekkert að því. Þetta bara gerist, slys gerast, þau heita slys að slysin gerast, en þetta var eitthvað sem að Náttúrustofa vildi koma hann inn að fá rétt kyn. Og þau vildu líka fá þarna vikt og mælingar samkvæmt stöðlum hjá þeim, þannig að þetta sé þá örugglega eins og þeir báðu að þetta yrði gert. Og síðan vildu þau fá svona krossana fyrir aldur metin út frá tannsliti, þannig að ef að menn meta þetta út frá tannslitinu ekki svona minni giskun skuli ég segja, þá eigi þeirra. Þetta er svona dálítið frá og kannski tekur Dáni þetta betur á eftir. Þetta er einu breytingan sem að eiga sér stað. Síðan bara svona Náttúruverndarstofnun og leiðsögumennirnir. Ég er svo sem náttúrulega bara nýr og blautur bak við eyrun í þessu og er bara svona að koma mér inn í þetta, þannig ég er nú ekkert svona algjörlega inn í þessu öllu saman en er bara að læra inn á þetta. Þegar nýjir menn koma, þá koma nýjar áherslur. Ég er ekki ný Jói, ég er bara Hlynur og mun bara hefða mér eins og Hlynur. Þið getið ekki allast til að allt sem að Jói gerði að það geri ég. Það verður ekki þannig. Og kannski sem Jói gerði ekki, það geri ég hins vegar. Þannig að bara mun að með nýjum mönnum koma nýjar áherslur. Það var bara ferskur. Skulum vona. Já, ég hugsa bara eins og í þessu eins og í öllu, þá voru þetta bara traust. Það var bara verið að vera traust á milli manna, gagnkvæmt traust, milli þá leiðsögumanna og okkar. Að við þurfum bara að vanda okkur líka dálítið við þetta kerfi. Því að það er alveg ýmislegt í þessu kerfi sem að menn eru að agnúast út í. Sumir vilja leggja þetta alveg niður. Við þurfum að fá meira samráð, kannski milli leiðsögumanna og Náttúruverndarstofnunar eins og veiðitímann. Það hefur svo sem verið alveg svona samráð þarna á milli, skaranar á milli svæða og jafnvel að fara í meira í að friða jafnvel einhverja hjarðir eða einhver svæði innan svæða til að koma í veg fyrir að við fáum svona, eitthvað sem á ekki gerast. Við þurfum líka að passa okkur á svona almannarómi. Gróa er rosalega fljót að fara á stað og við þurfum líka að passa okkur á því. Þannig að passa okkur á svona það heyrist alls konar hlutir og í dag þegar að blessa Facebook og kommentakerfi og allt þetta þá geta litlir hlutir, þeir geta sprungið upp í bara á mjög stuttum tíma. Þannig að bara vanda sig. Því að ef að svona sögur fara á kreika þá er það svona bara vatn á milli þeirra sem vilja helst þetta bara kerfi í burt.
Þegar við erum komin náttúrulega inn í Náttúruverndarstofnun og Náttúruverndarstofnun, hún hefur náttúrulega mikið með þá náttúruverndin að gera líka, þess að ekki bara hreindýrin, heldur þá alla náttúruna og eins og allir vita þá svona meginreglan að það bannað að aka á vélknúnum ökutækjum utan vega. Hins vegar tvær, en við getum sagt ein starfsstétt sem eru á leiðsögumenn sem hafa undanþágu þarna og þetta gríðarlega mikilvæg undanþága. Og við þurfum að passa mjög vel upp á þessa undanþágu því að undanþágur eru alltaf þannig að það er hægt að taka þau tilbaka ef að einhverju dettur það í hug. Að við þurfum bara að passa að þessi heimild sé notuð í svona innan skynsamlegra marka. Og við þurfum að passa sérstaklega vel upp á umgengnina með það að til dæmis ef við erum að keyra að halda okkur á þurrari svæðum, ekki á blautari svæðunum og annað slíkt. Og muna að í raun og veru nær heimildin ekki til þess að fyrir leiðsögnina, hún til þess að sækja dýrin. En að því að tala blessað kommentakerfið, þá þurfum við líka að passa okkur á einhverju svona. Þetta rosalega fljótt að ein svona mynd á Facebook getur eyðilagt meira en 10 þingmenn. Þá mikið satt. Þetta getur haft alveg rosalega mikil áhrif. Við þurfum að hugsa vel svona hluti. Almenningsálit, það skiptir okkur miklu máli. En það eru margir sem vilja herða reglur hreindýravegar. Þannig að þurfum að passa okkur. Já, þetta á leiðinni þegar við núna þegar við erum búin að setja þetta námskeið, síðan förum við í þegar við búum með slysavarnar námskeiði líka og síðan með skotprófið og allt þetta þá þurfum við að sækja endurnýjun á leyfinu, við erum gefin út í 4 ár í senn og þetta á síðustu metrunum að koma þessu inn á Ísland.is. Þetta eitt svona af þessu kerfum sem það gengur ekki rosalega hratt að eiga við, en við erum búin að vera að þessu núna í 1,5 mánuði að reyna að komast inn. Held að þetta sé að hafast. Þannig að þið fáið tölvupóst þar sem verður skýrt hvar þið eigi að fara inn til þess að sækja þá endurnýjun. Og í raun ef þið hafið farið þetta námskeið, ef þið hafið farið á til dæmis slysavarnanámskeið eða skyndihjálp hjá FLH og eru með skotprófið í lagi, þá eigið ekki að þurfa að hafa neinn fylgikort. Þetta á alltaf að koma þarna inn. Ef þið hafið hins vegar tekið skyndihjálpin einhvers staðar annars staðar, þá þurfum við að senda það sem fylgikort væntanlega. Já, þetta bara það sem við þurfum síðan að hafa og ég ætla bara að þakka fyrir í bili. Við sjáum við aftur og eftir. Frábært. Þarna átti stíflan að vera fyrir Grímseyjarvirkjun sem var aldrei byggt. Já, komiði sælir og sæl, ég má ekki gleyma Köllu vinkonu minni. Ólafur Jónsson heiti ég, dýralæknir, ég héraðsmaður, austfirðingur og ég hafi lungan að starfsæfinni starfað annar staðar lengstan tíman í Eyjafirði. Að hlut, ég var þar héraðsdýralæknir til fjölda ára og undir lok
þess starfs, ég hætti fyrir 2 árum síðan, þá var ég nokkur ár einnig héraðsdýralæknir hér á Austurlandi. Og ég hafði svo smátt spurnir af þessum hnúðbólgubreytingum í hreindýrum, síðan verkefni Hrafnköllu, þekktu Charlottu sem var hennar liðbeinandi. Þannig að þetta svona fór að vekja svona ýmsar spurningar hjá mér. Og ég kem undir þunginn kannski að mínu erindi snýr af því að segja ykkur frá því verkefni og hvernig við erum að vinna það. Ég lærði í Noregi, það er náttúrulega mikið hreindýraland, það eru vilthreindýr, hálfvilt og síðan eru samarnir með búrekstur hreindýr og því kannski margir ykkar hafa heimsótt og þekkið þetta. Á þeim tíma sem ég er að læra voru svona hreindýr ekki mikið rætt þetta, voru heilbrigð dýr, gengu villt, en í seinni tíð þá hefur sýn manna á bara hreindýrum og öðrum villtum dýrum varðandi sjúkdóma og eina heilsu aukist til muna. Og ég bý að því að eiga mörg skólasystkini sem hafa fetað þann veg að gera rannsóknir á hreindýrum, bæði í Noregi og Svíþjóð. Í grunninn eru mínar ærokýr. Ég hef sem sagt verið þar. Hreindýr eru náttúrulega jótturdýr, klaufdýr, en mín reynsla það sem að maður var að gera einhverja tilraun og fikta við hreindýr sem að menn höfðu tekið heim á bæi, að það fer ekki alltaf heim og saman þau vísindi sem að þykja góð og gegnvarðandi ær og kýr. Þetta er flóknar en svo. En fyrst langar mig bara að fara örstutt yfir svona hugleiðingar með ykkur. Hérna hitti ég mýramenn og berfirðinga sem komu hér fyrstir í salin og þeir spurðu hvað ætliði að kenna okkur. Ég sagði ekki neitt, þið kenni mér eða við kennum hvor öðrum. Það er gildi þess að koma svona að deila upplýsingum. En ég fer alltaf að fara hratt yfir sögu. Hrafnkatla, hvað ger ég? Íti á eitthvað? Hérna megin. Já, hérna, já. Þessi, takk ég þarna. Og íti á svona. Hjálpleysa. Þetta er hjálpleysa, já. Rétt svona í byrjun að það er náttúrulega löggjöfin dýrasjúkdóma og dýravelferð nær til hreindýra, villtra dýra og hálfvilltra dýra. Og þetta eru réttindi veiðimanna, þetta eru hluti sem þið þekkið, en bara svona til þess að ítreka það að já. Hér hefur sýn manna dálítið breyst, kannski frá þeim árum fyrir áratugum því ég var að klára mitt nám að menn sjá þetta sem eina heild, heilbrigði manna, heilbrigði dýra og heilbrigði umhverfis. Það má kannski segja að líffræðingageirinn og dýralæknar sjá þetta, læknarnir hafi ekki séð það ennþá. Þeir eru svolítið í sínum, eða heilbrigðisstéttum, það er svolítið í sínum eigin heimi. En breytingar, ferðalög, veðurfar, ýmislegt annað, bara til dæmis blóðmítillinn sem að Þórður í Skorrastað held ég hafi verið fyrstu manna til þess að finna hér fyrir einhverjum áratugum síðan. Við erum að sjá meiru mítla núna, til dæmis á hundum og það gengur á menn, etc. Þannig að þetta er einn samfella, heilbrigði manna og dýra og umhverfis er samtengt. Sýklalyfjaónæmi á náttúrulega ekki við varðandi villt dýr, guðsjálf, en það er samt að gerast í nágrannalöndum okkar, þar sem að hafa orðið breytingar. Eitthvað hefur gert það að menn til dæmis hafi byrjað á því að fóðra hreindýr. Þá leiðir það leið til vandræða. Þá hafa menn neyðst til að fara að gefa sýklalyf. En sannarlega súnur, það eru sjúkdómar sem ganga á milli manna og dýra. Þeir eiga við villt dýr eins og menn og önnur dýr. Nú svo loftslagsbreytingar og ég veit ekki hvort að þetta er rétt á orðið vektbornir sjúkdómar en það eru þá einhver kviðgildi eins og til þess blóðmítill sem getur borið með stungunni einhverja sýkla á milli dýra og manna og öfugt.
Og svo það matvælaöryggis og matvælasmitts þátturinn. Og í hnúðbólguverkefninu fengum við styrk á þeim forsendum að við ætlum að skoða matvælaöryggið, gott og vel, en við ætlum líka að reyna að komast að því hvað veldur þessu. Ég sagði nú hér fyrir viku síðan, þegar félagar ykkar voru hér fyrir hópurinn, að þetta væri kannski glæran sem við getum byrjað á og endað. Við erum heppin að stofninn er heilbrigður og í því felst gríðarleg ábyrgð. Ég sagði þá, það er að standa vörnin að fá ekki á okkur mark. Því að leið og eitthvað fer að fara úrskeiðis, þá er svo erfitt að eiga við það. Þannig hér berum við öll gríðarlega mikla ábyrgð og ekki síst til leiðsögumenn og veiðimenn. Og það er kannski núna tækifæri með þessu fína appi sem að þeir frá Náttúruverndarstofnun Hlíðnum var að kynna hér og Fróði, er ekki Fróði kemur inn á það, jú, að þar gefst tækifæri hjá ykkur sem að eruð á vettvangi, hafi reynsluna. Þegar þið eruð á vettvangi og sjáuð eitthvað óeðlilegt, þá sjáuð það í svona á svipstundu að þið komið þeim upplýsingum með einföldum hætti til okkar. Það er vöktunin sem er alfa og omega í þessu. Við erum með talningar, fylgst með keldum kúm og síðan dýr sem er fellt, að það sé skoðað. Þar kannski verður minn fókus og eftir. Eins að skrá og mynda það sem er afbrigðilegt, smátt sem stórt. Síðan fer það í sýnataka rannsóknir og það vakti athygli mín að það þið, veiðimenn og leiðsögumenn og Jói voru búin að senda eins sýni frá 2007 og búið að skoða margar lífrar án þess að menn væri búin að komast að því hvar niðurstaðan væri. Og svo hafa verið gerðar ýmsar skímanir, það hefur verið að skíma fyrir hreindýraríðunni og síðan hafa til dæmis komið erlendi sérfræðingar hérna og við verið með í samnorrænum rannsóknum að skoða skíma fyrir ýmsum veirum. Allt þetta þarf að vera inn í myndinni. Örstutt hérna, búsvæðatap. Það var nú gaman að sjá skýrsluna núna frá Austurbrú varðandi Kárahnjúkavirkjun að sú framkvæmd hafði ekki þær afleiðingar sem margir svartsýnustu aðilar voru að boða. En við gætum þýtt farið í þurft að grípa til neyðra fóðrunar. Það er bara sammerkt með ákveðnum áhættum. Eldgos, jöklar er að þynnast, það er mikil, við erum að komast inn í kannski núna eldgosa tímabil. Og hreindýrin eru náttúrulega eins og önnur jórtun mjög viðkvæm fyrir flúormengun. Nú svo nefndi ég þessi sníkjudýr og mítlar. Nú, þið náttúrulega eruð ekki að fella dýr sem að dregst aftur úr eða er lélugt. Þið eru að fella bestu dýrin, en þið sjáu þessi dýr og allt þetta er eitthvað sem við þurfum að fanga og hafa eftirlit með. Höfuðhrystingur og núningar, við erum ekki með þessar húð eða nasarbremsur eins og þeir eru með í Skandinavíu, en það er svona típist sem að fer í hausinn og öndunarfæri. Þannig að allar svona upplýsingar eru mikilvægar og það er nú líka mikilvægt að þessum dýrum sé kippt út. Bæði, svona rétt bara hvað, núna kemur nýja appið, þar er verið að skoða einhvern lítinn reit þar sem þið getið skráð bara með mjög einföldum hætti. Það verður ekki staðlað að hvað menn skrifa, menn bara skrifa eftir sínu eigin höfði og hyggjuviti. Auga segir oft mjög fljótt til ástand, til dæmis gröftur svona í augrótu augnakróknum, ský á auga. Allt svona eitthvað sem þið sjáið er mikilvægt. Og hluta þessu er náttúrulega á veiðukortinu í dag og
verið nefnt við ykkur eigið að skoða. Við erum ekki með húðbremsuna en svona lítur holdrósin út við þá sýkingu. Þannig það líka að þið eru búin að flá að horfa á húðina. Tennur, þessi nú kýr úr verkefnin okkar og var náttúrulega ekki vel á sig kominn. Það þarf ekki að fara í einhver aldursgreininga þarna, þetta náttúrulega bara uppburið. Nú, þetta líka dýr úr verkefninu hjá okkur og við erum að sjá breytingar í beinum, í rifjum sem þið í býst við margir ykkar hafi séð. Og hérna sjáum við líka eitil í himnum við lungun, það sem hvíta pílan er. Nú, rétt hérna í lokin, ég bara setti hér upp, það að búsvæði sauðfjár og hreindýra er sameiginlegt. Og ég hef sett svona pílur, þetta getur sjúkdóma geta gengið þarna á milli dýra. Það sem er rautt, það teljum við okkur ekki hafa. Heila ormurinn það eru nú sniglar sem eru milli vertar þar. Öldusótt sem er brucellósi sem að við ekki erum bara að hafa áhyggjur hreindýrum, heldur bæði í mönnum og sauðfé og nautgripum, veldur miklum sýkingum, fósturlátum og svipuðu. Við þekkjum Clostridium sjúkdómana, margir ykkar eru bændur og með sauðfé. Blóðsóttin, garnapestin. Nú síðan er fóturroti, það er baktería Necrobacillus fusibacterium, Necrobactis fusobacterium sem að veldur fóturrota í sauðfé en kannski á einhverja sök af þessum húðbólgum sem við erum að fást við. Nú garnaveikinn, menn telja sig hafa fundið garnaveiki í hreindýri, ég kem aðeins inn á það hér á eftir og það þó að við séum að bólusetja við garnaveiki þá erum við að finna garnaveiki í sauðfé á Íslandi enn þann dag í dag, því miður. Við ættum að vera búin út rýminni. Nú, iðraormar, það hafa verið gerðar kannanir á því og það eru margt sameiginlegt með nautgripum og sauðfé og hreindýrum í þeim efnum. Illkynja slímhúðabólga, þar sem menn voru að hýsa saman sauðfé og nautgripi. Lungnapest, það þekkjum við úr sauðfé og svo orfið. Það fer klárlega á milli sauðfjár og hreindýra og manna líka. Slátur, bólar sem dæmi. Þetta eru bara nærtæk dæmi og mætti tína margt fleira til. Hreindýrariðan er náttúrulega stóra málið og hún kom upp í Noregi á Hardangursheiðum eða Hardangervidda. Það var á svæðum þar sem sauðfé hafi gengið þar sem var riðuveiki, sem sagt á Rogalandi. Guðsjálf kom hún ekki upp annar staðar í Noregi, ekki í Norður-Noregi eða Norður-Svíþjóð, nema þessi bara óhefðbundna riða sem við eigum líka í sauðfé hérna. Og menn hafa verið með ýmsar kenningar grafið djúpt hver gæti verið ástæðan fyrir því að hreindýrariðan kom akkurat upp á þessu svæði. Ég veit það ekki, en mér finnst nærtækast að horfa til þess að þetta var sameiginleg búsvæði sauðfjár og hreindýra og að tegunda þröskuldurinn, hann gaf sig. Hann gaf sig við mannariðuna í Bretlandi og að nautgripir höfðu verið fóðraðar á kjötmjöli, blessunarlega settu við fljótt bann við því hér á Íslandi og þá kom upp þessi skelfilegi sjúkdómur. Og hann er mjög óviðráðanlegur núna í Norður-Ameríku, semst í Bandaríkjunum og Kanada. Normenn grípu náttúrulega bara til sömu aðgerð og við gegn riðunni þegar menn vissi ekki betur með að drepa hjörðina niður. Og eftir á að hyggja, þó að það hafi verið mjög umdeilt þegar við fórum í aðgerðir hérna gegn riðunni með þessu stóra niðurskurði, þá grófum við niður þessi príó. Normenn fóru þarna, þeir
ákvaðu að hætta við leið Íslendinga því þeir höfðu verndandi arfgerðina og fóru að rækta gegn riðunni og þá kom ákveðið svona tómarúmstímabil. Þeir héldu náttúrulega áfram í kindur sem voru afurðamiklar, skiluðu góðum lömbum, góðum fattunga og slíkt, þó það veri ekki akkurat með mótstöðuna gegn riðu. Þær kindur mala og senda út príjón í umhverfið. Þannig að bara til þess að ítreka það að við erum vonandi að komast æðilangt og gegn riðunni, en við erum líka á mjög viðkvæmu tímabili. Þannig við þurfum að halda áfram að vera öflug að taka sýni og fylgjast með þessu. Þið stoppið með að vera einhverjar spurningar. Og ég endurtek, þetta er bara svona nærtækt dæmi. Það eru svigar og ýmis strik hérna hjá mér að því þetta er ekki algild vísindi. Þetta er bara svona rétt til þess að við höfum hugan á þessu. Og ég spyrja, hreindýrariða er það öðruvísi að það venjulegu eða það sem við þekkjum í sauðfé? Nei, hún lýsir sér, allir þessi riðusjúkdómar líka í mönnum lýsa sér með mikið til sama hætti. Það eru, sem sagt, þessi príjón eru náttúrulega í líkamannum en það er það umbreytta formið af þeim sem að missir þá sína getur til þess að starfa eðlilega og það fer að safnast upp í það er svona eins og þú tekur stólana, þú raðar stólanum upp í skólastofunni en oft nota þá samlíkingu, þá er allt í rauð og reglu, stólarnir virka, krakkarnir sitja við borðin í lok skólatíma, þá staflaru stólanum ofan á hvorn annan. Þannig verður þetta í heilanum og stólarnir klessast saman. Og þetta eru líka í þessum öldrunarsjúkdómum eins og Alzheimer og slíkt. Þetta vita menn eru þarna algjörlega á byrjunarreiti í rannsóknum á þessum efnum. En það er það sem hérna, menn hafa sagt, er að við höfum étið riðukjöt í gegnum áratugir aldir og ekki fengið riðu. En þröskuldurinn getur gefið sig og menn hafa í tilraunum náð að smita sértæka riðu úr einni tegund yfir í aðra. Það hefur gerst með hreindýrariðuna í mínum huga. Þetta er nú bara mynd sem ég var að sýna í öðrum tilviki, þetta þekkið þið nú, en það er Garnaveikin. Við þurfum líka að hafa augum með því og það verður fyrst og síðast þykknun á þarmavegg þar sem dugskörnin gengur inn í botnlangann. Og hérna hefur bara verið skorið í gegnum þarmavegginn og svona verður þykknunin. Og utan verður oft sjást sem sagt líka stækkaðir eislar í garnahenginu og svo verður görnin, dugskörnin síðast, hún verður svona fellingadregin, kannski svolítið eins og þvottabretti. Og þið svo náttúrulega sem eru búið að taka innan fjölda dýra í áratugum, þið eru náttúrulega, ef þið bara kíkið eftir þessu, þá sjáum við þetta strax ef að þessar svo ólíklega vildi til þessar breytingar væru. Og þá, bara til þess að, ef þið hafið eitthvað grun, þá er bara tekið sýni, þetta er nú ekki alveg nógu góð mynd hjá mér, en þið sjáu þarna þessi rauðapílinn uppi, þar gengur dugskörnin inn í botnlangann, sem aftast í hluta smákirni, og þá er bara tekinn svona skurðarhringur þar, einhverju 20 cm ummáli, eitthvað sirka, og hérna, og ef þið sjáu svona eitla í sýkja á blað og koma þessu, ég veit að Hlynur tekur við þessu eða dýralæknir því hérna á svæðinu. Vonandi eru þið ekki að sjá þetta, en fyrst og síðast að hafa auga með þessu. Þá voru þetta hér. Það hefur verið tekið sýni frá 2007, þið leiðsögumenn og veiðimenn og frá Umhverfisstofnun að vera að senda þetta inn og dýralæknar. Þetta vakti áhuga minn. Við funduðum hér mér á gistihúsinu í byrjun nóvember 2004 frá Umhverfisstofnun, Náttúrufræðistofu, Keldum og Matvælastofnun og hérna Hrafnkatla var þar og Jói. Og
það var ákveðið að gera eitthvað í þessu, fara í verkefni, fá styrk og ganga svolítið skipulega til verka. Og við fórum á stað, við fengum 6 milljónir króna styrk. Við funduðum með formiðismönnum ykkar, Jónasi og Jóni Hávarði og Þórólfur hjá Hreindýraráði, átt mjög gott samstarf við þá, sendum bréf til leiðsögumanna og fljótt komumst að þeirri niðurstöðu að það væri mikilvægt að ná svona samstarfi við leiðsögumenn sem væri líka í verkun. Þeir tveir eru hér í salnum, ég talaði við Reimar og Eið Gísla. Og það sem hefur gerst er raun og veru þau dýr sem hafa farið inn, það hefur verið dýr sem Eiður Gísli hefur gengið frá og tekið. Þannig að við höfðum einhverja hugmyndir það að það væri best að ná dýri sem að væri á fyrstu stigum sýkingar. Það er kannski einhver útópía. Oftast er það þá dýr sem að lítur vel út. Og hvað gerir veiðimaður og leiðsögumaður sem er einhvers staðar efst upp í skriðum og búinn að fella flottan tarf og sér smá eða breytingar í limur? Er hann tilbúinn að gefa hann frá sér og gera aðra tilraun? Það er að sækja að þoka, dagurinn hefur verið langur, ævintýrið úti. Við höfum samband við Umhverfisstofnun og þeir sögðu já, það má fella dýr, annað dýr í staðinn. En allt er þetta umhendis, bæði þetta staða veiðimannsins og hitt að koma svona dýri niður til byggða, því við ætlum að fá í heilu lagi inn að Keldum. Við ætlum okkur að ná 4 dýrum, við höfum náð 2 dýrum, það voru 2 kýr og við þeir á Keldum, meinafræðingarnir sömdu nokkuð umfangsmikla lýsingu á hvernig þetta ganga frá þess til að fá þetta sem ferskast. Það lendi á Eiði Gísla og verður bara að gefa honum gott klapp fyrir frábærlega vinnu og frágang á þeim kúm sem við sendum inn, sem gert að verkum að það er búið að kryfja þær alveg niður í skít, inn í minnstu einingar og orðið mikið að sýnum. Og sýnin voru fersk og fín. Þannig að það er greiðin og við erum í raun og veru stopp þar. Við ætlum ekki að ganga lengri í bíli vegna þess að einn aðili til viðbótar er með okkur í verkefni, það er Morten Tríland sem er prófessor sem kannski margir ykkar hafi hitt. Hann hefur verið hérna, hann er mikill hreindýra sérfræðingur á heimsvísu og við erum í samstarfi með hann og nú er bara verið að skoða hvað getum við leyft okkur miðað við það fjármagn sem við höfum að ganga langt í greiningum. Það hafa verið uppi lengi kenningar að þetta séu fuglaberklar. Það voru tekin sýni með þessari nýjustu sameinda líffræðilegu greiningum sem ég kann ekki, eða Hrafnkatla þekki betur til en ég, og það kom svona eitthvað ljós það að það væri samsvörun við fuglaberkla og maður, yes. Síðan kom póstur frá þeim vinkonum mínum Keldum viku seinna og sagði þetta er ekki yes, þetta er hugsanlega yes eða jafnvel nóg. Og það þarf að bera þetta saman við eitthvað mikinn grunn. Þessi fótrót eða Fusobacterium necrobacillosis, hann gæti líka verið orsök þessa. En við erum bara þarna, við erum komið með gríðarlega mikið af sýnum, við erum búin að sjá breytingar í beinum, við erum búin að sjá breytingar í hrygg og við mænu sem að sannarlega geta þá hafa gefið tauga einkenni í því dýri. Og hérna, þessa mynd sýndi ég okkur áðan. Við erum að sjá það að þessi sýking hefur ekki í öllum tilvikum bara viðstöði í lifrinu og endar þar. Hún fer að dreifa sér með blóðinu út í beinvef. Þegar þetta er komið út í beinvef þá er þetta ekki mannamatur. Þó við vitum ekki hver ástæðan er. Ef þetta verður nautgripur sem kemur í sláturhús og ég stæði þar á línunni þá er þetta ekki mannamatur. Ekki hundamatur heldur.
En í mörgum tilvikum þá virðist þetta stopp í lifrinni, dýri stendur þetta af sér og bara þroskast áfram og verður hinn besti, vænlegasti veiðigripur. Þetta samstarf við ykkur er mjög mikilvægt. Ekki bara þetta verkefni, heldur líka annað sem við sjáum óeðlilegt. Ég sé mikil tækifæri í þessu appi, þó að margir ykkar hérna séu jafnaldrar mínir og ég býst við séu jafn tölvuheftur og ég, þá er þetta allt sem okkur ætti nú að takast að læra og skrá litlar sem miklar sem litlar breytingar. Þetta er sem niðurstaðan, við sendum ekki fleiri dýrin til krufningar, það var ýmislegt gengið á, kannski rannsóknarmegin. Anna Karin, meinafræðingur og dýralæknir á Keldum sem fór af stað með okkur í verkefni, hún tók upp á því að hætta á Keldum og fara að selja prjónagarn og erum kaupmaður í Reykjavík. Við mistum þar alveg feikilega öfluga konu í að gera annað. Þannig það hikstaði. Þá þurftum við að leita til Charlotte og Ólafar Guðrúnar. Ólaf Guðrún er heimsþekktur meinafræðingur, það vantar ekki. Það er ekki lygi, hún er þekkt á heimsvísu fyrir sín verkefni, en hún er of hlaðin störfum. Þannig að það hefur hikstað. Þetta hefur hikstað hjá okkur. Það verður ekki hérna. Við höfum ekki svör ennþá, við höfum ákveðna vísbendingar og við höldum ótröð áfram. Það sem var gert heim í héraði, það hefur gengið upp með miklum bravur. Og allir verið tilbúinir að hlaupa til þó að hafi mætt næst á Eyðigísla. Ef það er eitthvað, þá hringið þið mig eða Hlyn. Jó er ekkert sloppin heldur, er það nokkuð? Nei. Þannig að, já, er þetta ekki bara síðasta? Þetta er það síðasta. Íslenski hreindýrastofn er afar heilbrigður samanburði við erlenda stofna. Vöktun, skráningar og sýnatak er lykillinn að því að grípa sjúkdóma snemma og verja góða stöðu. Þetta er ein heild, þó við séum bara á byrjunna þar. Þannig að við minnsta vafa taki mynd eftir atvikun sýni, hafið sambandi héraðsdýralækni, það er orðið, þeir eru ekki lengur í héraði, þeir eru orðnir mjög fáir, það er til að verða útrýmt stétt, þannig að eðlilegast er að hafa samband við Hlyn sem hérna í fyrstu atriðinu og skrái stuttlega og veiðikort sem núna er að verða. Og þessa mynd tók henni sjálfur á Háreksstaða. Það var starfsbróður minn, hann er serbi sem er unni hérna hjá okkur í Sláturhúsum og hann keypti sér bíl, þannig ég lósaði hann á Seyðisfjörð. Komið, held þetta hafi verið í nóvember, getur það ekki verið svona miðað við Horn og Dýrum, ja. Og hann sagði því þegar við lögðum á stað, Ólafur, I would very much like to see reindeer. Og við lögðum á stað og keyrðum í þoku eins og ég keyrði í gærkvöldi, hérna austur. En á einhvern veginn vegna þarna þá þyrfti til við Háreksstaði og ég á einhvern veginn vegna leit til og náði þessum hópi. Svona viljum við hafa dýri. Takk fyrir mig. Einhverjar spurningar eða það ég verði hérna áfram líka? Ég prófi ekki næstur. Heyrið í mér? Við heyrum eitthvað mjög lítið í þér. Ok, það á að vera, þetta er eitthvað kerfi hérna inn í fundarherberginu, heyrist illa eða? Ég ætla að prófa að skipta í annan eða heyrist illa? Já, bara vilja hann. Veistu hvað hann snakkar nýtt? Já. Núna heyrum við ykkur. Það heyrist vel nú.
Þetta er bara næst. Góði. Já, ég er að fara að tala með reyndir sem er eitthvað næsta. Hvað segir, heyrið ágætlega núna? Já, Það við heyrist vel erum áður. að takast að setja þið hérna í kerfið. Þannig að það er bara mjúta okkur. Það er allir. Remmi höstuð. Já, ég gefst 2 mínútur að hoppa allir og ná sér í bolla. Já, við erum að láta sér kaffi hérna líka. Já, ég vissi að því sko. Ég þarf að rjúka út. Eru að verða ágætlega mönnu þarna fyrir austan? Það er hingraðisleikur. Tuttu þið í kaffi líka? Já, viltu að opna þessu? Það er ekki. Það er ykkur aðeins. Ég var inn í getur á það. Ég er með einhverjum 15 mínútum eftir að ég geti þétt mig fyrir veistu sjóði, sko. Það var rosa vatn sem þetta utbúðum. Já. Þú verður ekki hérna áfram í þess að það var tjóna. Ólæg. Hvað sagði? Ég verð hérna áfram. Já, já. Kannski þetta maður spurning. Það er ekki villfest. Ég var eiginlega, já, ég var fengið. Þannig að hótt í líka. Hvað segir þið fyrir austan? Er að verða mannað í stofunni? Þið eru á mjút, þannig ég heyri ekki að þið kallið upp. Þið þurfið að fara að taka af mjúttakunum með alltaf að svara. Það var bara á mjút þannig að hlusta. Já, ég er góð. Þið eru ekki með stúna þannig að þeir heyra. Ég er þetta ekki. Jú, ég held ég bara að byrja bara að spá. Koma þér bara inn í þetta. Þá fer ég að góða allan til þannig fyrir austan.
Geti það fara Varlega, margir til. varlega, Það er málsins. Já, ég veit ekki hvað. Ég ætla bara að hefja leik og vonast til þess að það sé ykkur að hlusta með hann, annars hoppa menn bara inn í kynninguna þegar að því kemur. Við erum að verða rúmu 15 mínútum eftir áætlun, þannig að ég ætla að reyna að þétta mitt erindi aðeins til að svo við getum verið á réttum tíma og fengið almennilegan hádegismat og að hætta á réttum tíma í þessu blíðu veðri sem er allavega hérna fyrir sunnan. En þetta er sérst fyrirlestur sem að Bjarni Gunnarsson, kollegi minn, hélt 1. júní þegar endurmenntunarnámskeiðið var þá, en hann er í fríi í dag og bað mig að hlaupa í skarðið og vona að ég geti skilað af mér þá mannsæmandi verki og ætlaði að kynna fyrir ykkur stjórnar- og verndaráætlun fyrir hreindýr sem að fór af stað núna í byrjun árs og er áætlað að ljúki á 18 mánuðum eða næsta sumar og vonandi getum við að halda okkur við þá verkáætlun. Þá byrjum við kannski að tala hvað stjórnar- og verndaráætlun er, en það er í raun bara svona tæki sem er oft notað fyrir dýrastofna, friðlýst svæði eða náttúruverndarsvæði til þess að marka einhverja stefnu og hvernig við ætlum að stjórna og vernda og stýra stofninum eða svæðinu og það er gert þannig að allir hagsmunaaðilar koma snemma að borðinu í byrjun vinnunar og setja saman markmiðið með stjórnuninni. Hvert er markmiðið? Við tölum til dæmis hreindýri, þá geta verið mismunandi markmið og þau geta verið til dæmis að halda stofninum heilbrigðum, halda honum undir ákveðinni stærð, halda honum yfir ákveðinni stærð, passa upp á beitarlönd, passa upp á árekstri við landbúnað og svo framvegis. Og þetta þarf alltaf skilgreina. Og næst fyrir þá í aðgerðirnar, hvernig náum við okkar markmiðum, þá setjum við upp einhverjar aðgerðir og það getur verið nokkrar mismunandi aðgerðir sem að ná þessum markmiðum fram misvel og við þurfum að velja svolítið úr bara bunka hverjar aðgerðir eru bestar og henta best og síðan þurfum við að vakta vel allt sem við erum að gera til þess að sjá hvort að þessar aðgerðir eru að mæta þessum markmiðum sem við erum búin að setja okkur. Og það sem er almennt með svona stjórnar- og verndaráætlanir er að þær eiga að vera aðlögunarhæfar og fara eftir svona lögmálum sem kallast svona aðlögunarstjórnun. Ef aðstæður breytast eða ef aðgerðirnar okkar er ekki að virka sérlega vel, ef við erum ekki ná markmiðunum okkar, þá þurfum við að breyta til og setjast aftur að teikniborðinu og hnika hlutum til og þá í samráði við hagsmunaaðilana aftur. Þeir eiga að vera inn í ferlinu eins og hægt er, koma snemma að borðinu. Og þetta er í raun bara sama glær aftur, þannig að ég ætla að staldra stutt við, sýnir bara ferilinn að númer 1 þá koma hagsmunaaðilarnir saman og setja ákveðnar leikreglur og finna út markmið. Það geta verið mismunandi markmið og við þurfum að skilgreina hvaða markmið eru mikilvægari en önnur og það er ekki hægt að setja upp kerfi sem að næra öllu markmiðum fullkomlega. Það eru trade-offs í þessu kerfi. Ef við ætlum að vera með risastóran stofn þá erum við ekki ná okkar markmiði að vernda landbúnaðinn eða vernda viðkvæm beitasvæði eða vistkerfi. Ef við ætlum að vernda það alveg til í síkasta þá erum við ekki að ná okkar markmiði að stunda góða veiði eða vera með mörg veiðitækifæri og svo framvegis. Þannig að við þurfum að skilgreina hvað eru mikilvægastu markmiðin og síðan meta valkosti, hvað við getum gert til þess að ná þessum markmiðum sem best. Og þegar við erum í þessari valkostagreiningu þá þurfum við að setja upp svona kannski spálíkan eða mætti kalla það. Hvað gerist ef við tökum ef við förum í ákveðnar aðgerðir? Út frá því þá veljum við aðgerðina og vöktum og fylgjumst með og síðan er það í lokin lærdómurinn eða aðlögunin. Hvernig gekk þetta? Gekk þetta illa? Þá þurfum við að breyta til. Gengur þetta vel? Þá höldum við áfram. Er eitthvað smáveld sem á hnika til? Þá hnikum við því til. Það er svona pælingin. Dæmi það sem okkur finnst hafa verið tekist mjög vel til er stjórnar- og verndaráætlun fyrir rjúpu sem kom út núna fyrir 2 árum og var 2 eða 3 ár í bígerð og þá fengum við alla hagsmunaaðila saman á borðinu, bara snemma í ferlinu og ákvaðum svona bara fastar leikreglur út af eins og kannski margir þetta þekkja sem hafa verið í rjúpnaveiði, það hefur verið mikið hringla á þessu, heilidagar, hálfvidagar, 12 daga tímabil, 9 daga tímabil, þetta má og þetta ekki
og það hefur ekki verið neitt fyrirsjáanleiki og það bara skapar bara vantraust í kerfinu á milli hagsmunaaðila, veiðimanna, stjórnunaraðila og bara almennings líka. Þannig að við settum niður skýrar leikreglur, það má veiða 5 daga í viku, föstudag til þriðjudaga og fyrsti veiðidagur hvers tímabils alltaf föstudag á eða eftir 20. október. Þannig að núna vita veiðimenn, ok, tímabili í ár byrjar 23. október. Við erum hættir að fá símhringingar þar sem alltaf verið að spyrja hvenær tímabili í ár hefst. Og við erum komin með skýrara líkan sem skila niðurstöðum fyrr, þannig að núna höfum við verið að ná að henda út tímabilinu í cirka byrjun júlí í staðinn fyrir bara í byrjun október eins og þetta hefur verið síðustu ár. Og það skapar líka betri fyrirsjáanleika og meira gagnsæi og það við birtum alltaf skýrsluna með sem að sýnir output úr líkaninu og hvernig ákvörðunin var tekin. Og síðan erum við fleiri reglur eins og að tímabilin hlaupa á 5 daga bilum, þannig að það getur verið 0, 5, 10, 15 og upp í 45 daga hámark og skiptum landinu niður í veiðisvæði, 6 mismunandi svæði sem eiginlega bara krúsjál út af það vont að ætla alltaf að vera að stjórna dagafjöldunum á Austurlandi sem að höndlar frekar mikla veiði bara út af góðu landi fyrir rjúpu og kannski minna af afræningjum á suðursvæðinu eða fyrir austan. Láta það stjórnast að því hvað búsvæðinannar eru lélegir á Suðurlandinu. Þannig að við erum að skipta þessu upp svo við getum verið með löng tímabil þar sem að stofninn þar þolir löng tímabil og þá erum við bara með styttri tímabil þar sem stofninn þolir ekki mikla veiði. Og þetta hefur gefið mjög góða raun, finnst okkur. Við höfum náð að setja upp hámarkstímabil á Austurlandi síðustu 2 ár og nokkuð löng tímabil, allavega lengra en hefur verið að ganga og gera síðustu ár á öðru svæðum að Suðurlandinu undanskiptu sem hefur verið að rokka í 10 til 15 dögum sem kannski bara svipað og meðaltali hefur verið síðustu árið þar undan. Þannig að við höfum allavega ekki fengið margar kvartanir, nema helst kannski frá mönnum að austan og það kannski einhverjir fyrir austan sem þekki það, að þeir hafa áhyggjur af því að þeir séu með langt tímabil, styttri tímabil annar staðar og því mun fólk fara að flykkjast á þeirra svæði undir lok þeirra tímabils og það allt annað að loka. En við og Skotvís höfum bæði gert kannanir á því og það hefur ekki verið að gerast en það kannski bara út af því að það hafi verið ágætt tímabil á öðrum stöðum og menn ná sér í það sem þeir vilja ná í sko. En ef það kemur einhvern tímann að því að það verði örstutt tímabil á Vesturlandi eða Norðvesturlandi þá getur verið að menn fara að flykkjast austur, þannig að tíminn þarf bara að leiða það í ljós og ef það eitthvað sem að leggst illa í fólk og gengur illa þá þurfum við bara, eins og ég segja, að setjast aftur niður með hagsmunaaðilum og skoða hvort einhver ætti að hnika til. En aftur að hreindýrunum, þá var svona ákveðið ákall eftir því að væri farið í pínu endurmat á öllu kerfinu og þetta kemur frá ráðuneytinu beiðni að fara í þessa áætlun. Þegar Guðlaugur Þór ráðherra fyrir tæpum 2 árum, þá sendir hann inn beiðni að við förum í þessa vinnu sem við þetta bara verðum að verða við. Og það sem kannski helst kallað á að þessi vinna hæfist var að það eru kannski óljós markmið með veiðunum. Erum við að reyna að halda heilbrigðu stofni, erum við að reyna að halda heilbrigðu vistkerfum, erum við að reyna að búa til bara gott veiðikerfi. Þetta svona að margt sem þarf að taka til hana. Það eru áhyggjur af fjármögnun kerfisins út af því að fjármögnunin er náttúrulega bundin við hvað kvótinn er stór út af því að þetta bara fjármagna með veiðileyfisgjöldum og það býr til möguleika á ákveðnu vantrausti út af því að maður hefur heyrt í fleygt fram að fólk haldi að náttúrustofan sé að setja kvótann aðeins stærri en hann ætti að vera svo þau fá aðeins meiri pening í kerfið. Ég ætla að leyfa mér stórlega efast það, en eins og ég segi þá bara slæmt að þessi möguleiki á því að fólk geti hugsað þetta og við þurfum að reyna að tækla alla svona hnökra sem að geta valdið vantrausti. Þannig að okkur langar að reyna að finna aðra leið til að fjármagna kerfið og það er svolítið undir ráðuneytinu komið hvernig við getum gert það. Það er alltaf smá átakamál hvernig skipting arðsins af hreindýraveiðunum er. Landeigendur hafa verið ósáttir með felligjöldin í mörg ár. Þau voru hækkuð aðeins núna en sennilega ekki nóg. En það er bara ákveðið mikill peningur í kerfinu og þetta þarf að skoða allt vel. Og það sama með ágangsgreiðslurnar, það þarf að skoða þær líka þess. Eins og ég nefni þá þarf meira að gagnsæja varðandi ákvarðanatöku. Þetta þarf að vera skýrara fyrir öllum og ef þetta er í birtri áætlun þá geta menn alltaf flettið upp hvernig ákvarðanir eru teknar og hvað er hægt að spyrja út í.
Það hafa verið umræður svæðaskiptingu sem kannski svolítið gömul og fer eftir sveitarfélags eða hreppamörkum og menn hafa talað til dæmis hann Jónas hjá félagi leiðsögumanna talaði mikið á vinnustofu sem við héldum daginn að það ætti kannski að færa einhver mörk niður í dalsbotna frekar en eins og eru upp á fjallstoppum sem að gera líka náttúrustofun erfiðara fyrir að ákveða kvóta þegar þetta er upp á fjallstoppum og það veist ekki í hvor áttina hreindýrin fara. Þannig að það ýmislegt svona sem þarf að taka til. Og eins og Hlynur nefndi áðan, þá var þetta líka með leiðsögumannakerfið. Það er alltaf hægt að skoða það eitthvað aðeins betur. Það verður bara að skoða hvað við viljum fá út úr þessari veiðistjórn. Eins og ég segi, þá kom þessi beiðni frá ráðuneytinu að gera verkefni og þau styrktu verkefnið 30 milljónir, svo að það sé gegnsætt, hvað fer mikill peningur í þessa áætlun. Og meiri hlutin af þeim pening svo sem að fara í að fá erlendan sérfræðing til að hjálpa okkur sem sérfræðingur í svona stjórnar- og verndaráætlunarvinnu og var með okkur í rjúpnaverkefninu. Og hann líka sérfræðingur svona líkanna og tölfræðivinnu og að hjálpa náttúrustofuna aðeins þar. Og síðan fengum við líka ágætis peningarna til þess að ráða Hlyn þá 1. janúar svona sem við í verkefninu alveg frá byrjun, fá að læra af Jóa í staðinn fyrir að það sé eins og oft hjá ríkisstofnunum að Jói myndi hækka í haust og Hlynur kemur inn mánuði seinna og alveg græn. Þannig að það var mikil búbút að fá Hlyn inn svona snemma í ferlið. Þetta hófst núna í byrjun árs og á að ljúka innan 18 mánuði eins og ég nefndi og markmiðið að þróa þessa stjórnar- og verndaráætlun sem stuðlar að skýrara markmiðum, auknu gegnsæi og betri ákvarðanatöku í stjórnun hreindýrastofnsins og með þá alla hagsmunaaðila að borðinu. Tímalínan svona, þannig að geta greina þetta eitthvað rosalega. Við héldum vinnustofu núna í lok maí á Egilsstöðum sem gekk bara mjög vel með helstu hagsmunaaðilum sem ég kem inn á eftir smá og eru núna að greina svona gögn úr þeirri vinnustofu og munum halda aðra næsta vetur og eru síðan þá næsta vor vonandi komið með drög að einhver áætlun og þá förum við aftur í samráðsferli við hagsmunaaðila áður en að kemur inn loka skýrsla. Og varðandi svona áætlanir þá alltaf, drögin alltaf birt opinberlega þannig að hver sem getur komið með athugasemdir og það verða allar teknir til greina. Það var til dæmis með rjúpuna, fengum við því eina athugasemd en ég vona það að vera út allir voru sáttir með þetta frekar en að enginn hafi neitt að lesa þetta og skoða þetta. En það annar mál. Vinnustofan sem við vorum með núna í maí, þá fórum við yfir þessi markmið og vorum að skoða þau aðeins til hlítar. Og það voru svona helstu markmið sem við vorum að fara yfir, voru varðandi, ég ætla að fara yfir þetta á annar glæru. Og fórum yfir líka áskoranir og hagsmuni og hagsmuna árekstra, mögulega leiðir til framtíðar, skoðum alls konar svoleiðis á þess að festa neitt niður í stein. Náttúrustofan fóru í líffræði og vöktun og við töluðum aðeins svæðaskiptinguna og hvernig hún kom til og reyndum að kortleggja svona óvissu þætti, hvað við þurftum að gera betur í vöktun, hvað gagna við þurftum betur að afla og svo framvegis. Og þátttakendur á vinnustofunni voru við í Náttúruverndarstofnun, Náttúrustofu Austurlands, fengum fulltrúa frá félagi leiðsögumanna, frá umhverfisráðuneytinu, Óli frá MAST var með okkur og fengum fulltrúa frá Hreindýraráði, Tóti Borgars sem held í salnum núna fyrir austan, Áki frá Skotvís kom og við höfðum samband ítrekað við sveitarfélög og búnaðarfélög, bæði símleiðis og í tölvupósti, en það gekk ekki hjá þeim að senda fulltrúa í þetta skipti. En það nokkuð ljóst að það nauðsynlegt að fá þau á borðinu, þannig að við erum að halda áfram að vera bara í virku samtali við þau, bæði símleiðis og í tölvupósti og fá þau vonandi inn á næstu vinnustofu. Og síðan fengum við eitt fulltrúa frá ferðaþjónustunni, Dýraverndarsamband Íslands og Skógræktinni. Og ég tek núna inn að dæmi markmiðin sem voru rædd, það var þetta svona yfirflokkar og undir flokknum hreindýrastofninn þá tölum við markmiðin að viðhalda stofnstærðin að skilgreins bils, tryggja langtíma lífvænleika, sérst að stofninn sé alltaf í svona svipuðum stað og þegar við viljum forðast að mikla sveiflur á milli ára sem minnka fyrirsjáanleika varðandi veiðar til dæmis og vildi draga úr hættu á stofnhruni. Og síðan það flokkurinn búsvæði og þar erum við að tala að takmarka beitaráhrif á birkiskóga, fléttur og skógræktarsvæði og viðhalda gæðum búsvæða og forðast staðbundna ofbeit. Síðan erum við með veiðarnar og þá viljum við tryggja sjálfbær veiðitækifæri,
stuðlaði velferð dýra og mannúðlegum veiðum, tryggja sanngjarna úthlutun leyfa og viðhalda gæðum á veiðunum, svo þau séu ekki minnka. Undir landbúnað og landnýtingu þá erum við að lágmarka snertingu við sauðfé til að draga úr sjúkdómahættuna sem Óli var að tala um. Og við viljum reyna að stýra útbreiðslunni og þéttleika til að minnka samkeppni beit. Og það kannski hægt að gera með einhverju nýrri svæðaskiptingu og kvótasetningu og svo framvegis. Það kemur fram seinna í ferlinu. Varðandi samfélag og efnahag, þá erum við að tala um að tryggja sjálfbæra fjármögnun vöktunar óháð leyfasölu, eins og við komum inn á áðan. Hámarka ávinning fyrir nærsamfélög fyrir austan og tryggja sanngjarna greiðslur til landeigenda. Öryggið svona nokkuð basic, draga úr árekstrum við ökutæki, hreindýr og ökutækja og lágmarka aðra áhættu tengda stofnstærð og veiðum og svo framvegis. Varðandi samfélagslega sátt, það sem ég segi, við viljum virða menningarlegt gildi hreindýra á Austurlandi, viðhalda lögmæti stjórnunarkerfisins, samræma ólík sjónarmið og draga úr ágreiningi og byggja upp traust á kerfinu. Undir stjórnsýslunni, þá er það eins og ég segja enn og aftur, tryggja gagnsæi, ábyrgð, þátttöku hagsmunaaðila, vera með aðlögunarhæfa stjórnun og vera móttækilegir fyrir athugasemdum hvaðan sem það berast. Og svo náttúrulega tryggja nægilegt fjármagn í kerfinu. Ef við kemum bara aðeins inn á lokaorðin, þá er það augljóst, það er engin ein lausn sem leysir öll vandamál. Það er ekki hægt að útrýma öllum ágreiningi eða óvissu. Það er alltaf einhver ósáttur, það er alltaf einhver óvissa og vísindi ná bara ákveðið langt. Og vísindi er ekki það eina sem er hægt að nota. Það er hægt að nota staðþekkingu, reynslu frá fólki sem er í felti og er í þessum geira. Og það er bara mikilvægt að taka fram að ráðuneytið vildi ekki fara í þetta verkefni endilega út af því að þessi veiðistjórnun hafi tekist eitthvað illa. Hún hefur tekist bara nokkuð vel og ég held að flestir séu svona temmilega sáttir. En ég held að allir séu sammála það að það eru ákveðin atriði sem er hægt að útfæra betur og má svona heimsækja aftur og skoða aftur og nýta þessi einstöku gögn og reynslu sem er búið að safnast í gegnum tíðina til þess að bara setjast aðeins aftur við borðið og skoða hvað má bæta. Þannig að við ætlum að reyna að skapa bara betri ramma í kringum þetta allt. Þá er ég búinn og náðu að skera smá fitu af tímanum. Þannig að Hlynur ætti að hafa ágætan tíma til að fara yfir appið góða, en ég vil endilega taka við örfáum spurningum ef þið hafið eitthvað sem brennur sérstaklega á ykkur, en annars er tölvupósturinn hjá okkur alltaf opinn og síminn sömuleiðis á vinnutíma. Einhverjar spurningar? Mér langar ekki að spyrja við talar stofninn. Já. Og ég hluti að markmiðunum væri að stilla stofnina, hvernig vil ég hafa hann og hvað vil ég hafa veiðistofninn stóðum. Ég veiðistofnina það er eitthvað lítill núna. Já. Sjáðu þið ekki fyrir einhver fjölgun? Ég kannski farið yfir þetta. Það er spurt hérna úr salnum hérna sunnar hvernig við sjáum fyrir okkur stærðin á stofninum. Og það er bara eitthvað sem er búið að útfæra og eins og ég segi það er eitthvað sem þarf að útfæra saman með hagsmunaaðilum og það fyrir eftir hvað við viljum gera varðandi vistkerfin, búsvæðin, hvað við viljum hafa mikla veiðar og svo framvegis. Það er ekki búið útfæra en ég held að svona almennt eru kannski flestir sammála að hann sé ágætur og í kringum 5.000 og við viljum reyna að minnka þessar sveiflur svo þessi fyrirsjáanleiki í veiðinni. Þetta er ekki búið útfæra eitthvað sérstakar tölur sem á að halda. En eins og við gerðum með rjúpuna þá var ákveðið til dæmis á einni svona vinnustofunni að hafa það að markmiði að stofninn færi aldrei undir meðaltalið frá árinu 2005 til dagsins í dag. Þannig við vorum ekki að heimsækja einhverjum gamlar tölum frá síðustu öld þar sem stofninn var risastór og ætla að fara að loka veiði í 20 ár til að ná upp þeirri stærð. Við vorum svona hugsa að hafa hann svona bara litla sveiflur með það sem hann hefur verið síðustu 20 árin. Það var svona pælingin og það er svona lett allir nokkuð sammála þar. Þannig ég sé fyrir mér að geta alveg orðið eitthvað svipað með hreindýr. Eitthvað að austan? Þeir þóru ekki að hreyfa sig hérna sko. Þeir eru allir slegnir, maður talaði svo hratt. Já, við sendum honum út þessar glærur, ég veit ekki alveg hvernig það er, þá getur hann rétt yfir þetta og sett bara póstið eða eitthvað spurningar. En ef við ekki að hleypa bara Hlyni að með appið? Jú, endilega.
Það er líka þarna í þessari verndunarstjórnin að náttúrulega leiðsögumannafélagi kemur þarna í gegn og þú getið náttúrulega haft svona aðkomu þar í gegn að einhverju leyti. Þannig að þeir vita út á hvað þetta gengur líka sko. En auðvitað það er yfirleitt alltaf kaffi þarna upp á Náttúruverndarstofnun líka. Allt dottið inn. Hverju fæ ég ekki? Allt var í fokk eftir að fyrirganga bröðundra. Þarna. Er það alltaf svona veitingar eins og í gær, eða? Ha? Er það svona veitingar eins og í gær? Já, alltaf þegar þið mætið. Já, mjög flott. Við erum með, æja. Og... Okay. Svona. Já, heyrðu, þið ert ekki lausið við með þá. Æ, sjáum þið þetta? Þú svona. Spurti hvort þið sjáu þetta fyrir sunnan. Sýnist ekki. Við sjáum þetta vel. Þetta er ekki fullscreen eins og Við sjáum appið allt PowerPoint. Ok, þannig að er ekki sért screen núna, þannig að ég veit ekki alveg hvað klikkaði. Já, virkaði hjá mér sko að byrja að séra meðan þetta var ennþá svona og íta svo fullscreen. En sjáum þetta samt alveg svo sem sko ef þetta er eitthvað rosalegt vandamál en það er þægilega að hafa þetta í fullscreen. Þetta er hliðar sko. Veitur eitthvað svona? Nei. Nei, ok. Þetta hafði engin áhrif. Það bara... Æja, sjáu þetta svona. Sjáum þetta. Já, heyri, ég ætla aðeins að tala þetta margumtalaða veiðiapp, eða hreindýraveiðiapp eða hvað sem við ætlum að kalla það. Þetta þýðir bara lítið prógram sem á að halda utan veiðarnar og allar þær upplýsingar sem við viljum fá úr veiðum. Leysa á kortinu. Vonandi. Það er svona draumurinn er að þetta leysi kortin af svona með tíð og tíma. Auðvitað verður eitthvað svona tímabil þar sem að við verðum bæði með kort og bæði með þetta tekur ekki yfir bara svona. Þetta er bara þróunarvinna sem er í gangi en við erum svona aðeins farnir af stað með þetta. Og þetta er sem sagt hugsa fyrst og fremst fyrir þá leiðsögumenn kannski fyrst og fremst og þá þeir sem að sjá gögnin, Náttúruverndarstofnun. Finnur ég að fá að grípa aðeins fram í að ég sé búin að skipta glæru en við erum þetta bara á forsíðunni hérna þannig að þarf eitthvað að breyta deilingunni. Já. Þá fór tæknimaðurinn bara. Þetta er gáðulegt maður. Stillinga fyrir birtingu. Já. Ég myndi bara að reyna að taka deilinguna af og setja henni aftur á sko. Þú ert að snemma á ferðinu með þetta. Já. Þurfum að sækja starfslið í svona appi. Nú veit ég bara ekkert þetta. Það var að byrja eftir tæknimanninu. Það er ekki spurning að taka bara hádegishlið núna og beða á að koma bara fyrr. Já, sem að sjá hvað tæknimanninu er. Það er ekki víst að finna hann. Það er gríðarlega kvöld og kunnátt að hérna í mót. Það er glæðast tilbúin að hjálpa þér. Einhver sem býðir sig fram í að hjálpa að koma þessu á skjáinu. Nei. Já, þeir hafa bara séð þetta. Já, ok, ég skil.
got it. Þannig við. Gerum þetta ekki Ég svona. get að Garðs afvekjandi son við bíl alveg restast á fyrst í Klingberg. Eftir að Ísverðin það alveg að gæða nú bukstunum. Ég fekk Garðs. Svona, þá þetta vera leið. Glæsilegt. Takk. Svona, þá var þetta svona. Og þið sjáu þegar ég skiptum glæri hérna. Já, þetta er það bara breyting. Ok, heyrðu, jæja, byrjum aftur. Það er hýgilega gaman. Heyrðu já, þetta verður aðaltækið, vonandi, sími. Og þá eru örugglega margir sem segja, við erum bara ekki alltaf í sambandi, sem er alveg rétt. En forrit eru nú orðið þannig að þau eru, þú getur unni á þau, þó þú sért ekki í sambandi, og síðan þegar þau komast í samband þá senda þér út upplýsingarnar. Þannig að þetta eru til dæmis eins og GPS-merktu kýrnar og annað slíkt, og það er þegar þau komast í samband þá senda þér, geta líka dottið úr sambandi í einhvern tíma. Þannig að forritin eru orðið þannig að þú þarft ekkert vera alveg stanslaust í sambandi til þess að þau virki. Og við erum að hugsa þetta náttúrulega fyrst, þetta sem sagt fyrir leiðsögumenn og okkur kannski í Náttúruverndastofnun og Náttúrustofu sem að förum gögnin. Framtíðinni að þá er hægt að hugsa þetta sem jafnvel eitthvað fyrir veiðimenn, jafnvel hægt að taka einhverja útgáfur fyrir eftirlitsmenn eða eitthvað slíkt, en það er svona, ég getur sagt að það sé svona framtíðar möguleikar sem að verða þá ekki fyrir neitt hér seinna. Hvað viljum við að svona app geri? Hvað viljum við að einhvers konar forrit geti gert fyrir okkur í stað fyrir að við séum að fylla endalaust út pappír eða annað slíkt? Ok, það sem við erum semst að hugsa er að þú ert bara með lítið forrit í símanum, þú opnar þetta forrit og þú stofnar semst að þá bara veiðiferð. Ok, nú er ég bara að fara á veiðar. Þið setjið inn bara númerið á veiðispjaldinu, þannig að hvert leyfi er náttúrulega með númer og ef þið stimplið það inn þá eigið þið semst að fá bara allar upplýsingar þann aðila sem fékk þetta dýr í útlutum. Þannig að þetta bara syngir saman, þannig að þú þarft ekki að fara að skrifa niður allt og nafnið og kennitölunar og allt þetta. Þannig að þú fær bara upplýsingarnar, nafnið, kennitala, skothóknið, svæðið, kyndýr, svona slikt sem að fylgir þessu veiðileyfi. Og það er ekki búið að útfæra það alla leið, en þetta byggir á því að síðan veiðimaðurinn sjálfur, hann veitir síðan samþykja á að þessi leiðsögumaður sé að fara með hann. Þannig að þið getið ekki sett bara inn eitthvað númer og fara á stað. Þetta er sett bara svona eins og bara rafrænt auðkenni eða eitthvað slíkt sem er bara nýtt til þess að bara synka saman þá veiðimann sem er með þá þetta leyfi og leiðsögumannin sem er að fara að leysa yfir. Ef þið eru með fleiri en einn, getur náttúrulega verið með allt upp í 3, þá þurfum við að stofna í raun og veru bara hvern og einn. Þannig að þið setjið þá bara leyfisnúmeri fyrir hvern og einn og síðan stofnið það. Ok, nú erum við búin að stofna kannski 2 eða 3 veiðimenn, við erum bara orðið ánægðir. Þið ætlið kannski að svona láta aðeins vita hvert þið er að fara, þannig að við getum skrifað inn, ok, við erum að fara, ætlum að veiða núna í einhvers staðar á einhverju vissu svæði og þá setjum við það bara þarna inn og síðan þegar þessu er lokið þá sé bara ok, hnappur sem segir bara ok, veiðiferð hafin, þannig að nú erum við bara að byrja. Þannig að þarna eru komnar allar upplýsingarnar veiðmanninn, þetta leyfi sem liggur þarna til grundvallar og þá hvert þið eru að fara með þennan veiðum. Núna eru þið bara á ferðinni, það eru semst að, ég staðfestar ekki starf rúf.is, kannski þekkir ykkur annan en þetta er allavega, ég ákvað að þetta væri í það mikilli dreifingu að ég gæti tekið myndina ef þetta er á einhverju svona mjög opinni síðu
En segjum að nú sé veiðimaður búinn að fella dýrið og þá sem sagt, þegar dýrið fellt, að þá svona okkar hugmynd allavega að það sé í raun og veru bara tekið mynd. Af því að allir þessi símar eru með myndavélar og þú getur í raun og veru að bara tekið mynd af þá veiðimanninum og þessu fellda dýri. Og í dag eru símarnir orðnir þannig að þegar þú tekur mynd þá hægt að láta síman skrá niður staðsetningun á myndinni og tímasetning. Og þetta náttúrulega þessi 2 atriði sem við svona eitthvað mikilvægust fyrir okkur til þess að fá inn. Þannig að með myndinni þá fáum við, sjáum við ansi margt. Við sjáum náttúrulega þarna veiðimaðurinn, þarna veiðidýri, þetta þess og við sjáum kynnið og kýrin og allt það. Væri náttúrulega best að hafa hækilmerkið líka svona, það sæjist og líka, þetta ekki kannski þannig að við getum lesið á það annars slíkt, en bara svona við sjáum í raun og veru bara út frá þessari mynd þá svona, já, bara nokkuð mikið þetta. Það sem líka rosalega gott að þarna getum við fengið bara sjálfkrafa að til dæmis GPS-nitin koma á réttu formi. Þannig að það þarf enginn að vera af því að ég veit að GPS-tækin eru þannig að þú getur verið með þau stilt á mismunandi hátt, en það bara hægt að láta bara forritið segja ok, við viljum fá hnitin á þessu formi. Þannig að GPS-nit, tímasetningar og annað kemur alveg eins og á að koma. Endilega halda samt áfram að skrá niður einhvers konar örnefni og annars lítið. Því að þó þetta sé með eins og annað, við höfum svo sem séð í dag að tölvubúnaður ótrúlega góður og þá geta alltaf komið upp eitthvað. Þannig að það getur bestu tölvuforrit og annað slíkt getur bilað og þá getur verið óskaplega gott að vera með eitthvað örnefni eða annað slíkt, þannig að og bara fyrir ykkur líka, bara að eiga það. Ok, það kemur nú fyrir að þið farið til veiða og þið bara finnið ekki dýr eða eitthvað kemur upp á eða annað slíkt, það var ekki fellt dýr í ferðinni og þá sérst bara hægt að ýta á napp og veiðiferð lokið. Við eigum náttúrulega eftir að útfæra þetta allt, en hvort að menn geta verið með veiðiferðina í sérst einn dag, sett hann á bíð eða eitthvað slíkt, af því að síðan ferðum með sama veiðimanni aftur daginn eftir eitthvað slíkt. Þetta allt útfærslatu, við erum bara svona á fyrstu skrefunum með þetta. Og sérst þegar veiðiferð hægt þá sérst bara skrá stað og tímasetning hvað með slíkt. Lillur, Já. eigum við fyrst og fremst að kynngreina eftir hornum? Nei, það er ekki að gera. Þú sýndir okkur allir punginu. Já, nei. Þetta náttúrulega bara myndið svo, auðvitað væri það betra að við getum haft það alla leið, sko. Við skýrslan, við náttúrulega eru vanið því að þurfa að vera að fylla þetta út. Skýrslan yrði þá kannski sömu upplýsingar nema það væri bara í þessu appið á og þá væri við alveg, við myndum setja kynið þarna inn, líka punktalinnar, setja rétt kyn á þetta. Bakvið og fallþungi, þarna mætti kannski hugsa sér að þetta mætti líka setja á eftir á, af því að þetta náttúrulega oft tekið, best ef þetta tekið á verkunastöð, þannig að þarna mætti hafa opið fyrir það að breyta því síðan eftir á og setja það inn, þannig að það þyrfti ekki að setja í fyrstu atriðinu. Síðan náttúrulega bara þetta venjulega kúaræða, geldiða mylk og síðan aldur metin. Þarna væri líka möguleiki ef menn eru óvissir eða eitthvað slíkt að það væri bara jafnvel að taka mynd af kjálka, það er svona hugmynd. Svona ein hugmynd sem hefur komið upp en hvort að hún verður, ég veit það ekki. Og síðan náttúrulega bara verður hægt að setja þá allar þær upplýsingar sem maður vill. Sem sagt fjöldi og samsetningu hóp og sem hefur náttúrulega verið gert hingað til. En síðan erum við að spá dálítið í þessar aðrar upplýsingar af því að eins og Ólafur kom inn á, nú getur kannski segjum að þið séuð ekki stóra veiðum og þið sjáuð eitthvað óeðlilegt við dýrið að þá sé það hægt bara að
taka mynd af því jafnvel, við segjum að þetta sé eitthvað í innyflum eða eitthvað við auga eða eitthvað slíkt, að þá sem sagt, þá er líka svo gott að þá svona parast það saman við dýrun. Það er erfiðar þegar maður fær, segjum að sem er mjög gott að fá myndir af öllu svona óðurlegu, en þá þarf maður að vera viss, já ok, og þetta var hvaða dýr, og svona, þá þarf að setja það saman sko, en þarna myndi það sem bara parast með, okay, þessi mynd er af þessu. Þannig að þetta væri eitthvað sem að, hvort að þetta kemur inn í fyrsta fasa eða öðru fasa eða þriðja fasa, ég veit það ekki, en þetta væri eitthvað sem við getum þá hugsað okkur að setja þarna inn. Og síðan náttúrulega aðrir hlutir eins og slysudýr og annað slíkt sem að svona venjulega kemur. Ok, þá myndur nú einhverju spyrja hvað græðið þið á þessu? Er þetta eitthvað ekki enn eitt helvítis forritið sem við þurfum að hafa í símanum? Það er ekki alveg komið með óhemjum magna þessu, en þetta myndi spara ótrúlega mikið fyrir marga aðra. Þið getið til dæmis sleppt þessum SMS-um eða hringingum eða annað slíkt, þó það sé voða gaman að heyra í ykkur og allt það sko, en sem sagt að muna eftir að senda SMS eða muna eftir að tilkynna svo veiðar og annað slíkt, það kemur semst bara meira sjálfu sér. Þið slippu við öll þessi staðsetningarhnit og það að þið séu með tækin stillt rétt og miða við það sem við viljum fá og annað slíkt, þannig að þetta kemur á réttu formi. Tími og dagsetning líka. Þessi möguleiki að senda myndir, hann gæti auðveldað marga hluti og gæti svona auki upplýsingaöfluna og sérstaklega getur maður hugsað þetta eins og til dæmis með þá öruggari aldursgreiningar eða sjúkdómana eða annað slíkt. Þannig að það kemur þarna ef eitthvað óeðlilegt er líka og vonandi að endingu verður þetta bara þannig að pappírsleifin að þau bara svona smá saman feita út. Þau gera það ekkert bara 1, 2 og 3 en svona að með tíð og tíma þá gætum við svona farið bara dálítið úr pappírsleifinu. Auðvitað þurfum við alltaf að hafa hækilmerkin og annað slíkt. Það er ekki hægt að setja þau á í appi en svona pappírsleifin myndi svona feita út með tíð og tíma. Já, við þurfum ekki vera að tjekka á veiðikortanúmeru, veiðimass. Þetta kemur bara sjálfkrafa þegar veiðimaðurinn, þannig að upplýsingar veiðimanni. Já, þetta er einhver svona, það er svona staður sem að má setja það inn. Til vonandi verða þannig að þið getið séð að skoða upplýsingar aftur í tíman og þið getið bara setið heima þegar er þoka og leiðinda veður og þið getið þá fara bara að láta ykkur dreyma og flett hérna gömlu veiðiferðinu og vonandi þá bara jafnvel frá fyrir árum sko. Þið getið svona, svona tekkað á hvar og hvenær þeir eru á veiðum og með hverjum og annað slíkt, þannig að þetta er líka bara svona gagna fyrir ykkur að eiga. Og eins og ég segi, vonandi endar það þannig að þið þurfið ekkert að skila inn þessum pappírsskýrslum til stofnunum. Þannig að það er svona það sem við erum að vona og er svona stóri munur. Hvenær áætlar þetta verði komið í gagnið? Vonandi verður hægt að setja niður einhvers konar svona prototíp í dag og ég kem aðeins inn á það betur. Sérst í ár, þetta þarf að þróast náttúrulega mikið betur. Kannski væri þá komið einhvers konar form næsta ár sem væri nothæft. En eins og ég segi, örugglega munu vera með tvöfalt kerfi til að byrja með. Þannig að mann getur verið með bæði pappír og appi til að byrja með. Það er ekki flesti hættir þegar það komið á? Ég veit það ekki, það er spurning. Það er ekki vonandi. En það er ekki hægt að þróa þetta kerfi áfram til dæmis rjúpnaveiði, grænjavinnslu og GPS-nýtt í grænjaskráningum og öllu því? Jú,
það er einmitt komið svona hugmyndir það sko, og þetta myndi alveg vera til þess gríðarlega flott til að halda utan staðsetningu Grenja og sem sagt ástand á mismunandi Grenjum og svoleiðis sko. Maður getur alveg ímyndað sér það. Þannig að Ég sé þetta bara fyrir mig svoleiðis sko. Já. Þannig að það er, þess ég segi, það er svona, ef við förum síðan lengra, við erum svona öllum að einbytta okkur að reyna að ná hreindýrum til að byrja með, en það er alveg möguleikar á að fara með þetta lengra. Hvað græðum við á þessu? Það sem er kannski það besta sem við fáum út úr þessu væri þá rauntíma upplýsingar. Við fengjum það bara strax upp hverjir væri á veiðum hvenær, og eins og bentir á í morgun, það væri náttúrulega ennþá betra jafnvel að vita hverjir ætla á veiðar á morgun. Það væri til dæmis eitthvað sem væri hægt að bæta inn. Þannig að svona app, það þyrfti alltaf að fá sem sagt bara þróunarvinnu með ykkur, því þið viti hvað þarf í svona. Þið svona þekki hvað væri gott að hafa og hvað er minna nauðsynlegt. Þannig að við fengjum þessar rauntíma upplýsingar að því að pappírinn hann skilar sér nú stundum í bunkum einhvern tíðan dálítið seint og síður og annars lit og þá er hlutinni búnir sko, en við fáum þetta þá fyrir. Þessi mögulega sem sagt sjálfvirka uppfærsla á því hverjir eru á veiðum og hvar og hvenær og annars lit, og kannski væri hægt að hafa þetta einhverju leyti í staði fyrir hreindýrafréttina þar sem að Jói er að pikka þetta inn, að þetta komið á bara sjálfkrafa, ok, þessi er á veiðum hér og með þetta marga eða eitthvað slíkt. Þetta aftur við þurfum að, þetta væri eins og þið myndi vilja, sumir vilja kannski ekki að þetta komi sjálfkrafa upp eða annað slíkt. Þetta er örugglega eitthvað svona persónuverndar hlutir líka þarna bakvið sem þurfum að hugsa mögulega hægt að fá bara punktana svona inn á kort jafn nóðum. Það er náttúrulega rosalega flott að geta séð bara hvar er verið að fella dýrin og þau bara birta svona á einhverju korti. Hvort það verður, já, það er allavega ekkert sem að svona gera verkum að ekki verið hægt. Allt á réttu formi, dagsetningar, GPS. Við spörum gríðarlega mikið í innslætti því að við þurfum að slá inn hvert einasta kort sem kemur frá okkur. Þannig að við sleppum það þá þannig, pluss að þá þurfum við ekki að fara í gegnum rithöndar sérfræðinga að reyna að finna út stundum hvað þið eru að skrifa. Það kemur alveg fyrir. Minni óvissa í alls konar hlutum, aldursgreiningu og kannski síðasti punkturinn að ef við erum með rauntíma upplýsingar þá getum við líka kannski brugðist við betur í veiðistjórnun. Ef að til dæmis segjum að við sjáum bara að punktarnir eru að hrúast á einhverju hjörð hérna á einhverju svæði þá er kannski hægt að fara að bregðast fyrr við og segja bara ok, nei, heyrðu, það verður ekki skotið meir úr þessari hjörð. Sko. Það er bara greinilegt að það er alltaf gott aðgengi að henni, það er kannski búið að vera þoka á öðru svæði með slít og það er bara verið að dúndra niður eina hjörðin. Þannig að kannski sleppum við að eyða einhverju hjörðum af einhverju svæðum. Þannig að við endurtökum ekki Fljótsdalsheiðina til þess. Þannig að þetta er svona, já, hugmyndir. Leiðsögumenn sem væri hægt að framtíðarmöguleikar, kannski við gætum leiðsögumenn trakka ferðir sínar, þetta yrði samt ekki trakk sem að við myndum sjá, kannski væri þetta eitthvað sem þeir myndu vilja. Kannski viljið þið líka skrifa einhverjar persónulegar athugasemdir. Kannski lentuðu með einhverjum veiðmanni sem bara þið viljið bara, ég mun aldrei taka þennan mann nokkuð tíman að veiðar aftur eða ég meina, kannski eru búin að gleyma því næsta ár sko, en þið geta bara flett honum upp, skiljið. Nei, þetta mann Síðan kannski ef við verðum komið með þetta líka fyrir veiðmennar, kannski taka þeir þetta, já, við mun aldrei horfa með þessu leiðsögumann aftur. Síðan er þetta, já, síðan gæti maður hugsað þetta sem utanumhald. Það kemur alveg fyrir að menn eru alveg bara býtu, hvað er ég búinn að fara margar ferðir í ár? Ja, fór ég með hversu marga þessa daga og annars slíkt. Þannig að þú getur bara, ok, fundið ferðirnar og jafnvel að fá semst á eitthvað kortaviðmót, þannig að þú getur séð bara þína fellipunktar sem að
og getur þá svona, já, þetta getur bara að hjálpa þér svona að trakka það. Þannig að þetta er hugsað til þess að einfalda líf. Þetta er ekkert svona eitthvað, við erum ekki að fara í einhverja njósnastarfsemi eða neitt svolítið. Þetta er bara þess að einfalda lífið fyrir leiðsögumenn, fyrir veiðimenn, fyrir stjórnsýslu. Og að við fáum betri gögn út úr þessu. Við bætum upplýsingarna, þannig að við fáum réttari gögn út úr þessu. Og við þurfum, áður en þetta verður nokkuð tíðan tekið í gagni, þá þurfum við að fá einhverja leiðsögumenn til að prófa svona einhverja prótótýpur af þessu. Eitthvað sem er ekki tilbúið og þeir munu þurfa að vera með bara gamla pappír hérna, þeir geta svona tjekka á því, ok, er þetta virka? Eru hlutir hérna sem að vantar? Er eitthvað sem að okkur því stóðþarfi og annars líkt? Og það verður örugglega tvöfaldskerfi hérna í einhvern tíma. Það sem við erum bæði með appið og þá pappírinn. En við viljum trúa því að ef við komum þessu vel frá okkur, þá geti þetta verið svona bara eitt af stærsta skrefi í bara nútíma væða þessa bara veiðarnar og eftirlit og allt þetta með þessum veiðum. Þannig að þetta sé svona bara þægilegra viðmót fyrir alla. Nú þarftu nú að vera hérna nálægt mér ákveðla. Þú ætlaði að fara nefnilega inn í... Er þetta sótt í einhverja fyrirmyndir frá Norðurlöndunum eða eitthvað? Er þetta bara verið að... Nei, já. Já, ég ætla að fara hérna. Sko, við erum að þróa þetta dálítið út frá okkur, en það eru náttúrulega til svona veiði önnur, en veiði svona grunnurinn verður þá búinn til hér, en það eru ótrúlegustu hlutir sem að við erum með mjög bara færan tölvumann. Hann átti nú að vera með hann fyrirlestur en hann bara var þurft að fara í bara svona ástæðu þá gat hann ekki verið, en þarna þetta er ekki beint copy-paste af einhver öðru, en auðvitað nýtu við kannski hluti sem áður hafa verið nýtt. Af hverju get ég ekki hægt að séra? Fleira? Þetta er hug. Er það í tegum og þú verður óþægur þegar þetta verður komið í? Jú, veistu það, mér finnst það alltaf bestu mennirnir sem að vinna þannig að þeir reyna að gera sig óþarf. Þá get ég bara að fara að gera eitthvað annað, það er ekkert mál. En ég hef aldrei fílað það að vera að setja vinnuna sína þannig að maður reyni að halda sér endilega þörfum. Þá er líka alveg nóga verkefni sem að hægt er að fara í, sem að tímanum er til dæmis betur varið heldur en að pikka inn veiðiskýrslur, sko. Þannig að ég held að kannski ekki óþarfur, en kannski get ég nýtt tíma betur. Hei. Ég var búin að veita innan móment. Ja, góð. Heyri, hérna er svona bara svona hugmynd að þessu. Og hérna eru hérna eru til dæmis þá bara hugmynd hvernig svona, þetta er svona bara prótótýpa. Þetta er svona bara fyrsta, þetta er ekki eitthvað sem virkar eins og við erum bara svona að sýna hvað við erum að hugsa. Og þarna getum við séð, ok, hérna er einhver leiðsögumaður sem er búinn að fara þarna með einhverju 5 aðila og leiðsegja. Þannig að hann er með veiðiferðir hérna. Og þið sjáu að það eru mismargir veiðimenn sem hafa farið með honum og allt þetta. Þannig að það er hægt síðan að opna þessa veiðiferðir og kíkja á þær. Nú segir ég bara, ok, nú erum við að fara á nýja veiðiferð. Og við ætlum að setja, það er hér veiðileyfisnúmer, setjum það inn. Jú, svona það kemur rosalega margt á veiðileyfisnúmerinu. Þú lítur að vera með það allt í tölvunni hjá þér.
Þú lítur að vera með það allt í tölvunni. Já. Sem á við þetta númer. Já. Þetta er þarna sko, þarna kemur bara veiðileyfisnúmeri. Þá getur þú bara séð, ok, þetta veiðileyfisnúmer, þetta er rétt aðili, skilur. Bara, svo sett vissum að þú getur líka stimpla kannski eitthvað vitlaust og þá kemur þér upp bara, já, nei, heyrðu, þetta er einhver allt annar, sko. Þannig að þetta er bara til að mattsa, ok, þetta er veiðileyfisnúmeri, þetta er náungi. Þú ert kannski með allar form 2 þennan dag. Þá setur þú bara annan hérna inn. Þá ertu komið með Jón Sigurðsson og Guðrúnu Pétursdóttir sem við ætti að smella á veiðar í dag og þið sjáu, ok, þetta er allt rétt. Sýttur svæði. Já, það er... Já. Þið ætli bara að vera fara yfir stórt svæði í dag. Já. Nei, þetta eru bara sem sagt ímyndaðir menn, ok. Það er fínt að fara upp á Flateyri við þetta. Já, það ekki. En annað, Já. skjótið að því, er ekki hægt að hafa þá skotvopnaleyfi hvort það sé gildi inn í þessu eða við svolítið vantur og það er að vera tætt mönnum með skotvopnaleyfi og það kemur oft til að menn séu ekki með gild skotvopnaleyfi. Við erum ekki lögreglan, við erum ekki verið að tekka þessu. Ég veit það nefnilega, þannig að það er einhvers staðar á svona gráðsvæði hvort að það eigi að fara þarna inn eða ekki, af því að þið eigið ekki að skilja þið. En það sem annað er, af hverju þetta ekki gert á skotsvæðinu menn taka skotvopn? Góð spurning. Svo getur einfalda rauðið og gildi á milli sem gerir stökkpróf og fer að veða. Ég hef lent í því. Já, þetta er alls konar hlutur og kannski ætti það að vera þannig að þið bara segja, ok, nei, þú ert ekki með skotvopnaleið, þú ert ekki að fara í þessa ferð, sko, þó að það sé ekki lögformlegt hlutverk. Það stæðir bara ef við gilt skotvopnaleið ekki, sko. Já. En eigum menn að fá leyfi ef menn ekki með skotvopnaleið? Nei, það ánáttúrulega ekki, já, það kemur náttúrulega, já, en þetta getur verið svona... Já, það er bara eða kynntir inn á ringi fyrir veðarna. Þú bara auðvitað sendur í hann. Það eru svona alls konar möguleikar, en grunnurinn er þannig að þú fær náttúrulega ekki veiðileyfi nema úr skotvopnaleyfi og í réttu flokk annars líf, en síðan eru alltaf möguleikar á einhverju þarna sem að eitthvað dettur úr gildi, einhverju sviptur, það geta komið hlutir sem að það væri kannski gott að hafa einmitt þar. Heyrðu, nú erum við búin að smella þessum tveimur hérna inn og við erum bara sátt. Fyrir einn áfram, já, þetta eru þeir sem við ætlum að fara. Hvert ætlum við að fara? Þetta voru ekki að 2 og 5, já, við ætlum að fara í okkur vissæði. Kemur það ekki bara sjálfkrafa? Já, ég meina kannski vil ég þið bara setja upp, sko, já, ég ætla að fara í Flatarheiðina. Það er oft sem við reyndi að segja 5 á Flateyri. Já, það er alltaf erfitt að það eru 2 og 5, sko. Þannig að, já, þetta er bara að hugsa, ok, bara hvert eru að fara og þetta getur náttúrulega verið bara mjög vítt og þetta getur verið, auðvitað eru menn að leita ofta á stóru svæðum, þannig að þú veist ekki alveg hvar þú ferð á veiðar, en kannski hvar þú ætlar að fara og byrja, sem kannski endur á einhverjum allt öðru stað, ég veit það. Ok, og þá bara hefði ég veiðferð og við erum bara komin á stað. Það er ekki skrifað þarna númerið á svæðinu. Líka, bara... Það er náttúrulega á að koma með veiðileyfi. Þannig að þú ert náttúrulega með veiðileyfi á þessu svæði, annars lið. Síðan, eins og hérna, nú ertu kannski búin að fella dýrið. Þá er hérna fellispjöld. Hér erum við með einhver ókláru fellispjöld. Hérna er, sem sagt, hérna getur komið bara sem sagt myndin og með þessari mynd kemur við þá staðsetning og tímasetning og annað slíkt. Þetta er einhverja myndir sem að tölvumaður okkur stala á netinu, þannig að ef þið þekkið einhvern eða annað slíkt þá er það bara þannig. Þannig að... Mjög stór kú. Já, þetta hefur verið svaðaleg kú. Vel hirnd. Já, þetta er Flatarheiðiskú. Já, það eru stóra beljurnar í stöðufyrnum maður. Ok, bakvitan, hvað sýndist ykkur bakvitan vera? Já, það er ekki svona 10 millimetrar.
Fallungi, þetta var helviti stór kú sinni mig, þetta var, já, allavega það sko. Og mér sýndist að vera vel myrk og nokkuð gömul og þetta var í einhverjum hópi og síðan getið komið bara einhverja aðrar upplýsingar, veður, aðstæður, einhver athugasemdir eða eitthvað slíkt. Hún hefur verið í stöðu þegar þú sérst verið þoka. Já, það gæti verið. Síðan færið við semst á bara þegar við værum búin að vista fellispjald og þá verður þetta bara búið. Það væri síðan hægt kannski að fara aftur í þetta og breyta einhverju sem við segjum til dæmis að við hefum fengið bakfituna og fallungan eftir á. Þess að við erum búin að setja allt hitt niður og þá fáið það kannski upplýsingar frá Reimari eða einhverjum fallungan eftir á og þá getið þið sett það inn eftir það. Fleiri hlutir á þessu, sko, það er alveg hugsanlegt að setja mitt upp eitthvað svona samskipta. Hérna er einhver veiðiferðasvæði 3, ok, þarna eru einhver samskipti þarna á milli og getur verið bara samskipti inn í veiðihópnu, skilji. Þannig að já, bara við erum á leiðinni, sjáumst þér hálftíma eða eitthvað svona, við svo hópið farið yfir hæðina og hvað sem það er og... Já, hann er í góðu netsambandi hérna. Það er bara... Ég sé að getur bara, já, verið bara hvað sem er hérna. Bara... Eigum við semst að geta að sé hvern annan á einhverju korti í þessu? Kannski ekki á korti, en það væri alveg hægt að hugsa sér einmitt eins og þarna að þetta væri bara þá hvernig þið myndi vilja. Kannski verið hægt að sjá samskipti allir veiðimenn sem eru á einhverju svæði. Þeir sem hafa skráð sig á svæði 2 í dag, að þeir kemur inn á eitthvað. Ég veit ekki, þetta er eitthvað sem að myndi vera dálítið hvernig þið myndi vilja. Hvað myndi henta ykkur best? Heldur að fá mér í kjósölda bara 29. ágúst? Þetta er nú örugglega ekki vitlausara en margt annað sem hefur verið kosið hérna. Þetta er, ég held að þetta gæti alveg verið, sko, já, það er bara... Það er svona eins og maður gerir í þessu leysum dæmi, það er margir sem hjálpast að og það er margir sem maður kærir sér ekkert um að vera skratauðið. Nei. Og kannski er hægt að, ég veit ekki, eins og ég segi, þetta er algjörlega þá eftir að útfæra þetta á allan hátt, sko. Við erum ekki konið með neitt eitthvað ákveðið þarna. Þarna er kannski meira eins og þið myndi vilja. Kannski myndi vilja vera, þessum geti þetta verið svona pínlítið eins og á Facebookinu þar sem veldið ykkur vini. Veit það ekki? Það þyrfti að vera þannig að þú getur persónustýrt þínum hverju þú vilt hleypa þér og hverju þú vilt hafa með þér. Það er alveg, þannig að þetta er svona hugmyndir. Það sem að mig langar aðeins að skjóta inn í þetta, sko, því að það var nú verið að tala hérna svæði, skipan og annan á það, að við ætti að breyta inn í dalsbotna. Ég er nú ekki alveg sammála því. Ég held að þetta til dæmis komi ekki vekk fyrir það eins og er mikið þarna miður frá. Sumir skjóta belvitar á 7 yfir á 6 og 6 yfir á 7. En það eru alltaf skráðar réttu svæði. Þó að, skilurðu, það kæmi kannski eins út þegar upp í staði. Þú ferð á eftir hópið og svæði 6 og skýtur belvið þar. Þú ferð bara í gamlan grunn frá því fyrra eða hitti fyrir að þær eru alltaf feldar í krossgarði eða alltaf í einhverju skörðum. Þannig að punkturinn sem örgulega rétti megin við. Og við förum að lenda í þeirri stöðu að ef að menn ætla að halda þessu áfram, því að það fréttist alltaf hvað þú veitir, að þá fara landeigendur að stoppa við. Já, og þetta er kannski meira sem að hefur að gera með þessa stjórnunar- og verndaráætlun, að við þurfum kannski að fara að endur hugsa svæði líka á einhverju leyti. Það er þetta. Leiðsjónendur eiga bara að setja punkt í það sem að dýrið er fellt. Ekki færa það yfir á svæði sem að þeir sáu dýrið fyrst
Það þurftu svo bara yfir og vilsa. Og það kannski dálítið þarna líka, sko, ef þú tekur myndina af dýrinu og veiðimanninum að þú þarft að hafa helviti mikið fyrir því til að drösla dýrinu allavega yfir á... Já, krossdalega í Fagradal. Já, það er svona... Nei, en þarna komum við bara aftur að því, við eigum að geta sagt bara við þig eða Jóa, við veitum dýrið í Krossdal, ekki Fagradal. Það er bara skráð þannig að það veit í Krossdal. Staðinn fyrir það að menn sé að brasa við að ljúga til eitthvað. Já, algjörlega saman. Því að það komum við aftur að því hver á heiðarleikin að vera á milli okkar og ykkur. Já, og náttúrulega eins, sú hjörð er náttúrulega bara mjög erfið að því liti, hún er náttúrulega bara í hún er bara í línudansi. Og, nei, en svona, hún er kannski þekktust fyrir þetta, sko. Og það er, já, það þarf að leyfa bara skörun hann á milli að einhver liti, sko. Já, þetta fer alveg svakalega í taugarnar á mér, þetta að menn sé að ljúga til veiðistað. Já. Það var bara skjóta sér inn í að ég satt þessa ráðstefnuna stjórnum og undirráðum. Það var ekkert, bara svo að komið fram, sko, þetta var bara umræða sem kom svæðina, sko, svona almenn. Og hún spurði bara hvað hann sagði fyrir stóra breytingar eða litla breytingar. Menn máttu að skoða það. Og við nefndum þetta eins og við vorum kannski meira að hugsa þessum svæðisfjögur og Hálfdán hefur verið að benda á þetta að hann er að setja kvóta á Reykjahjörð og Seyðisfjarðarhjörðina, Skálholtsyrðina. Svo kannski kemur bara fyrir það að hjörðin er alltaf á 5 og þá bara skotum upp Skálholtsyrðina. Og þá kom bara þessi umræða hvort það mætti færa einhver staðar niður bótt. Við hins vegar í stjórninni erum ekki fara að koma með neina tillögur, drasískar tillögur, nema að bera það náttúrulega undir aðra leysum, bara svo fólk það komið fram. Þetta er bara svona... Við getum nefnt annað svæði sem er svona línudans, endanlegs línudans á. Það er svæðið á milli Lóns og Álftahjörðar. Já. Það hefur bara verið viktarskúli þar á milli og það er ekki vandamál með það. Nei. Ég veit að það hefur verið þegjandi samkomulag að þú þarft að elta ef þetta hefur á svæði 7, þarft að elta hópið sem þú finnur yfir svæði 8, þá skráir ferðardýrið á 8. Já. Hvað að fara að borða, Ómar? Já, við sjáum þetta. Það er glæsilegt, þá er allt klárt okkar minn. Sviðið þitt. Hvað þér? Viltu vera með tölvuna til að... Læru, það er ekki það einhverjum eitthvað að vilja. Nei, ég er spilað mús eitthvað. Það er eitthvað sem get melda á. Þetta er hérna, en ég gæti láta öðrum að taka það. Já, náttúrulega. Já, góðan daginn, það fínt að tala svona um henni í 2 áttir. Ég heiti Þóra, ég er á leigusamstöð lögreglunnar á höfuðborgarsvæðinu. Það er búin að vera síðan 2022, þessu hlutur ekki. Við erum náttúrulega þjónustum aðalega það sem er með lögheimili á höfuðborgarsvæðinu. Það getur allir leitað til okkar eftir þessi ráðum og öðru og hérna bæði embætti og einstaklingar. Ég ætla bara aðeins að renna hérna yfir mjög hratt, þetta er bara hálftími sem ég fæ með ykkur. Þannig að renna snöggt yfir ákveðin atriði varðandi skotfæri. Þetta er svo sem mjög svipað erindi og við vorum með hjá Skotvís í fyrra. Margir gráðum kannski sér. Þannig að bara aðeins svona að renni yfir þetta. Fyrir ég. Já, þessi. Má sjá. Þú sko hóstunum? Nei, ekki. Það er að setja hann. Það var ekki að setja niður. Já, klikk og svo sjá hann af. Bara aðeins byrja á þessum punkti varðandi það hvernig kannski ekki síst við sem erum skotfæraeigendur erum að tala um okkar eigið umhverfi. Jú, vissulega kannski má segja að það sé lítill minnihluti sem stýrir oft umræðunni og hérna kannski helst á vettvangi eins og skotfæraspjallinu því það hefur allir séð þetta. Hvernig umræðuna það geta nú verið eða umræður, þetta er náttúrulega ekki félir umræður. Ég finnst við oft vera alltaf duglegir að tala niður þennan bransa okkar. Ég sé ekki alveg að þjóni hagsmunum neinna.
ástandið hér á Íslandi gagnvart skotvopnum og skotvopnaeigendum ekkert ræðilegt að mínu viti, alls ekki. Og það sé ákveðinn rammi utan og var nú kannski komið tími til þess aðeins að taka til í þessum geira líka. Ég fæ náttúrulega reglulega til menn sem hafa verið búsettir erlendis og núna síðast mjög skemmtilegt eitt sem var nýfluttur heim frá Ameríku og Texas ekki heldur. Þar sem menn kalla nú ekki aftur ömmu sína. Hann var ægilega feginn að vera komin hingað og geta keypt sér hljóðdeyfi. Vegna þess að meira segja þarna þar sem að byssur eru stjórnarskrárvarin mannréttindi. Það kaupa menn ekki hljóðdeyfi nema að vera bara í heri eða lögreglu. Þannig að það ekki allt hræðilegt hérna og það ekki allt betra í útlöndum. Þó að megi benda á margt sem að öðruvísi og jafnvel betra þar. En tölum sjálf okkur ekki niður. Aðeins varðandi vopnalög eru dálítið sérstök mörg leyti. Almennt eru lögin að þylja upp svona það sem bannað. Þegar við lesum eins og hegningarlög og annað slíkt, þá þetta bara endalaus útlistun því hvað má ekki gera. Og það oft svona fara leiðandi svona ákveðið fylgifiskur að ef það ekki bannað eitthvað, þá það leyfilegt. Forsendur vopnalaga eru hins vegar, ef maður les greinargerðina þeim frá 1998, þá raunin búið að umpóla þessu og grunnreglan sú skotvopn eru bönnuð á Íslandi. Það bannað að eiga byssur, það bannað að nota byssur. Það grunnreglan. Öll leyfi sem eru gefin út eru rauninni undanþága frá þessu banni. Og allt það sem leyft í þessum atriðum það þarf sem sérstaklega rauninni að vera leyft. Það spurt hvað stendur það sem bannað. Það einhvern. Það þarf að standa einhvers staðar að minnum. Og ef við horfum á þessu skotvopnaflokkana, A, B, C og D, hvað má flytja inn af skotvopnum? Það má flytja inn riffla sem eru svona, það má flytja inn haglabyssur sem eru svona, það má flytja inn skammbyssur sem eru svona. Það sem fellur utan við þetta má þar að leiðandi ekki flytja inn. Þannig að þetta ágætt að hafa í huga þegar við erum að lesa vopnalögin. Grunnreglan þessi. Þannig að ef það ekki leyft, þá það ekki þannig. Eldsnöggt bara varðandi leyfin, skotvopnaleyfin. Og það náttúrulega þetta þessar hæfiskröfur sem þið kannist við. Vopnalögunum var breytt fyrir 2 árum, 2004, og það var aðeins átti þetta meðal annars. Það bætt í hvað það sem menn ekki hafa gerst brotlegir við. Það sem sagt, menn megi ekki hafa gerst brotlegir við hvorki áfengislög eða lögum ávana og fíkniefni, en ég gerir ráð fyrir því í gömlu lögunum að gildir á umferðarlögin líka. Þannig að menn megi ekki keyra undir áhrifum þessar efnum. Það var því var bætt inn. En þetta svona, þetta ekki langur listi en hann næri yfir hans í margt. Þetta bara öll hegningarlaga brot, hafi menn gert brotlegir við hegningarlög, þá í rauninni eru þeir komnir á svartalista. En svo oft uppi á bara getið aldrei vikið skotvopnaleyfi, það ekki þannig heldur. Það sérstaklega þegar menn eru ungir og gera mistök og annað slíkt. Það alveg gert ráð fyrir þessu í lögunum og lögreglu heimilt að horfa fram hjá þessu þegar eins og það segir brotið smávægilegt eða langt liðið frá því það var fram. Það svona þumalputta regla varðandi, þegar 5 ár eru liðin frá einhverjum broti sem ekki 3 ára, þá yfirleitt eru að gefa mönnum grænt ljós á. Þetta heldur samt að sjálfsögðu áfram að telja þó að menn séu komnir með skotvopnaleyfi. Þannig að einstaklingur sem komið með skotvopnaleyfi en gerist svo brotlegur við þessi lög, hann getur verið að sjá eftir leyfinu sínu í kjölfarið vegna þess einfaldlega að hann uppfyllir ekki lengur þær hæfiskröfur sem eru gerðar í lögum. Þetta virðist oft koma mönnum á óvart og jafnvel lögfræðingunum vera líka oft talað 2-falda refsingu. En sem sagt afturköllun skotvopnaleyfis ekki refsi ákvörðun, bara menn uppfyllir ekki lengur hæfiskröfur. Þá leyfið afturkallað ef áttu þetta ekki til. Svo talað það líka að menn þurfa að vera, hér eru lögin sem menn ekki hafa gert brotlegir við, en svo þurfa þeir líka að vera að öðru leyti hæfir. Og ég mat á þessu lögreglu meðal annars heimilt að skoða málaskrá yfir viðkomandi. Þarna náttúrulega fyrst og fremst verið að horfa í svona, getur við sagt, andlegt heilbrigði og bara hegðun manna almennt.
tiltölulega nýlegt dæmi á okkur einstaklingi mitt sem að leta á þetta reyna fyrir dómsmálaráðuneyti. Hann hafði ekki gert brotlegur neitt af þessum lögum, en hann átti á 2 ára tímabili á annan tug útkalla lögreglu vegna svona, já, mjög annarlegar hegðunar og leyndi sér ekkert þegar maður lasið við þann fyrir að þarna var greinilega gert í lagi. Þannig að það eitthvað sem við horfum í líka, eðlilega. En við ekki það til Landsréttar, það okkur tekinn fullur á rafskútunni í bæ og vissi svo ökuleyfi í kjölfari, ég heyrði eitthvað svona dæmi, en hann sé að það var að missa byssunni líka. Og það, já, menn getur haft mismunandi skoðanir því, en reyndar fyrir að segja ekki afturkallað leyfi ef að menn eru teknir á rafskútu. Það er forsenda þess að þú missir ökuleyfi. Já, við heyrðum einhvern sko, hann var að deila á það reyndar ekki skotvarnarveður. Já. En hann var að Svo reyndar, eins og ég nefndi á þetta umtalið sko, að það er heyrir í þetta sko. Já, mér kennar það í menntaskóla, hann sagði okkur krakkarnir að hann hefði misst bílprófið þegar hann tekinn fullur á hjóli, sko. Svo veit maður betur í dag, það er ekki þannig. Þannig að maður heyrir ýmislegt. Það er einmitt þetta sem við heyrum og þetta sem við lesum á í kommentakerfunum, sko, að það er ekki endilega rétt þó að standa einhvers staðar, eitthvað segir það. En svo er það hinn punkturinn, sko, jú, við erum náttúrulega fyrst og fremst að frambyggja lögum, sko. Ég er ekki mikið í því sem embættismaður að vera svona frambyggja hlutum einhvern veginn eins og mér finnst þeir eiga að vera. Ég reyna að forðast það, svo heitt að veldi. Það er svolítið gamli skólinn og er bara ekki gott. Við eigum bara slæma reynslu af því, bara til dæmis hjá mínu embættum. Skottamálin voru eins og flest allt annað, svolítið kyrrað á þessu. Fyrir marglöngu síðan. Þannig að við förum bara eftir lögunum og ef að lögin segja að ég taka þig leyfi fyrir að þú fullur rafskútu þá er það þannig. En nú tilgreinir það ekki sérstaklega. Þannig í rauninni er þetta svo leið sem að hefur verið ákveðið að fara. Þetta er rauninni helst í hendur við afturkvöldinu á ökuleyfi. Og svo er það varslulega. Þetta er svolítið sem að hefur verið rætt og breytist líka. Sem betur fer held ég að segja nú bara allir síðustu breytingum að þetta var eins og þið munið með fyrst ekki viðurkenndan vopnaskáp fyrir við 4. byssu. Byssurnar áttu samt alltaf að vera í læstri hirslu. Það er svona eins og oft þegar maður les lög, sko, maður byggjar út það sem að hendar. Þannig að margir lásu lögin bara þannig, já, ok, ég á 3 byssur eða færri, þá bara fara þær undir rúm eða upp á fattaskáp eða bara hvað sem er með þetta í að geyma þess. En það var aldrei þannig. Þessu var bara breytt eðlilega. Og ég held þessi eina atriði sem ég hef neikvæmt yfir í nýjustu breytingum og allir ánægðir með það. Já, ég meina þetta svona. Hvað segir þið? Ég meina þetta svona. Já. Þú fer austur á land, segjum svo búist í Reykjavík og það eru gæs og hreindýr og svona. Já, ég ætla einmitt að koma að þessu á eftir. Það er það sem hefur kannski helst verið rætt einmitt á ykkar sviði og tengist og er alveg þarft atriði að ræða, klárlega. En staðan er náttúrulega þessi, þetta á alltaf að vera geymt í viðurkenndu skotvopnaskáp. Þegar skotvopnin eru ekki í notkun, eins og það segir, þá komum við einmitt að þessu túlkunaratriði, hvenær er maður að nota skotvopn og hvenær ekki. Ágætt að benda líka á það, óviðkomandi eiga ekki að hafa aðgang að skotvopnunum. Hvað þýðir það nákvæmlega? Hver er óviðkomandi? Byssunum þínum til dæmis? Allir sem er ekki á. Já, það er ég. Allir aðrir en þú, nákvæmlega. Það er bara konur, börn, allir aðrir heimilismenn eiga ekki að hafa til dæmis aðgang að skápnum. Þeir ekki að vita hvað lykillinn er. Þeir ekki að vita kóðan. Ef maður er með sér skotvopna, sem skotfærageymslu líka. Já. Mega aðstandendur hafa aðgang að henni til að geyma skotfærageymslunni. Strángiltengi ekki, nei. Það á enginn sem er ekki með skotvopnaleyfi að hafa aðgang að skotfæri. Þó mætti alveg halda fram, segjum svo að það séu fleiri leyfishafar á heimilinu. Já. Þá sjálfum sér ekki aðtöfandi að þeirra aðgang að skotfærunum. En aukin heldur, og þetta er líka breyting á lögum sem var, að einstaklingar sem deila lögheimili mega deila skotvopnaskáp. Þannig leið og eru 2 á heimilinu með skotvopnaleyfi, eins og til dæmis á mínu heimili, við hjónin erum bæðið með skotvopnaleyfi, þá megum við vera með okkar byssur í sama skápnum. Og þar með erum við ekki lengur má segja óviðkomandi. En
ef mín kona væri ekki með skotvopnaleyfi þá mætti hún ekki hafa þennan aðgang. Okkur vantar ennþá reglugerð og við vantar hann í 2 ár. Þannig að í reglugerð á að tilgreina þessa hluti nánar og þá sérstaklega það sem hefur kannski mikið við rætt einmitt skotfærin, þurfa þau að vera í byssuskáp eða mega þau vera í einhverjum aðeins veiga minni skáp sem jafnvel tætist ekki í sundur eða kveiknar í og verður sprenging. Hugsunin var alltaf sú, já, að skotfæri mættu vera í annars konar skápi, þyrftu ekki eiginlega byssuskápað undir það. En aftur það ekki komin reglugerð. Við höfum samt heimilað okkar mönnum þetta, það að segja þeim sem búa á höfuðborgarsvæðinu. Vera með verðmætaskápa eða annars slíkt, svo lengi sem þetta eitthvað sem að þú ert ekki að fara að taka og setja niður frá labbanum út. Verðmætaskápur sem boltaður fastur, eitthvað slíkt. Þannig að það vonandi kemur fram þeir ég er eiginlega búin að lofa mér því fari í samráðsgátt þessi nýja reglugerð fyrir júlímánuð. En þetta var rúm 2 ár sko, og þetta átti að koma bara í næstu viku þegar að lögin voru sett. Það fór eins og það fór. Já, hvenær skotvopn í notkun? Lögin segja þegar skotvopn og íhluti þeirra ekki í notkun skulu þau vera í viðurkenndu byssuskáp. Svo fer maður í veiði. Og hún næri yfir helgi eða jafnvel lengri tíma. Hvernig ber að horfa á það? Við skotvopn í notkun allan tíman og þarf að þar að leiða ekki að vera í skáp. Þið tekið ekki að leiði sögumposta í viku og ferði í einu að vera í það sem tekur 2 daga og hvað ætlar að gera með vopnið? Það var að vera læst, ætlar að taka byssuskápinn með þeir. Nákvæmlega, veit hvað þýðir þetta? Ég er ekki alfarið með svarið við þessu, það hefur, af því ég hef ekki reynt á þetta. Hvað þýðir að þetta sé í notkun? Menn hafa verið teknir í bústað sem á veiðum með skotvopn og fengið sektir fyrir að varla ekki rétt. Þá kemur náttúrulega fleira til, það ástæðan fyrir að lögreglan mætir á staðinn sem menn eru vel í skál og með vopnið í andirinu og svo framvegis, sko. Við höfum svarað þessum þannig til. Það aftur, það bara mín skoðun og okkar hjá LRH að endingu það alltaf dómari sem kveður á hvað rétt og hvað ekki ef þannig fer. Þannig að það þá dómstóla að leggja línuna að endingu, en það sem við höfum talað við menn náttúrulega bara þetta common sense. Reyna svona aðeins að viðtala það. En við erum í bústað, við erum með byssu. Það gerir sundur, það verður ræstum töskum, gíklásar. Verið ekki að komast upp á kappið þá sem í næsta bústað, allir blindfullir, verið ekki að gefa yfirvöldum ástæðu til að koma á staði og koma inn í bústaðinn hjá okkur og sjá hvað í gangi. Það veit ekki sýnilegt. Hvað með út í læknum bís? Er þetta betra? Byssan í bílnum og þú ert í sundi og einhver fer inn í bílnum. Ég meina á veiðiferð, sko, já, náttúrulega líka. Ef maður verður að fara til dæmis að hreindýraveiðar austur á land, sem að tekur nálan sólarhring að keyra, þá náttúrulega ekki hægt að taka byssuna með sér, þá það ekki byssuskáp, það bara Ég held að ferðast á veiðislóð, það hlýtur að vera notkun, ég held að það sé alveg. En ég búin að spá í eitthvað, því að mann ekki með byssuskáp í bústaðnum, væri ekki betra, eða hvernig myndu þau horfa á það, eða það væri, við myndum ákveða betra að hafa þetta bara út í bíl og læsa bílnum. Persónulega myndi ég alltaf frekar vilja sjá einhver í rýminu þessi byssanir. Ég myndi ekki vilja persónulega hafa hann út í bíl. Ég held að það myndi alltaf aftur, og ég get ekki kalla fyrir alla dómara eða dómstóla. Ég held að menn alltaf horfa á það mildari augun að þú ert með þetta inn í bústaðnum þar sem að einhver frekar en út í bíl og hann sé læstur. Það mín skoðun. Vantar bara inn í það reglugerð gígglása, setja það inn Já, gígglásar eru til góðra hluta, þeir hafa sinn tilgang. Kannski má svona segja meira svona fiktu vörn gagnvart börnum og annað slíkt. Þeir svo sem ekki það stæðilegir í sér, ef einhver stelur byssunni þinni, þá gígglásin ekkert að fara að stoppa neitt til lengdar, sko. Þannig að stoppast eitthvað í augnablikinu. Jú, vissulega gott. Og mjög gott, en bara eins og sumir gera, þegar sumir geyma alla lása annars staðar heldur en vopnið sko. Allir lásar í sérskap, sumir geyma lásana með skotfærum. Það sjálfur ekkert til balla, það má ekki geyma skotvopn og skotfæri saman.
Það ekki bannað að geyma nauðsynlega íhluti með skotfærum. Það bara þannig að ef einhver nær í skotvopn sem funksional, þannig að hann sé ekki líka með að ganga að skotfærinu á sama stað. Þannig að til dæmis það að geyma alltaf boltan á öðrum stað í skotvopni mjög gott. Þannig að segjum sem svo ekki komist yfir vopnin, þá hann ekki með vopn sem virkar í vopn. Það strax betra. En svona með lánsheimild á þessum mínum. Já. Hann var svo býr ánastað. Hann með að ganga skotvopnaskónum heima hjá mér. Það í lagi? Hann með lánsheimild á vopni. Þar alveg í lagi sem við aðgangar stofnum frá. Eitt sem við skulum hafa í huga líka, segjum sem svo að nú ætlum við bara að keyra á túlkurina. Ég að fara á reyndir og ég þarna 3 nætur í sumarbústað. Byssurnar eru í notkun, en það gæti alveg bara yfir hennan tíma, þannig ég ætla bara að vera með í bústaðinu hjá mér ekki skáp. Má ég þá fá mig eitt kaldan kvöldið? Meðferð skotvopna undir áhrifum ekki leið. Þannig að ef að við erum ekki með vopnin okkar í skáp af því að þau eru í notkun, þar að leiðandi hljótum við að þurfa að vera edrú. Það hangir á spýtunni. Þannig að ágætt að hafa það í huga líka. Ég hugsa nú að sé kannski ekki langt að bíða að þessi giskaðir fari nú að bjóða einhverjir upp á skápa ekki þessu skápur í sumarbústað. 40 spell, það drepur engan og nú ekki fyrir heldur. Þannig að ég hugsa að það verði nú kannski lausn á þessu á næstu árum, en þetta svolítið á gráðslægi, bara svo það sé sagt. Ef þetta farið fyrir frá maga? Nei, ef það ekki gegn. Þess vegna get ég ekkert sagt nema bara svona eins og ég myndi túlka þetta, eins og ég horfa á þetta. Ég get ekki sagt ykkur, já, ég þetta bara, þetta í lagi. Þetta ef maður les lögin mjög stíft, þá má þetta ekki. Í rauninni. En það hefur ekki reynt á þetta, það málið, sko. Við þurfum í raun og veru að fara að fá okkur kistur í bílunum í alfanum. Já, það geti verið. Væri það löglegt? Að vera með læsta kistu í bílnum? Hægt að stela bílum? Það hægt að stela bílum, já, vissulega. Sko, hann náttúrulega með, eins og mennur líka tala við þar óttur að gagnrýna þessa nýri skápatækja millimetra framleitt í Kína, þetta handónýtt og ferði nýta með ofboðslega lítilli fyrirhöfn. Skápar eru ekkert hugsaðir þannig að það geti engin nálgast ofurinn. Þegar menn komast inn í bankakvelningar eða ætla sér. Ef menn ætla sér í skápan eitthvað þá fara þeir þangað. En sko, það oft talað bara sleggju og stórt kúbein og fyrir klípir okkur allt þetta, sko veist. Standandi innbrotsþjófur, hann með stórt skrúðjárn í vasann. Það búnaðurinn. Þannig að þetta allt gert til þess að tefja, hindra, gera erfitt fyrir menn í innbrotum að flýta sig. Þeir ekki að dunda sig í hálftíma klukkutíma að brjóta byssuskap. Það snýst það það að þetta sé ekki á glámbekk. Það er rauninni það sem það snýst sko. Lélegur skápur margfalt betri en engin skáp. Það bara þannig. Svo getur alveg skoður því að skápar ættu nú að vera hærri kröfur og allt það. Það má alveg vera sammála því. Passið náttúrulega ef að skotum tínast eða þeim stólið þegar verða tilkynna undan strax. Ef og þegar lögreglan bankar upp á hjá okkur, bankar skotum, já, því var stólið hérna, ég glemdi það. Þetta gerist. Hún fór nú í sjóin hérna í 10 árum. Þetta rauninni, það þarf að tilkynna án tafa til lögreglu ef skotum glatast. Það þarf að vera alveg reynda. Þú voru allir með á hreinu hvar má nota skotum, það ekki? Á veiðislóð náttúrulega, má nota skotvopn með leyfi landeiganda eftir því sem við á. En þessu utan, hvar má skotsvæði, ná. Ef jörðin var í landi, má ég ekki fara á tún og stillin kíkinni þar. Það með megin betur landeiganda, það er skjópið lægum. Já, það nú ekki verið. Nei, ég er bara að segja mína skoðun. Ég sé mæka galla við þessar lög, sko. Ég verðum að gera þetta ekki að fara fjörur að fljóta eða einhvern og bara lék sér. En það er ekki leifur. Öllunum nótkunn á skotum og önnur veiðar má bara fara fram á viðbundu skotfæra. Það getur alveg við túnarður í Gafirði, okkur búða, ef hann enni lifið staðalögreglu fyrir. Við megum ekki fara bara einhver og stillir yfir okkar.
bara að menn standi klárir á því. Þið eru klárir á, trúi ég, skotvopnaleyfum þessu rafræna umhverfi öllu. Núna hefur hentað mönnum misvel að þetta fór í þennan farveg. Mér heyrist nú í dag, langt flestir verið orðnir sáttir við þetta. Þetta spara mönnum sporinn og keyra á milli með pappír til að undirrita og skila inn og allt þetta. Þetta er orðið mjög notendavænt að mörgu leyti. Fylgist þið með leyfunum ykkar? Þau byrja að renna út að þess að menn gerir þið grein fyrir gróft? Í dag. Já, í dag. Já. Ég veit ekki hversu oft ég hef nú, ég held að þetta væri til 70 bara eins og umskipin. Það er ekki, þetta voru 10 ár, þetta eru 5 ár núna. Þannig að það var endur nýja þetta 5 ára verði. Ég fæ nú meldingar sko þegar bíllinn minn á að fara að mæta í skoðun. Ég vildi mjög gjarnan sjá það sama í þessu. Það er bara eðlilegt. Við munum orðið ekki neitt. Það er allt í símanum að við bókum tíma hjá lækni og fá margt SMS daginn áður. Það er ekki gert að ráða því að neitt muni neitt lengur. Þannig að þetta er bara sjálfsögðu þjónusta. Ég hef ekki náð að koma þessu í gegn samt. Við gjarnan vilji og margar fleiri breytingar sem ég myndi vilja sjá. Þetta svo sem nýja kerfi er algjör bylting fyrir sérstaklega okkur sem erum að vinna þetta. Býður upp á margt á bankutjöldin. Sér maður ekki í símanum hvað byssum maður á eða skráður? Þú getur þurft að fara í eins og iPhone eða Pass Details, þá sérðu svona bakliðina, má segja. Og það er þetta, þið eiga að fletta upp öllum ykkar skotvopnum og öllum eintaksnúmerum og það er að gera fylgjast með þessu, þetta er oft vitlaust. Þú kaupir maður byssu, ég keypti byssu fyrir 3 ára, hún er ekki komin inn á síðinni. Þá hefur hún aldrei verið það. Þannig að seljandinn, hann þarf að tekka byssuna út svo hann færist yfir á einhver. Þannig að að gera fylgdi með þessu. Svo er það náttúrulega þetta, þið eru að fá menn til ykkar og þið eru að fara að fylgja þeim. Ég leyfi þeirra í gildi, eru þeir með vopn sem þeir eiga að vera með? Eru þeir eitthvað að skoða þetta? Ég held að flestir gera það, ef nokkur. Og þú veist engin kraf á eitthvað með það. Það minnir alltaf á að þessum við gleymum að taka með þess að reyndirauðilegum. Já. Þá telur maður þetta bara upp. Mundu eftir reyndirauðilegum með 1. Því ég myndi segja byssuleyfi fyrst þá með móðgast. En svo segir byssuleyfi Já. Og þetta er bara, þú átt ekki að geta fengið reyndirauðilegum nema byssuleyfi í lagi, sko. En samt er það bara þannig, ég hef fengið til mjög menn sem hafa sagt því að það fer ekki strax inn, sko. Nei. Það er bara það sem er, sko. En það var alveg farið á reyndi með útrunni leið. Já, en ég veit bara að það fengir reyndirauðileg og ekki með byssuleyfi. Það sem er í þessu, sko, og bara þess að ég nefndi þetta við ykkur. Aftur, það er ekkert rosalega mikið fjallað hverjir ykkar skyldur eru. Það er bara gagnvart veiðilöggjöf og eitthvað svoleiðis og svo eru þið náttúrulega með ykkar siðareglur. En segjum þess að þú verður bara að voðast við svona veiðar. Þú kemur bara í ljós, herðu, ég er bara ekkert með leynd í gildi. Þetta er ekki driffillin sem hann er skráður á handinu, þetta er ekkert bróður, hann er ekki með langsinn. Ég spyr mig alveg hvar stendur leiðsögumaðurinn hugsanlega í þessu eftir á. Þetta er eitthvað sem ég er kannski bara hlæðið ykkur, eitthvað sem gæti gert. Ég hugsa ef að ég væri í þessu stöðu, ég myndi ekki að vilja bara viðhafa þetta bara. Ég er að fara að labba með þeir hérna einhverjum manni upp á fjöll. Ég vil bara sjá að þú ert með þetta á hreinu. Annarkvort áður, þetta var ég kannski allra eðlilega, þú fengir bara að afrita þessu tölvupústi eða hvernig það er. En ég meina, þá erum við kannski að fæla frá sér viðskiptavinni og vera leiðilegir og menn mókast og allt þetta. Mögulega. Ég velti til spurningum móti, er þetta ekki ákveðið bakvarsett? Svona. Jú, en þegar menn móðgast þegar þeir eru konur austur á land og það byrjar að sýndu með byssuleyfi. Já. Eftir mótið áður en lagt á stað, þá sendi ég alltaf tölvupost, mundu eftir reyndirauðilegum, sem við gleyma því og svo þarf það að hafa byssuleyfi og veiðiköttir og skilur í. Þetta er náttúrulega kannski aðrið sem að þið bara sem hópur ættu að taka upp innan ykkar raf. En kemur þetta ekki í appinu? Mér sýndist það. Mér sýndist vera það kom app þar sem maður fær þessar upplýsingar sem væri náttúrulega svakalega fermi. Fyrir menn sem er svona organiserað eins og þú. Það er samt ekkert sem segir þú fáir þessar upplýsingar sem er réttar uppfyllt. Nei, það er ekki. Það er eitthvað sem þú þurftir að kíkja á. Já, og þetta sést að því skiptinu. Ef ég fær lánaða byssu til dæmis,
og ég nú í skýrtinni. Ef þú sendir inn lánstilkynningu í gegnum kerfið, þá fer þetta inn á þeim og það gerist bara svona. Það þarf ekki að bíða eftir að koma nýtt kort úr prentsmiðjunni. Þetta allt í rauntíma í þessu rafræna kerfi. Það vantar inn í þessum reglum líka að það ætti að vera þannig hægt að hreindýraleiðir sem megi löglega lána riffil. Já. Ef til dæmis maður komin og dettur bara labbar út úr bílnum og dettur og kíkinn brotnar hvað það er að gera. Já. En núna það ólöglegt. Í raunin ekki, vegna þess að ef þið eru í tímasambandi, þá gætu þið sendið, það getur tekið smá tíma, en þið megið ennþá, eins og lögin í dag, þið megið lána skotofni alltaf 4 vikur, bara með skriflegu, bara brotað á blað, báðir skrif undir, það gildir í 4 vikur. En eins og ég skil, regluna, það er skotpróf og það er ákveðin riffil. Já, ég skil. Þannig að það skráður á Já. Og þá er alltaf farin að skjóta með öðru riffli. Já, það er ekki gott. Þannig smá gatt. Já, það er einhvers að þetta. En maður þarf svona akút að lána riffilinn sinn, þá getur bara skrifa, ég ætla að lána það. Það er hægt að gera það, já. Og hann skrifur undir, ég skrifur undir og daginn og þá ertu góður. Já. Og samkvæmt vopnalögunum. En þá er náttúrulega lánþegi, þá er það náttúrulega skipt á lánþega að hann tryggi það að sá sem hann er að lána megi nota vopn. Já. Og þá er klárlega komin krafa á ykkur að fá að sjá skírteinið á ykkur. Alveg klárlega. En eins og ég segi, þetta er svona kannski meira pæling til ykkar sem hóp, sko. Ef það bara reyndir að einhverjum með, myndu taka þetta bara upp. Og ég meina, rökin eru bara býsna einhvern. Ég er að fara að taka ábyrgð á þér á þessum með. Hvernig ég að taka ábyrgð á þér ef ég veit ekki eins og forsendurnar. Ég bara gengur út frá því út af með leyfi af því að þú ert reyndirlegið í þetta. Svo þyrfti það líka að vera heimilt að taka skotpróf á fleiri en eitt riffil, sérstaklega fyrir leiðsögnar. Já. Gæti þá verið með annar riffil sem er búið að taka skotpróf á. Skilurðu, það vantar líka inn. Ég reyndi að fá það í gegnuna þegar skotprófum byrjuði, sko. Og það var hringt og allar átti, sko, og tölum við Jóa og svona. Ég var bara svona aðtöku hvernig ég myndi túlka þetta, sko. Já. En niðurstaðan svo, þú borgar bara aftur og skjóta úr næsta riffil. Borgarbúrasa. Svo lendiði nú kannski í þessu, ég veit það ekki, við erum nú að breytast hérna aðeins í það, sko. Menn eru svona meira farnir að skilja bremsan eftir svona þegar það á við. Það er ekki lengur skylda að vera fullur þegar maður flýgur til útlanda eins og hérna í gamla daga og margt fleira, sko. Þannig að þið fáið ábyggilega menn í misgóðu ástandi. Hvernig breytið þið því? Ef einhver er alveg rauður augun og lítur ekki vel út, er það að fara með hann að skjóta? Það er að hafa gúnar á það. Þannig getur maður lett í pínu pressu, sko. Já, það var pyrrandi þegar drikkjan er númer 1 og veiðin númer 2. Já. Ég segi alltaf við það, hvað er veiðin númer 1 og vögnin númer 5. Já, drikkjan kemur númer 2. Það væri ásættanlegt, sko. Þú veist það er belgið dæmir eins og Bretlandseyjum þá. Þetta er jafnveg. Það er bara svona líka eitthvað fyrir einhverja að hafa það fyrir, og aftur, fyrir einhver sem hóp, þetta væri bara svona kannski einhverstað reglur sem bara blasa við öllum bara, ef að þeir sem maður hefur grunn það að viðkomandi sé ekki ástandi, þá bara ber honum skylda til að neita. Þá eiga menn voðalega erfitt með að vera að hæsa sig eitthvað við ykkur, ef þetta stendur bara og er bara í skilmálum allra leiðsögna. Þannig að, ég ætla að sé okkur öllum í hag að keyra svolítið fagmennskun upp, nú er ég ekki að segja að það sé ekki fagmennska í þessu bransa, en kannski gera það svolítið sýnileg. Og ég ætla bara að fara hratt yfir þetta, við ætlum ekki að vera að rífast þetta blessaða eftirlit, það er bara lesið í skotafræðskatti síðustu 2 árin, þá fáið allt þegar þið viljið þetta. En það er þannig, lögregla að fara í eftirlit með skotafræðsleyfisögum. Þetta var aðeins styrkt í nýlegum lagabreytingum og þá voru komin þessi klása mönnum er skylt að veita lögreglu aðgang að heimili sínu til þess að taka skotvopn. Þetta er ekki fyrir. Ég var í Berlín fyrir, við settum fyrir 7 ári. Þar eru þeir töluvert mikið fleiri en við í þessu, þáttur það að við erum færri í skotvopnum. 32 sem vinna bara í byssukúlunum hjá þeim.
6 starfsmenn í fullri vinnu eða fara í eftirlit og þeir eru með 11.000 leyfishafa, við erum með 14.000 á þjóðbólusvæðum. Við erum með Karlsson í hálfu starfi við þetta, max. Og þeir mæta með posa. Það er bara bankað upp á 100 evrur og svo skoða það í gápið. Það myndir nú eitthvað heyra fyrir að við færum á posa hendi. Þannig að aftur, það er ekki allt. Fyrir hvað er það? Þessar 100 Hvað er það? Fyrir eftirlit. Þú borgar fyrir að fá eftirliti hindi. Sumir hafa þeir efnaði að hafa sex. Sennilega. Já. Sennilega. Kanada, og fótum þá með að þið koma bara og raka með húsleika þess, hvernig þú segir? Bara kaptur að þið eða dóttum. Ég fekk skotórleyfi á Nýja-Sjálandi fyrir nokkrum árum. Já. Fyrir það. Og þá kom löggan heim og talaði við konum. Já. Og það er bara, hann ofbeldisfullur, myndir þú treysta honum? Erst þú sammálið að fá þetta? Bara þetta segir þú. Á Nýja-Sjálandi. Já. Og það var bara, svona hefði bara með einu, Það er eins og þetta heitir góðan dag. Það er bara þetta var alveg, Þetta heitir tangahald. Þetta sko, já. Eða, já, ég er með þetta en hérna. Já. Já, og sem sagt, við erum að fara í fyrsta lagi miklu minna eftirlit, þetta myndum við að gera. Ég veit að sem minni embættir út á landi þau eru bara með það að þeir alltaf heimska alla sem eiga byssur. Það er bara dreift kennitölum á almenna lögreglumenn sem eru á vöktum bara og þú fær bara 10 kennitölur á mánuði, bara heimsækja, alveg í akkuður. Við hérna erum svona meira kannski innan gæsalappa tilvíðankendu eftirliti. Við erum reglulega að fá ábendingar það er eitthvað sem er orðin erfiður, glæpirskapinu, einhverja breytingar á viðkomandi, drykkja, neysla, hótanir, eitthvað slíkt viðkomandi á skotum. Þá erum við náttúrulega gangi í það. Svo sjáum við oft líka bara að það er eitthvað í kerfunum hjá okkur, menn að koma ítrekkað við sögu út af svona einhverjum, vafasamum atriðum, einhver hegðunarvandamál, reiðivandamál eða nágrannar erjur, hvað sem það er. Þá erum við sömulegis að taka stöðuna á mönnum. Því það er náttúrulega yfir þannig þegar ákveðin merkir á loftum að menn sé ekki alveg með allt á hreinu í lífinu, þá erum við yfirleitt. Það er nánast 100% fylgni við það, þá er meðferð skotofna ekki í lagi heldur. Og náttúrulega niðurstöður þess að hafa náttúrulega sýnt það að svona, það hafi batnað mikið, þá er allt of mikið það þá að vörslur ekki í lagi. Það kemur alltaf mikið óvart. Þetta er einast skipti sem að verður einhver umræðu þetta, einhver hleypur í DFF með einhverjar æsifréttir þessu tengt, þá seljast upp allir skápar á landinu. Þetta er búið að gera svona margítrekað og bara aldrei mikið en núna síðast. Og ég held alltaf bara að núna hljóta allir að vera á Kaupauksvöll. Það er alveg bara þeir hafa farið út 200-300 skápar bara á 2 vikum. Þegar svona hefur komið upp. Ja. Og við erum ennþá að koma heim til manna og það er engin skáp. Það er bara merkilega algengt ennþá. Þannig að betur má þetta skal en þetta er alltaf rétt í leið. Og bara langar með að enda svona aðeins á svipuðu nótum sko. Já, það er fréttirnar oft eins og það eru. Ég var nú aldrei til þess að hafa unnið á neinu máli sem að hefur svo komið í fjölmiðlum og allt er rétt sem það er sagt. Það er eins og það er. Við erum náttúrulega alltaf bundin af þessu, við megum ekki tjá okkur. Alveg saman hvað það er. Ég var alveg til í að fá norsku lögin hingað þar sem að leið og þú byrjar eitthvað að tjá þig opinberlega eitthvað mál sem þér tengist, þá má hið opinberlega svara fyrir. Vegna þess að þú ert í rauninni búinn að, má segja, fella niður þagnarskyldunar. En við hérna, jafnvel þó að menn komið fram og ljúið upp á okkur, þá ætla að verða mat okkar að við megum bara ekki segja og ekki gera. Í Ameríku það birtaði bara upptökur búkmyndaðunum, greint. Eitthvað kemur upp, þeir eru nú svolítið jálaðari mál á það, stundum að lendir í að skjóta á fólk og annað, eins og þetta nú sé, þá er þetta bara birt, bara öll upptakan. Það væri alveg geggjað, geta bara birt upptökur þegar við erum að fara og koma heim til manna og uppkoma alls svona sögur með þetta var svona og löggunum gerðu svona, þetta var nú allt í lagi, það var bara þetta. Kemur alltaf með fram í upptökunum okkar. Þannig að það var yndislegt, en það er ekki þannig. Þannig að bara að segja, bara að lókum, við erum ekki óvinnir ykkar,
Við erum ekki að reyna að brjóta einhvern til hlýðni eða hafa ykkur byssurnar eða klekkja á ykkur á nokkuð þátt. Við erum að reyna að vinna með okkur eins og við getum. Við erum aðra fengið rós fyrir það að vera fljótir að afgreiða og lausna með það. En vissulega erum við oft í þeirri stöðu að þurfa að vera mótið. Þá það bara þannig. Það við bara tökum því. Það bara fylgir þessu. En ykkur alltaf að leita til okkar. Við erum stundum að fá til okkar byssur eftir krókaleifum því menn fór ekki að koma með það til okkar. Byssur frá afa, eitthvað sem þeir skil inn eða jafnvel vilja fá skráðar en við leggjum ekki í það því þá gætum við gert eitthvað. Það bara ekki þannig. Við erum að skrá gamla byssur í hver einhverju viku. Það fullt af skotvopnum sem voru skráð hérna í spjaldskrári gamla dag sem ekki til í rafræðingrunum. Við vitum það. Ef einhver kemur með gamlan Bruno eða húsfarnahegla byssur það bæka. Skráður. Það ekki vandamál. Ef við böngum upp á hjá okkur og þið erum í skápnum ykkar óskráð, þá svona verra alltaf bara að skrápa. Þá erum við bara með ólöglegt skotvopn. Endilega bara, reynum að vinna saman en við erum alveg í sama liði. Höfum við tíma í spurningar? Já, það verður alveg upplætt að taka spurningar hvort sem við höfum tíma eða ekki. Hvað segja menn? Það spurning þetta fyrir austan. Jó, að koma? Já. Nei, ekki spurning. Já, tilkynning. Góðan daginn Þórarinn. Þakka fyrir góðan fyrirlestur. Takk. Ég er nú eldri en 2 vetur hérna í þessum hópi. Þó sé ég hérna í salnum eldri en ég. Eitt hérna með þetta með það að menn hafi geta fengið útgefið hreindýraleyfi án þess að vera með byssuleyfi. Það hafi þá ekki gerst á minni vakt. Nema menn hafi geta svindlað einhvern veginn. Annað með þetta að þetta með það að við getum séð ef að byssuleyfi er útrunnið og þess vegna ekki gefið út hreindýraleyfið. Það er fyrst núna sem við erum búin að geta samtengt byssuleyfiskurinn lögreglustjórans. Þannig að fram að þeim tíma gátum við gefa út leyfi og byssuleyfi í gildi. Það gat runnið út á þeir komið til ykkar. Af því ég komin að þessu, ég held að svo sem sé alveg á gráu svæði hvort að þið eigi nokkuð að hafa heimildir til að vera biðjamennum að sýna ykkur hinn og þessi gögn. Nú það fær engin útgefið og hefur engin fengið útgefið hreindýraleyfi á minni vakt öðru sem að vera með veiðikortigildi. Menn fá það bara ekkert sent og þess vegna eru sumir með allt niður sig fram á síðustu stundu og þurfa kannski að ná í skírteini eða senda ykkur eftir hreindýraleyfinu. Þannig að þetta er búið að vera við líði lengi að það hefur stoppað menn af ef menn er ekki með gilt veiðikort. Og þannig að þið sjáu að það er að miða áfram þarna í þessu. En þetta með að minna menn á að hafa gögnin sín með. Já. Af hverju ekki? Vegna þess, ef að þessi maður er að koma sem kunni til ykkar, lögreglan stöðvar á leiðinni á veiðarnar og getur ekki sýnt honum skotvopnsleyfið. Þetta er auðvelt núna ef allir með símanum. En það geti jafnvel verið útrunnið. Þá er hann ekkert að birtast á morgni hjá ykkur til þess að fara með ykkur á veiðar. Þannig mér finnst bara sjálfsagt að þið minnið ykkar góðu kunna á það að hafa þetta meðferðis. Og ég vissum að 99% hérna inn er að sammála því. Og það hefur bjargað örugglega mörgum turnum þegar þið hafið spurt. Ertu með leyfið? Ég get hort hérna við salinn og ég veit að hérna í salnum eru leiðsögumenn sem þurftu að bíða hálfan dag eftir því að komast á veiðar að því að leyfið var ekki með. Fleiri en einn. Er það ekki? Sammála? Annað sem ég heyrði hérna áðan þetta með það, þú mátt hvergi vera með skotvopnið. Ég veit að það eru margir hérna inni og þar á meðal ég sem að hafa hlusta alveg á menn fara í sveitina til mín og með byssuleyfið sitt og æfa sig að skjóta leirdúfur. Það má þá ekki. Það má ekki skjóta neins staðar á leirdúfur þá væntanlega nema upp á skotsvæði. Það er ekkert víst að menn komist að þar. Þannig að þetta er mjög algengt allavega, þótt sé ólöglegt. Það er mjög algengt að menn sé að skjóta leirdúfur bara heima hjá sér út í sveit. Ég efast ekki um það, eða hjá frændaðinum eða pappaðinum eða einhverjum. Er það ekki rétt? Strákar? Já.
allavega seljast kastararnir eins og heitar lumur, þannig að eitthvað staðar er Þannig að þarna er spurning, sko, hvort að þarna ætti að vera einhver buffer, ég veit ekki. Kannski erum við svo hræddir við að gefa eitthvað út það, vera eitthvað svona liðlegri í þessu kerfi. Og eitt enn, af því ég nú hætta, þá held ég mér leyfist að benda á það. Það þetta með skotprófið. Ég held að sé allir hérna inni sem eru sammála því að skotprófið voru til góðs. Menn koma betur undirbúnir, vopnin eru yfirleitt í lagi, nema menn hafi dottið einhverstað með þau og allt farið í vitleysu þegar þeir koma til ykkar. Og þá kemur náttúrulega þetta, hvað á ég nú að gera? Og ég lofa að skjóta með mínu rifli. Þetta maður sem búinn að koma til ykkar 20 sinnum. Ég veit alveg hvað þið myndu gera. En það samkvæmt öllum á það ekki. Ég myndi ekki lappa tilbaka inn og Víðdal. Nei, ég veit það. Enda þetta kúnin ykkar og það veit enginn af því að þið eru með honum. Kannski einir. En, og ég ekki að segja þetta til þess að fara eitthvað að rugga bátnum og ruggla kerfi. En, málið það að ég held að komi ansi oft upp þessi atvik. Og leiðsögumaðurinn veit að þessi maður fór í skotpróf, tók flott próf, en það klikkaði eitthvað. Þannig að hann getur ekki skotið með sínu rifli. Það var bara að afnema þessa reglu, leyfa menn að skjóta með lögðu í mengollu. Ok, þetta var akkur það sem við Emil vorum að ræða á hann. Og ég get alveg tekið undir það. Kannski hver tilgangurinn með það? Jú, við viljum halda skotprófinu áfram. Við viljum að menn nái skotprófinu, en þarf að skrá riffilinn eða má hann bara skjóta með þeim riffli eða eitthvað, skilurðu? Það er spurning hvort þetta bætir eitthvað kerfið eða gerir það erfiðara. Við vitum að allt þetta svona erfitt í framkvæmd, aðalatriðið allt sem er gert og allt sem búið til. Ég veit að kollegar mínir að hlusta með einhverjum umhverfisstofnunum, einhverjir ósammála þessu, en þetta er mín persónulega skoðun að þarna sé einhver lína sem kannski ekki að bæta neitt. Við erum búin að setja skotprófið, við erum allir sammála, það er gott, en hitt er erfitt að kontrollera og slíkt og þetta er bara einhver svona umræða bara sem Já, það er alveg. Ég kannski fæ að grípa inn í þetta nefnilega umræða og við svo sem getum ekkert hér farið að breyta lögum eða neitt slíkt. En bara svo ég grípi þetta fyrst atriði sem við komst inn á með að einmitt menn fá útgefið hreindýraleyfi meðan byssuleyfið er í gildi. Svo er einmitt það sem að gjarnan gerist kannski, að einmitt skotopnaleyfið rennur út í millitíðinni. Það er það sem hefur alveg gerst. En menn geta auðveldlega sett lög og reglur yfir allt, sko. Já. Og mjög vægar, en svo erum við líka að hugsa hvað er vandamálið? Hvað vandamál eru að leysa með þetta öllu saman? Við erum sammála skotprófið, við erum kannski alveg sammála þetta allt saman að við erum ekki að leysa neina reglur með því að banna. Helstu vandamál með skotvörn er að það eru kannski skjóta hvern annan, en það gildir sjaldan og hreindýravörn. Það er ákveðin okkur, já. Höfum við fleiri spurningar? Já, það er eitt í þessu öllu saman að flestir þeir sem koma á hreindýraveiðar og eru búin að taka skotpróf, þeir taka með einhverjum æfingaskotum, svo kaupa þeir einhver afturinn skot í hlað og kannski 150 grunna kúlu í staðinn fyrir 130 grunna kúlu. Svo keyra þeir austur á land og þá fatta þeir það, en hvað eigum við þá að fara að reyna að finna einhvers staðar skotsvæði fyrir að láta að skjóta í mark? Það má ekki. Akkúrat bara sama, ég get alveg tekið undir þig, þetta er eitthvað skotpróf ekki hugsað til þess að koma í veg fyrir öll vandamál, en ég get bara enda á því, þannig ég sé ekki að lengja þetta fyrir ykkur. Ég veit að það eru alveg sammála meira, þetta eru punktar sem mega alveg koma fram. Þó að skotpróf er komið, þá veit ég að þið flestir kíkið á það sem maðurinn kemur með. Ég get bara tekið eina sögu af öldnum manni sem fallin frá, sem tók mennina sem átti að fara með á veiðardaginn eftir, þetta sennilega hvað ég að tala um. Hann skoðaði hvað menn komið með, þetta var eftir að skotprófin komu. Þessir ágætu menn hafðu farið og keypt sér veiðikúlur
hvað haldið þeir hafi verið með? Þeir voru með full metal jacket í vasanum og ætluðu að fara með það á hindriðar. Ekki þeir fyrstu. Þeir höfðu ekki tekið skotpróf á þetta. En Gunnar Gutt sagði, nei, þetta förum nú ekki með á fjall. Það fór dagurinn á eftir til að fara á Reyðarfjörð og ná í veiðikúlur. Þessu hafið þið örugglega lent í. Takk fyrir mig, Dag. Sko, lögreglan þarf að framfylgja á lögum að það skiljanlegt. Og skotprófin eru fín, en það var í fyrstum manna að leggja það til á fundi í fjarlægir hindriðleysum. En þessi lög eru öfgakennd og meingöllu. Það þarf að skilgreina hvernig menn geta eiga að geyma vopn í svona ferðum út á land og í sumarbústaði. Það algjörlega stórskrítið að menn geta ekki fengið sér bjór á kvöldi í loki veiðdags af því að þeir eru með skotfall einhverstað. Já, en það væri til dæmis að skilgreina lítið skáp í bíl þar sem boltinn væri læstur, nota gikklása, það er til alveg fullt Eitt bara varðandi vopnaleysi sem er kannski allt í lagi að skjóta hérna að sko, samkvæmt því sem þau segja mér í dómsmálaráðuneytinu og það var svo talað um það þegar var að vinna þessum breytingum á vopnaleysi núna síðast, það var talað um þarf að fara í endurskoðun laganna í heild, það þarf að skrifa ný vopnalög, þau eru frá 1998, það er mjög mikið breytt, þau eru bara mínumandi, þetta er ekki góð lög í grunni, þau eru ekki vel skrifuð, þau eru ekki skrifuð af þekkingu, þau bötnuðu mikið á mínu viti við síðustu breytingu, en þau náttúrulega, það eru plástar. Og núna er það sem sagt planið í haust að fara hefja vinnu við ný vopn. Og þá held ég og mér sýnist það svona með vinnubröð hins opinbera hafa verið að breytast mjög mikið undanfarið. Þetta er orðið miklu minna valdboð. Það er þetta snerist mjög mikið bara með valdboð hérna einu sinni. Það var bara háaherrarnir bara að segja böflunum hvernig það átti að hefða sig. Núna eru menn, þegar verið að skrifa lög þá er í samskiptum hagsmunaaðila aðila. Þetta var gert til dæmis þegar vopnalögin voru skrifuð. Reglugerðir til dæmis núna á að fara í samráðsgátt. þar sem að menn geta kynnt sér hana áður en hún er sett, komið með aðfyllur, svo verður mögulega hægt að laga þetta. Vopnalögin til dæmis, þau voru tekin út úr umræðu á Alþingi, það kom svo mikið af athugasemdum, þeim var breytt, það var sett aftur í fyrstu umræðu. Þannig að þetta eru lögin sem voru sett í skjóli nætur, eins og það heitir sem málbótaðingarnir. Þannig að það var ekki meiri í skjóli nætur en það. Komum við einhverjana sem við ekki beint inn í þessari umræðu, en sko bara núna síðustu tímum stríði í Evrópu og geta brotist út. Segjum að komi nú bara Kínverjar og hertaki hérna landið, ekki gert það beinni nóttum. Þá verður þið allir lýsfóringjar. Þá spurningin sko til þín, með þið með ykkar gagnagur þannig að þið geti eytt honum í snatri. Þið hermann landsins. Þetta er einmitt það sem ég hef spurt ríkislögreglustjóra af. Og hérna kannski að svarið sé þess eðlis að við getum ekki dreifst í þetta. Þá breyta ekki yfir þetta. Það er ekki til neins, það er einnig þegar. Það er meðlista. Og það er gott að heyra að þið eru að hugsa þetta. Það er búið að hugsa þeirri. Herri, við hérna austan erum alveg á því að þetta sé full rætt í bíli. Komum dagskrá, þakka þér kærlega fyrir Dóti. Nei, Þóra. Kemur þetta rétt að skjá? Já. Ok, ég er bara herrin. Það rættar út. Já, frábært. Takk kærlega fyrir. Betur. Já. Skjá. Þú samt að hafa búntana mína. Já, þú fær það. Ég skal leyfa þér það. Það er næsta dagskrá. Næsta dagskrá er Hálfdán Helgi. Sjáu þið gjörgla glærarnar hans? Jú, sjást þér. Þetta við, taka borðan af. Og... Þetta við. Af hverju vill þetta ekki? Skil ekki hvað þetta er bara svona. Það er 20 mínútur. 20. Þið eru bjartsýnir.
Ég held ég þurfi ekki nema 10. Gjör svo vel. Og virkar þetta gjörgla. Jú. Já, glæsilegt. Daginn, allir saman. Ég heiti Hálfdán Helgason og ennþá sviðsstjóri hreindýrarannsókna hjá Náttúrustofu Austurlands. Ég hins vegar að skipta starfsvettvang og þess vegna get ég sagt það sem mér sýnist menn og málefni í dag. Ég ætla samt ekki að gera það. Ég sem sagt að láta af störfum hjá Náttúrustofunni og fara yfir til Náttúrufræðistofnunar, verð áfram tengdurinn í veiðimálin og ég í sjálfu sér hætti ekkert að hafa skoðanir eða álit á hreindýramálunum, en það verður kannski aðeins minna að hlusta á mig og kannski sem betur fer. En svo sem tekur við af mér Dagný Þórhallsdóttir sem hérna með okkur í dag. Þegar ég tók við þessu starfi 2023 þá voru mörg andlit hérna í dag og á námskeiðinu síðan sem tóku mér opnum örmum og veittu mér liðsinni og aðstoð og kenndu mér ansi margt og þetta hefði ekkert gengið án ykkar. Þannig ég ætla að vona að þið takið Dagnýju jafn vel og þið tókuð mér og verðið jafn duglegir að aðstoða hana á komandi árum. En ég ætla hins vegar ekki endilega að vera að tala um það, ég kem nú aðeins inn á það meira í dag. Fyrirgeði ég sé pínu ryðgaður, það hvað vika síðan ég var með þetta erindi síðast. Sorry Skúli. Það sem sagt markmiðið sem með öllu sem við gerum af því að hreindýrin jú innflutt tegund sem á sér enga eða fáa náttúrulega óvini og lítið sem hrjáir íslensku hreindýrin, þannig lagað það að við séum að stýra stofninum. Þannig að markmiðið stofnstýring sem við höfum síðan brotið áfram niður í að við séum með sjálfbærar veiðar. Það að við tökum ekki það mikið úr stofninum að hann get ekki bætt sér það upp, sem bara því miður afskaplega loðið hugtak. Sama gildir næsta markmið sem að viðhalda heilbrigðum stofni. Aftur þetta frekar loðið hugtak. Takmarka útbreiðslu og þá miðum við að takmarka útbreiðslu við það svæði sem að hreindýr eru á í dag og síðan að draga úr hættu á tjóni. Og þá erum við að horfa á tjón af völdum hreindýra á landbúnaðarlandi, í skógrækt, en sömuleiðis á viðkvæmum vistkerfum, viðkvæmum gróðurlendum. Og þið kannski heyrið af mér, ég ekkert svona allt of hrifinn af þessum markmiðum sem við höfum sett okkur, en núna í gangi vinna sem var Bjarni að kynna, eða Fróði í dag. Fróði var að kynna fyrir ykkur, sem þessi nýja stjórnunar- og verndaráætlun. Það sem ég vona að við komum út úr þeirri vinnu með dálítið skýrari og öflugri markmið með hverju við viljum ná fram með þessari stofnstýringu í dag. Og það sem sagt hlutverk Náttúrustofunnar að sjá vöktun og veiðiráðgjöf, og það sem við erum þá að horfa í grunninn þá vöxtur og viðkoma stofnsins. Og við erum í rauninni alltaf að reyna að spá fyrir semst að hausti þegar við gefum okkar kvótaráðgjöf hvað stofninn eigi að vera stór það bil 1,5 ári eftir að við leggjum til okkar kvótatillögu. Það sem við horfum þá í viðbúin stofnstærð
eftir veiðar það ár sem við erum að gefa kvótan út, viðbúin nýliðun, viðbúin náttúrulega afföll og svo veiðin á næsta tímabili. Við höfum svo sem ekki mikið þurft að vera að horfa í innflutning eða útflutning af því að í grunninn jú íslenski hreindýrastofninn lokaður stofn en út af veiðisvæðum og sérstaklega kannski auknum mæli á síðustu árum þurfum við að horfa í innflutning og útflutning á milli svæða og á mismunandi árstímum. Og það sem við erum þá að horfa í hvernig stofninn breytist og það þessi margföldunarstöðull, stofnvöxtunin lambda. Ef hann yfir 1 þá viðbúið að þá fjölgar í stofninum. Ef hann 1 þá hvorki fjölgar né fækkar og ef hann undir 1 þá fækkar í stofninum. Og hvað það sem að við erum í sjálfu sér að horfa í, hvað það sem að stýrir í hvernig stofninn sveiflast, hvað mikilvægt fyrir vöxt og viðkomur hreindýrastofnsins. Það jú kannski fyrst og fremst innri þættir eins og samsetning stofns. Ég held við þurfum ekki að segja neinum hérna inni að tarfar fæða ekki af sér kálfa. Það fjöldi eða hlutfall kúa í stofninum sem stýrir hámars framleiðslugetu stofnsins. En sömuleiðis hefur kynjasamsetningin áhrif á fleiri þætti í stofninum. Þannig að of skekkt kynjahlutföll í hvora áttina sem getur þannig haft áhrif á tímgunargetu, getur haft áhrif á erfðasamsetningu stofnsins og áfallaþol. Vegna þess að það eru mismunandi þættir, bæði þá þéttleika háðir og ytri þættir sem eru ekki þéttleika háðir sem að hafa mismunandi áhrif á mismunandi líffræðiflokka, mismunandi kyn og mismunandi aldur. En lykilbreyturnar eru lífslíkur fullorðinna kúa og frjósemi. Þess vegna í grunninn skipta afföll á törfum litlu máli svo lengi sem að við höldum tarfahlutföllum svona nokkuð innan eðlilegra marka. Og síðan það þessi, eins og ég segi, þessir ytri þættir, það eru þéttleikaháðu áhrifin og þar skiptir að töluverðu máli hvenær þessi þéttleikaháðu áhrif kikka inn að byrja að hafa áhrif. Ég teiknaði hérna svona til gamans dæmi stofn, hreindýrastofn, hvernig þeir geta brugðist við þéttleikaháðum áhrifum eftir því hvenær árs áhrifin verða. Við höfum dæmi þetta erlendis frá þar sem að hvoru tveggja getur skeð. Að þú með stofn sem að vex upp fyrir burðargetu lands, en burðargeta lands í sjálfu sér getur breyst og breytist reglulega í tíma og rúmi. Þar sem stofninn komin hátt yfir burðargetu að vetri til fellur og lífslíkur fullorðinna dýra, þá sérstaklega fullorðinna tarfa og kálfa, hrynur og því lengra sem stofninn komin upp fyrir burðargetuna, því dýpra verður fallið. Meðan í hinum tilfellinu þá það beitarhægja sumri sem að takmarkar, því að það beitarástand að sumri sem að stýrir hversu stórt hlutfall kúna tekur fangi. Þannig hérna sjáum við rauninu bara frjósemin að minnka og stofninn að stofnvöxtur bara jafnast út og stofninn nær jafnvægi nálægt burðarþoli. En síðan þetta samspil og samverkandi þættir sem að bæði hafa þá áhrif á hvernig stofninn samsettur. Það jú eins og ég minntist á áðan tarfarnir og kálfarnir sem að falla fyrst þegar herðir á dalnum, meðan að lífslíkur kúa eru að jafnaði nokkuð stöðugar.
þó vissulega að mjög harði vetur geti komið niður á þeim. Síðan það vöktunin. Það þessi árlega vöktun okkar sem kjarninn í því sem við byggjum okkar kvótatillögur á. Það eru frjósemistalningar í apríl sem eru fyrstu talningarna sem við tökum, þar sem við förum og skoðum hlutföll hindra kúa, en á þeim tíma hafa flestar geldar kýr fellt hornin. Við höfum dregið dálítið úr vægi þessara talningar á síðustu árum og reynt frekar að setja meira fjármagn og tíma í vetrartalningar. Síðan höfum við burðarflug í maí. Það ekki hluti af þessari veiðistjórnunarvöktun, heldur partur af vöktun út af virkjunum og bundin við við sem að skoða hversu hlutfall, við erum að kortleggja tímasetningu og staðsetningu burðar og þær talningar eru bundnar við svæði 1 og 2 en skila okkur vissulega gögnum sem að nýtast við stoppstýringu. Svo erum við með kjarnan í því sem við erum að gera sem eru nýliðunartalningarnar í júlí. Þá erum við að fara og meta framleiðni stofnsins eða nýliðunin í sumarstofn sem þá hlutföll kálfa á kýr og vetrunga. Og á þessum tíma, eins og þið vitið, eru kúahjarðirnar sem stæðstar, kúahóparnir sem stæðstir, þjappa sér saman og það þýðir svona í flestum tilfellum að það auðveldara að finna þessa hópa og oft á tíðum náum við nokkuð góðri talningu sem gefur okkur þá upplýsingar allavega lágmarksfjölda kúa inn á því svæði rétt áður en að veiðar hefjast. En aftur á móti eins og þið vitið þá eru tarfarnir dreifðari og oft á öðrum svæðum erfiðar að finna þá og þess vegna er eini tíminn þar sem við fáum nokkuð góðan þverskurð af samsetningu stofnsins á fengitíma en ekki góða mynd af heildarfjölda. En takist fengitímatalning og júlítalning eða sumartalning vel upp inn á sama svæði á sama ári, þá getum við nota þau hlutföll, aldurs- og kynjahlutföll til að bakreikna fjölda inn á svæði fyrir veiðar. En það sem við erum statt og stöðugt að gera í þessum talningum að við erum að meta tíðni, við erum að meta hlutföll og það nær vissulega bara svo langt. Við erum yfirleitt alltaf bara með hlutsýni og hversu gott það hlutsýni veltur á hversu stóran hluta dýrana við erum að finna hverju sinni. Þannig að það hefur verið stefnan að við reynum að rétta okkar stofnmat, okkar spár af reglulega og það hefur verið meiningin að gera það með þessum vetrartalningum sem eru hugsaðar sem því sem næst heildartalningar á 3 til 5 ára fresti. Þetta hefur ekki alltaf gengið sem skyldi enda krefjast þessar talningar þess að við séum með mjög góðar aðstæður. Við séum með aðstæður sem að þjappa dýrunum niður á helst láglendi á lítil svæði sem eru þá aðgengileg og það sem auðveldar að finna dýrin. Og þetta krefst þess að við séum með dálítið snjóþungan vetur. Núna á allra síðustu árum höfum við reynt að setja meiri kraft í vetrartalningar og þá frekar að reyna að fá betri heildarsýn af fjölda dýra heldur en endilega kannski að vera með þessi hlutvöll. Og núna svona það sem við erum að vinna með að færa okkur til dæmis frá frjósemistalningunni í sýningu þá eftir en frjósemin hefur bara verið það stöðugt í gegnum árin að það voða lítið af upplýsingu sem við erum í rauninni að fá út úr því sem að væri ekki hægt að skýra með bara sýnaskekkju. Og í þessum vetrartalningum þá höfum við sem betur fyrir notið liðsinnis ykkar margra hérna inni sem hafa tekið þátt í þessum talningum og aðstoða okkur og það einfaldlega þannig að við kæmumst ekki yfir allt sem við þyrftum að komast yfir án ykkar hjálpar.
Það sem við erum að velta fyrir okkur núna að reyna að taka vetrartalningarnar dálítið svona meira kaflaskipt, þar sem við teljum að þessi lítill samgangur á milli svæða, að við getum þá tekið Austurland í heild sinni á 2 til 3 vetrum. Önnur gögn og upplýsingar sem við nýtum okkur við kvótatillögu og vöktun eru gögn úr GPS-kröfum sem ég held að flestir hérna inni kannast við. Það eru felligögnir sem þið skilið inn og þar höfum við núna undanfarið verið að gera gangskör í að hreinsa þau gögn svo þau nýtist betur. Og svo vissulega tilkynningar árið kring frá bæði leiðsögumönnum, veiðimönnum og áhugasömum almenningi og þá dreifingu og stærð hópa en sömuleiðis sjúk dýr og hræ. Varðandi niðurstöður vöktunarinnar þá allt það sem við erum að mæla virðist gefa nokkuð skýrt til kynna að ástand stofnsins sé nokkuð gott. Frjósemi sem þá hlutfall hindra kúa nokkuð hátt, til að jafnaðir sé helmingur veturgamalla kúa að taka fangi. Stórhættuleg snúra hérna. Og yfir 90% af eldri kúm. Og þetta töluvert hærra en að koma fram í vöktun á villtum hreindýrum, til dæmis í Noregi. Og sömuleiðis nýliðun inn í sauðfjárstofn, þar aðeins meiri breytileiki. En samt sem áður þá meðaltal síðan 2000 55 kálfar á hverjar 100 kíló veturunga í talningum. Þetta sama vöktunaraðferð og verið að beita í Noregi og þar hafa nýlega sett upp staðal til þess að svona fljótlega gefa til kynna hvernig, á einfaldan hátt gefa til kynna hvernig ástand stofna, mismunandi stofna þar í landi og þar telja allt undir 35 kálfum á hverjar 100 kíló veturunga vera lélegt. Svona eðlilegt ástand hjá þeim 35 til 49 kálfar en 50 og yfir þá allt í himnalagi mjög gott. Og það það sem við erum í rauninni nánast statt og stöðugt yfir. Það örsjaldan sem við höfum farið niður fyrir 50 kálfa. Sama gildir í sambandi við kynjasamsetningu. Þar hefur við sett okkur viðmið að vera í kringum 37–40% af dýrum veturgömlum og eldri sem tarfa og við höfum svona nánast við höfum allan að vera nokkuð nálægt í flest ár. En bara svona sem dæmi að áður en kvóti var kynjaskiptur, svona þá 92 ef ég man rétt, að þá voru tarfarhlutföll komin niður fyrir 15%. Eins með fallþunga. Samkvæmt veiðiskýrslum fallþungi á íslensku dýrunum bara nokkuð hár og stöðugur í samanburði við norsk villdýr. Þar meðal kýrin í kringum 34 kíló fallþungi. En það reyndar í hópum sem á sama uppruna á íslensku dýrum sem hálfgerð feral hreindýr, dýr sem eru af tamrein uppruna en hafa gengið villt í einhverjar kynslóðir, að okkar dýr eru meira að segja örlítið þyngri en þau. Það fallþungi þeirra dýra meðaltali í kringum 41 kíló fyrir kýrnar, 77 fyrir tarfana, en villtur hreindýrs tarfarnir í kringum 62 kíló fallþungi á þeim.
og fallþunginn nokkuð stöðugur á milli ára en aftur á móti töluvert mikill breytileiki á milli svæða. Takið eftir ég tók 9 hérna út, ég hefði kannski átt að taka 8 líka. Það einfaldlega vegna þess að eins og ég held að flestir hérna inni viti að það eru erfið svæði, það lítið af dýrum sem skila sér inn í vigtun. Og þau dýr sem skila sér kannski helst inn í vigtun eru mögulega léttari. Og þess vegna eru það ekki hlutu niður. Þannig sýnastærðin frekar lág en enga síður þá dálítið greinilegu munur þarna á milli þessar svæða og sumpartinn orsakast það líka mögulega því að menn ekki allir að fylgja þeim leiðbeiningum sem óskað var eftir í sambandi við staðla á vigtun og mælingum. En varðandi veiðistjórnina og framkvæmd markmiða þá höfum við sett okkur það markmið að halda þéttleika dýra undir 1 dýri á ferkílómeter beitarhæfs lands samkvæmt skilgreiningu gróðlindar. Það eru þá flatarmál þessara grænu svæða hérna innan hvers veiðisvæðis og þá eftir veiðar. Jú, semst eftir veiðar. Og semst meðan að þéttleiki dýra ekki nálægt þessum mörkum eða yfir þessum mörkum að reyna að halda stofnvexti í einum. Það semst að hvorki fækki né fjölgi. Og þá unnið út frá þeim stofnvexti sem við höfum séð síðustu árin sem nýliðun 25–27% umfram náttúrulega afföll og svo að við miðum við þessi kynjahlutföll sem ég nefndi áðan 37–40% dýra veturgamalla og eldri séu tarfar. Og eins og þið sjáum þarna þá erum við á flestum svæðum dálítið vel undir þessu burðarþoli eða þessum burðarþolsmörkum sem við höfum sett okkur. Þau mörk eru vissulega svona mjög hógvær getum við sagt. Við erum að fara varlega. En við erum komin yfir þessi mörk eins og þið sjáum þarna á samkvæmt síðasta stofnmati á svæðum 7 og 8. En þarna líka ákveðin breyting í því að hluti þessara dýra hefur verið núna í vetrarbeit á svæði 6. Inn í matinu á svæði 6 eru bara núna Krossdalsjörð og Fáskrúðsfjarðar Stöðvarfjarðarjörð. Og einfaldlega vegna þess að við vitum ekki hvernig þessi dýr á sérstaklega með tilliti til 6, 7 og 2 og 8 vissulega líka dreifa sér að vetri. En það eitthvað sem við erum að reyna að fá betri hugmynd um. Þú ekki að tala tilfærslu á milli þessara 3 svæða innan árs? Sumar og vetur? Jú. Að lokum bara það sem ég hef lært á þessum tíma meðan ég hef verið í þessu starfi það að þetta samstarf milli leiðsögumanna og vöktunaraðila algjörlega nauðsynlegt. Við erum öll að vinna á sama markmiði og hérna inni þekking sem að okkur oft skortir og við þurfum að leita í og mér hefur fundist þetta samstarf ganga mjög vel og hef bara verið afskaplega þakklátur fyrir allar þær ráðleggingar sem að við höfum fengið. En það vissulega inn í þessu
hlutir sem að mættu ganga betur og það skrifast á ykkur, það skrifast á okkur og það skrifast á Náttúruverndarstofnun. Það eru við höfum öll hluti sem við getum bætt. Við höfum óskað eftir því að fá upplýsingar hversu stöðluð vigtin er. Og núna hefur Náttúruverndarstofnun lagað kortin hjá sér og það gefur rosalega góðan tón appið hans Egils. Ég er mjög spenntur að sjá hvað kemur út úr því, hvernig það mun virka í framtíðinni. En það eru þessar mælingar. Það er sömuleiðis skrifast á okkur að bjóða fram, að setja vettvang til þess að halda utan þessar mælingar og fyrir ykkur að geta sótt í þær. Og það er eitt af því sem við erum að vinna í núna og höfum verið að taka til í okkar gagnagrunnum. Það er búið að vera heilmikið átak síðasta 1,5 árið að hreinsa til í okkar gögnum og koma þeim á það form að það sé nýtanlegt og þau gögn eru komin á það form núna að við viljum koma þeim á vettvang þar sem þið getið farið inn, skoðað upplýsingar úr talningunum hjá okkur. Þið getið vonandi farið inn, skoðað fallþunga og fellistaði mögulega þó það sé meira undir Náttúruverndarstofnun komið en við erum að reyna að þrýsta á það með það. Og sá vettvangur verður á öllum líkindum vefsjá hjá Náttúrufræðistofnun en þetta er eitthvað sem að er komið mjög langt og verður vonandi opið bara sem fyrst og uppfært í hvert skipti sem að við göngum frá nýrri talningu. En það er undir okkur komið að auðvelda skráningu þessara gagna. Þannig að endapunkturinn hjá mér er sá að ástand stofnsins virðist bara vera gott. Dýrin eru þung, við erum að tala um flesta mælikvarða. Það er mikil frjósemi, það er há nýliðun, það er hár stofnvöxtur og umhverfið er nokkuð stöðugt. Það er sjaldgæft að það komi upp fellivetur en það eru vissulega blikur á lofti með ýmislegt sem að viðkemur veðurfari. Sjáum þá Svalbarða til dæmis þar sem að eykst tíðni rain and snow, þíðu og frostkafla sem að gera dýrunum erfiðara að komast að fæðu. En samt sem áður gegnum árin sem við getum sagt að veiðistjórn á hreindýrum hafi hafist kringum 1940 eða veiðistjórn og vöktun, þá hafa ekki komið upp stórir alvarlegir felliatburðir og mjög lítið á allra síðustu árum. Veiðistjórnarkerfið í heildina er líka gott þó það sé vissulega ýmislegt sem að þurfi að breyta og bæta og við erum í þeirri vinnu núna og vonandi bara gengur það mjög vel. Mér allavega heyrist það á þessari fyrstu vinnustofu sem var haldin núna fyrir stuttu að það sé mjög góður samhljómur hjá flestum ef ekki öllum hagaðilum. En bara að fá að enda á því að þakka kærlega fyrir samstarfið núna í allra síðustu árum og bara enn og aftur ég vona að þið verði jafn hjálpsamir við Dagný og þið hafi verið mig. Takk. Takk fyrir það. Það má segja þetta eins og það nú lítur út fyrir að breyndin sem við væni á. Sem nota myndi vetri og góða vorið eða ekki við hlýjusumri eða nýtt vor. Vildi í dagslæni reyngi þegar að reikna starfsfólk eða verður kannski bara 4-5 tíma þýndri bara meðfælir. Það var Já, við bara reiknum út fallþunga þegar gögnin liggja fyrir. Nei, það getur komið þetta breyta inn, það dýri verði hvað þyngri á. Já, þá bara vonandi skila það sér inn í mælingarnar. Þess að ég segi eitthvað, það verðist vera minni breytur líka milli ára heldur en á milli svæða. En eru reglur það hvernig á að mæla til dæmis eins og fallþunga? Ég veit að það er gert mismunandi hætti.
Hefur eitthvað aðgengilega hvernig þið viljið að þetta er mælt? Já, það voru gefnar út leiðbeiningar í tíð forvera míns og ég veit að það er ekkert allir sammála því hvernig þetta er mælt af og vilja hafa haldið sinni mælingu eða hvernig þeir mæla áfram. Við í sjálfum sem getum ekki sagt þið eigið að gera það svona, en við getum sagt við myndum óska þess að þið gera þetta svona. Og það sem við erum að biðja núna á veiðikortinu, hreinu miklustu á það, er að það verði, það box sem hækkað í vigtun og fitumæling er samkvæmt stöðlun Landbúnaðarstofu Austurlands og sömuleiðis við í sambandi við aldursgreiningu. Aldursgreining er samkvæmt hamstig að það sé merkt þarna inn í. Rói? Þannig áttu þetta ekki á tölvutæku þessar vigtunar leiðbeiningar? Þetta bara að vera gott og að þetta sé nú í þessum örfáu verkefnastöðum sem eru starfandi að það væri bara gott að menn bara senda þetta á alla leiðsögumenn sem þessar staða sem þeir geta þá ítt eftir því þar sem þeir eru að vigta sín dýr og getur kannski þeir sem eru kannski að fara með fáa að þeir vigta með þessar dýr í bara sjálfur. Já. Og þá verður þeir bara að tryggja það að þeir séu með vikt sem að þeir treysta að sé rétt af því við erum ekki með þessu kerfi eins og veiðunum að við erum ekki með neina lögleiðingu á vigtunum af því að það er nú ekki mikið lögleiðingar í sambandi við verkur hreindýra. Nei, og það sem við erum að óska eftir er í sjálfu sér, auðvitað viljum við að sem flestir mæli á þann hátt sem við erum að óska eftir, en það sem við viljum vita er hvaða mælingar eru gerðar samkvæmt þeim staðinn. Þannig að við getum fengið allavega hluta þessar dýra sem eru fæld, hvernig þau voru mæld og að þau séu þá mæld eins ár eftir ár og á milli svæða. Ekki halda áfram, bara næsti liður, 10 mínútum eftir áhaldum, alltaf hefur böður. Þá er það Benedikt. Gjörðu svo vel. Allt klart, notur örvar. Örvar? Já, notur örvar. Góðan daginn. Ég heiti Benedikt Þóroddur Guðmundsson Hjarðar, kjötiðnaðarmaður. Ég er búinn að vera að úrbenna hreindýrakjöt núna í 13 ár og fláðu í 10. Og ég ætla bara svona að sýna ykkur nokkra glærur varðandi það sem að ég tel að sé mikilvægt að sé haft í huga þegar er verið að handfæra kjöt á veiðislóð. Svo þegar glærurnar eru búnar, þá ætla ég að taka bara við spurningum og heyra bara svona hvað þið hafið um málið að segja. Svo bara það sem sagt, þá getur vel verið að það sem ég fer yfir hérna er eitthvað sem að ykkur finnst almenn vitneskja, en ég tel að það sé þó betra að fara yfir það heldur en að láta það liggja milli hluta. Það sem ég ætla að fara yfir hérna er kæling, gorskot, snyrtimennska og svo það sem að heitir kæliherping og hitaherping. Kæling og veiðislóð. Ég myndi segja það að með tilkomu sexhjólana við veiðar á hreindýrum þá hefur margt orðið mun þægilegra að koma þessu heim innan skikkalins tíma og eitt af því sem ég held að væri snjallt að hafa með sér á sexhjólunum það væri að hafa kæliboks með sér og klaka í kæliboksinu í poka til að henda innan í dýrið eftir að búið að taka innan úr því. Það er til þess að
Ég er nú ekki að hugsa kælibóksið heldur fyrir svo líka þetta já, það er náttúrulega það er þetta að hafa bjór í kassanum með kampæn sem svona til þess að fagna veiðinni. En ef það er ekki klakki við höndina þá er hægt að notast bara við það sem að ef menn eru hefnir að sé til staðar, það er þá bara snjór. En ég myndi vilja hafa hann væri settur í poka eða einhvers konar eitthvað annað sem að hendar til þess að snjórinn bráðin ekki allar saman innan í dýrið og þá eykur það bara hættu á örverismitti og við viljum ekki að fara að slá í það. Tíma sem að þú mátt vera með dýrin á þess að kæla það. Hvað segirðu? Það er langan tíma sem að 6 plus. Já, ég myndi alveg segja sko ef þetta eru 6 tímar nei, svona 5-6 tímar sé í sko góðu lagi að sleppi við kælingu áður en það kemur í hús. Eftir það myndi ég segja að það ætti að fara þannig að það best að kæla það bara aðeins til þess að koma kælingun á stað en ef það líða meira en 6 tímar áður en það kemst í hús þá myndi ég fara að setja það koma því í vatn. Ekki á Fljótsdalsheiði vonandi? Á Fljótsdalsheiðinni? Það er svo fljóttur heim þar. Já. Sko fyrirgeðu, það fyrir nokkrum árum þá vorum við á svona námskeiði, þá var dýralæknir að bara alveg banna að setja í vatn. Já. Það er náttúrulega. Það var ekki stöðupollana á Fljótsdalsheiði, hann tók það sérstaklega á morgun. Það ætti ekki að setja það í vatn þar? Nei, það var ekki talað Fljótsdalsheiði. Já. En það er ekki sama vatn og vatn. Nei, það er nefnilega málið ætli nú hafi ekki þá verið að tala að vera ekki að leggja það í stillt vatn. Það hafa það þó rennandi verið eitthvað. En það er náttúrulega þessi umræða með vatni sko, hvort að ég leggja í vatni eða ekki. Það er bara það sem ég hef séð sko af þeim dýrum sem ég fæ inn í hús til mín sem hafa verið lögð í vatn. Þau ná bara aldrei að þorna almennilega inn á kæli. Og ef þau ná ekki að þorna þá geta þau bara ekki hangið nema í svona 3 til 5 daga áður en það fer að myndast slepjaðum af því þau eru alltaf rökað utan við það. Svo getur það líka bara breytt áferðinu á kjötinu ef þau eru lögð í vatn sko. Kjötið getur bara orðið ljóst og kæfukennt og hreint út sagt ekkert voðalega kræsilegt sko. Og förum við yfir í að hafa það í bjórnum. Já, það fer alltaf, já. En það virðist ekki, þú veist, það nær einhvern veginn, nær bara aldrei þarna þó að það sé búið að taka utan að það, sko. Svo er það górin. Eins og við vitum þá náttúrulega getur ýmislegt gerst á veiðum. Skotið fyrir ekki alltaf það sem er best að það fari. Ef að dýr verður fyrir górskoti þá finnst mér það persónulega að það ætti ekki að setja þau í vatn. Það er þá ekki nema að þurfa að skilja dýri eftir upp á fjalli yfir nótt ef eitthvað óeðlilegt hefur gengið á. Ef að mér hefur fundist að ef skrokkurinn er lagður í vatn með góri og þá dreifir górin sér umtalsvert meira heldur en ef hann er látinn liggja kjur eða þannig sé kjur. Af því að
Gorinn hann liggur utan á himnum sem að er þægilegt að Þetta er sver út í tegnum ból. Já. Er betra að opna það og skafa út eða bara reyna að koma það niður bara sem allra fyrst? Bara að koma þeim niður sem allra fyrst. Það er ekkert tími að opna og reyna að skafa út? Nei. Ég myndi ekki segja það af því það mér myndi finnast það persónulega betra að fá þetta bara í hús til mín bara eins og er og þá get ég verið að plokka úr þessu eftir minni sérvís sko. Maður lendir hefur skotið aftan frá konan með fram í gegnum sko, þá er skoðar innan allt. Já, já. Og það getur verið sko, og ef að það gerist þá er það oft, þá er hægt að taka þetta bara svona í fláningunum og eftir fláningunum þegar búið að opna inn á þetta, þá er þetta oft bara búið að ná, liggur þetta í blóðinu, þá er þetta að skafa blóðið í burtu, það kemur voðalega svona heilt út frekar í fláningu eða eftir fláningu. Og við erum bara ráðgengin, bara komaði niður bara sem allra fyrst. Já, það væri langt best sko. En ég er nú samt ekki að segja það að megi samt ekki sko, af því ég vil ekki að þetta sé lagt í vatn. Það er nú ekki þar með sagt að það megi kannski ekki reyna að skóla eitthvað aðeins úr þessu en þá vera með flösku eða til þess að skóla bara aðeins innan úr svona létt. Ég hef heyrt að menn sé að nota blóð til þess að svona gulla aðeins inn í þetta til þess að ná mesta gorinn í burtu. Og svo er líka bara hægt að vera með grisju eða tusku eða eitthvað svona til þess að reyna að strjúka aðeins inn úr. Þeir voru þeir talað að segja eiginlega hefur notað sítrónusýru til þess að teyfa teflamyndina? Ég hef nefnilega ekki, þetta komur upp og seinast þegar ég var með þetta, ég hef ekki heyrt neitt með þessa sítrónusýru sko. Til þess að, er það ekki til þess að vega á móti sýrunni í gor? Gerlafórunni í gorinu? Já. Það fullirði þetta við mig kjörlega á það fyrir mörgum árum síðan. Já, það, eins og ég segi, ég hef ekki heyrt að þessu sko. Sítrónulegi hindin? Já, búið að marinera þess. Væri þá ekki bara best að taka innvolsinn allt með og selja það sér fyrir vegan. En eins og ég segi, það górsmitt, það sem ég hef tekið eftir, það liggur bara utan á himnum og það er annað hægt að hreinsa það úr eins og ég segi bara í fláningunni eða úrbeiningunni að hreinsa himnum bara ofan á og þá er vatnið ekki búið að þrýsta þessu svona inn á bakið og dreifa þessu lengra. Nú förum við kannski meira í það sem að snýr kannski meira að sláturhúsi eða kjötvinnslum. Það er snyrtimennska og matvælaöryggi sem skilar sér í betri kjötnýtingu meira við afurð. Það væri að já, eins og segir hann að skóla hendur og hníf áður en það er byrjað eða vera allavega ekki með grútskítugar hendur og hnífa við að vinna í því að taka innan úr af því að það getur bara aukið hættu á örverusmiti. Best væri náttúrulega og sumir segja það að ég ekki að skjóta hrindin ef það sé stutt í læk. Það geta þó verið með vatn með sér eða eitthvað til þess að skóla hníf og hendur svona meðan er verið að vinna með hreindýr eða því að þau eru náttúrulega ekki hrein sko. Svona hnífurinn, við vissum að vera með beittan hníf til þess að það er bara minni hætta á hársmiti. Minni hætta hársmiti, minni hætta því að sé skorið eða stungið í vöðva og það getur fylgt því að ef skorið er í vöðva eða stungið þá verður komið hætt á það
þá er búið að opna inn á vöðvan, þá er komin hætta á því að þar myndist bara slepja eða skemmt og þá nýtist dýrið ekki, þá þarf að skera það bara í burtu og þá nýtist vöðvin ekki eins vel. Og svo er náttúrulega bara öryggisatriði að vinna beittan hníf þar sem að þá þurfum við að taka minna á öllu og minni hættu á því að þið stingið í ykkur eða þá sem eru með ykkur. Svo getur það gerst að ef það er verið að draga dýr heim eða koma því upp á sexhjól að það snúist eitthvað upp á það eða einhver rykkir í það og þá getur það orðið til þess að vöðvar hreinlega bara rifni og þá verður myndast skemmt í vöðvanum. Geta rifna frá beini og þá afmyndast vöðvarnir. Þeir skreppa svona saman, þeir verða svolítið áhugaverðir þegar lundin, ef hún slitnar frá, þá getur hún bara minnkað alveg helming. Innra lærið það rifnar oft í sundur, slitnar frá. En þetta er ekki það að það er stundum, ég er nú ekki búinn að finna út úr þeirri aðferð ennþá, en það er oft þannig að ef það er búið að toga eða snúa upp á dýrið þá geta himnurnar á hryggvöðvanum og lundinni, það getur losnað frá. Það er mjög ánægilegt þegar ég sé það, þá get ég bara, þá þarf ég ekki að nota hnífinni til þess að fjarlægja það. En það er ekki gott að treysta á að það sé það eina sem gerist ef það er tekið vitlaust á því. Svo er það með útbeiningu fjallinu. Ég hef aldrei þurft að gera það sjálfur, og þið eru nú eflaust margir hverjir fróðari það heldur en ég. En þar myndi ég bara vilja sjá að grisjur eða annað undirlag sé með í för til þess að setja bara beint í, svo þurfi ekki að leggja þetta í móan og þá kemur bara grjót eða mold eða lyng eða svona óæskilegt með í kjötvinnsluna, því þá þarf ég að skera það bara í burtu og þá skila það bara sér í verri nýtingu á kjötskrokknum. Svo er þetta fyrirbæri sem er kæliherping. Þetta er það sem að ég tel að gerist ef að dýrið er sett beint í vatn eftir að það er búið að fella. Og þegar ef það er sett í vatn þá og byrjar dauðastyrnunin og skrokkurinn er kannski komin í 10 gráður eða eitthvað áður en eða þegar dauðastyrnunin hefst. Og með þessu þá verður kjötið seigt eða missir lit, eins og ég sagði frá hérna áðan. Hérna er sem sagt þessar tölur hérna sem eru, það er miðast sem sagt við sláturhús og kjarnhitti í kjötskrokum og skrokklutum skal vera lægri heldur en 4 gráður. Í alifuglakjöti innan klukkustundar eftir sláturinn, kindásínu kjöti 24 klukkustundar eftir sláturinn og í stórgripakjöti 48 klukkustundar eftir sláturinn. Þannig að ef við segjum að reytir að tarfur flegin er segjum 95-100 kíló, að þá þarf þetta 24 gott að fá því sína 24 tíma svona í svona eðlilegri kælingu. En svo þannig það líka ef að það verður bara að metta það ef það er heitt í veðri og að gleyma ekki að þetta getur líka farið í hinn áttinu sko, verði til hitaherping.
Þetta er svona það sem ég hefur málið að segja. Er einhverjar spurningar? Greiningin og herri, teka okkur á mjúnuna og spurt. Það er ein spurning hérna að sunnan. Já. Skilgreining á hitahertingu. Já, í tilfellum með hreindýr þá væri það eflaust bara að það er engin kæling sett á þau og þá ná þau ekki að, hvað skal ég segja, þá fá þau bara ekki þá kælingu sem þau þurfa og þá súrnaði, getur súrnað og sér það stundum að ef að hreindýr eru bundið saman á sexhjóli og þegar þeir eru komin í fláningu þá sér maður oft að þeir eru farin að súrna svona á milli lærana. Þú veist að það ekki mæla með því að mann keyrir að fljósta sig vestur í Borgarnes með hreindýrstaf á kerfunni? Nei. Í 20 Nei, óflegin hreindýr. Ég myndi ekki telja það ráðlegt. Ég myndi alltaf koma þeim í leyfa þeim að hanga allavega eina nótt við kælingu. Hvað segirðu, Ali? Hvernig viltu verða að djala hérna á veiðislóði eða það er svona aðeins skipta skoðanir við það? Ég vil persónulega ekki að það skert af því að ég hef séð bara skemmtir koma út frá því að það verið stungið í vöðva eða stungið eða skorið í vöðva. En það getur verið að var þetta kennt í námskeiðinu þegar þið voruð að taka það hérna? Og var það upp á þá kælingu í gegn eða hver var pælingin á baki það? Það var kælingin held ég. Já, það verður ekki að slíta sko. Já. En ég held að þetta sé óþarft af því að bara út af því hvað menn geta verið snöggir sko að koma dýrunum í hús. Það held ég að þetta sé óþarft. Það taka okkur einu ánægna ferðinni. Dýrar veiðimenn og segir að það er raskat. Ég verður bara ekki hægt að láta þá naga hjartað eða lifrina eða eitthvað í staðinn. Ég er búinn að fara margar ferðir og þetta úlfinn á fjalli, ég er alltaf með eina grísurúlu eða verðnum taka með sig eina grísur og dálítið mikið af svörtum plastpokum og það er bara venjan að reyna að leggja plastpokan út og láta leggja kjötið að það er þá hlutar sem ekki eru alveg útbeinar og voru læri alltaf tekinn heyri að það er hægt og síðan er bara rifið hylkið og ryggurinn. Skilinu þeir? Já, sem sagt útbeina sér. Já. Alveg hreinsa bara af einagjöndinni. Já. Það er mjög snirtilegt ef það er gert svoleiðis eftir þá. Já, ég fekk betra að það ganga í 6 klukkutíma á þeim. Já. Ég fekk eitt dýr til mínu fyrra sem að var, menn voru ekkert undirbúnir undir það að þeir þyrftu að úrbenna fjalli sko. Þannig þeir voru ekki með allt í það verkefni en nýtningin úr því dýri var ekkert voðalega góð þar sem að það kom með þessu bara alla gerðir að lingi og grjót. Já, hann sem mikið af óæskilu sem það þurfti að skera frá sko. Þannig að ef að menn er að fara þannig svæði að þetta sé möguleiki að þá myndi ég setja þetta á það sem á að taka með sér sko. En ekki mikilvægt
Það er ekki plastpokan fyrir með að það voru dálítið kælt. Jú, að það lofti aðeins. Já, áður en að það er að tókna. Jú, ef þú hefur rúman tíma í það, sko, jú, það væri albest ef það væri gert svoleiðis. Ef það vindur þá sé kannski ekki mjög kallt. Nei, leyfa því aðeins að anda, sko, því að annars getur myndast raki bara í pokanum og... Já, það. Já. Þessi Markum talaði dýralæknir sem kenndi okkur á einhverju námskeiðinu og bannaði að setja vatn, hann bannaði líka að setja í svartan plastpoka. Það er alveg forðast svarta plastpoka. Munið þið kendur? Það var þú segir svona ástu. Hann gerst að reyns og... Og ég talaði þetta. Hver var þetta? Það talaði hann ekki. Ég skilur ekki kring tíma. Jónkafni? Já. Það er sjöfullt eiturefnum í svolítið. Já. Mútt að klara. Já. Ef við kaupar hægt. En ég er ekki með fleiri glærur fyrir ykkur í þetta skipti. Ég þakka bara kærlega fyrir mig og vona að Hreindýr að Viðar gangi bara vel í haust. Jæja. Þá held ég við séum bara að koma að endalokum. Spurning hvort ykkur með eitthvað sem mann vill koma á framfæri eða spurningar eða eitthvað slík. Ef það er að verða erfiðar þá sendi ég bara Jóa. Það er ekkert mál. Ég ætla að læra með því fyrir á næsta námskeiði sem verður eftir 4 ára, mönnum verður kemur beinsum rifla. Beinsum rifla? Ég skal nótera það hjá mér. Það setur dálítið illa í mér að það megir ekki skjóta nema á viðurkenndu skotsvæðinu. Já. Það er eiginlega eitthvað sem gengur ekki upp. Það er margir með ágætt aðstöðu heim á bæinn og þetta er nauðsynlegt fyrir okkur að geta farið með veiðmenn og láta það prófa. Og það er eitt sko aðgengi að skotsvæðinu er bara ekkert auðvitað. Nei. Ég er alveg hjartanlega sammála þér. Já, en það er, já, eins og sé. En er þetta eitthvað vandamál? Eins og það stjórnarmál, það sem það er vel í stjórnum Þannig að ef þú ert landeigandi, viðkomandi er landeigandi, þá getur hann væntanlega að fara með veiðimann og leyft honum að skjóta sínu landi á þess að hann fylgir í einhverja hvað er aðra en það, hann fór leyfi hjá landeigandi. Ekki eins og reglurnar er í dag, sko. Það voru gömlu reglurnar, sko. Núna er í raun og veru bannað að skjóta í mark nema á skotvöllum ef þú ferð alveg, tekur reglurnar alveg. Með þessu framsetningu, þá er ég að kaupa mér kjúkling á fæti og fara með hann 100 metra færi og binda það og leyfa veiðmönnum að skjóta það. Ef það má ekki skjóta pappír á. Hún mátt ekki binda gæsina. Það er erfiðar að binda gæsina. Vinur, er mönnum ekki frjálst að fara að rúlla hérna bara? Þetta er síðast á 2020. Hvað segir þau? Mönnum ekki frjálst að fara að segja þetta gott hérna? Ég held að það sé bara frjálsmála, menn bara þeir sem að vilja spjalla meira, þeir spjalla meira og öðrum er frjálst að fara að rúlla sér. Takk við bara fyrir okkur. Ég er samkvæmlega sem ykkur er viljað sitja. Ok, takk fyrir. Takk. Takk.
hitt ekki. Fórum á miðvikudegi, hitt ekki. Fórum á fimmtudegi, fullur einn, hann kemur ekki aftur. Skrifaði þetta inn í Excel, ég hugsaði vá, það var fyrir skoðum, sko. Við hugsaði það Það hálfa mitt til hægri, hálfa ekki þannig fór hann að veiða. Algjör munur. Það er hins vegar eins og allt. Það settur við reglur, það var enn sko. Það er annars. Menn búin að skjóta það má ekki regla vera þannig. Það mikið bara að nota aðra. Það má ekki vera tekur bara úr hóðinu og segir við bara tristum hóðinu. Það er ekki farið eftir. Það er ekki að hafa svona reglum. Sömu tegundaskókinn nema bara þessu sama framlegandi, sitt hvort galvið. Spaki tæknir úr höfn. Þeir voru bara snegni. Það var með sér reglum. Þú sagði að það var